Czyściec. Pieśni pierwsza. Wstęp. Katon. Przygotowania. Wejście. Do żeglowania przez weselsze wody Zwraca ster łódka mego geniusza. Straszne za sobą zostawiając brody. Chce śpiewać drugie królestwo, gdzie dusza Czyści się z grzechu przed swym wniebowzięciem. Z martwych wstań, pełna poezji o życia. O święte muzy! Gorącym zaklęciem tu was przyzywam, ja wasz odpowicia. Niech kaliope wturuje mej pieśni, głosem co w rozpacz biedne wpędził sroki. Jasne wschodniego szafiru obłoki, zlane z błękitem powietrznej przezroczy, aż do najpierwszej sfery sięgającej, oswobodzone z martwej piekieł cieśni, rozweseliły moją pierś i oczy. Już piękna gwiazda, co w nas miłość budzi, Ryb w jej orszaku blask chłodno świecący gasi. Wschód cały w jej uśmiechu płonie. Ku drugiej osi, gdy spojrzę na prawo, Samo czwart gwiazdy świeciły jaskrawo, jakie widziała pierwsza para ludzi. W ich blasku niebios rozedniało błonie. Prawdziwieś wdowi o Septentrionie, boś pozbawiony widoku gwiazd takich. Gdym wzrok odrywał od tych gwiazd czworakich ku innej osi, gdzie wóz gwiazdy zniknął, patrzę, aż przy mnie starzec jeden stoi. Powagą ruchów, sędziwością lica, poszanowaniem dziwnym mnie przeniknął. Więcej by nie mógł czuć syn dla rodzica. Broda mu długa, jak włos głowy biała, dwoistą miotłą na piersi spadała. Blask, co od czterech świętych gwiazd się roi, tak mi oświecił Jego postać całą, jakby już przed nim samo słońce stało. Starzec tak mówił, trzęsąc brodą białą. Kto wy i jak wy z wiecznego więzienia uszliście ślepym korytem strumienia? Kto wam prostował, kto oświecał drogi? Jakieście śmieli przez wieczne ciemnoty przestąpić piekieł zakazane progi? Czy już odchłani prawo jest złamanem, że potępieni wchodzicie w megroty? Wódz mi zalecał i gestem, i słowy, abym go uczcił pochyleniem głowy, spuszczonym wzrokiem i niższym kolanem. I mówił, ja tu nie jestem sam z siebie. Na prośbę pani mieszkającej w niebie stałem się jego przewodnikiem, sługą. Chcesz, jam Twej woli posłuszny poddany. Skąd i jak idziem? Mówić o tym długo. Jeszcze nie dogasł jego dzień ostatni, lecz tak w swych błędów zawikłał się matni, że mu niewiele chwili życia zostało. Jak wyżej rzekłem, byłem doń posłany, aby go zbawić. Odtąd wciąż z nim chodzę. Już potępionych widział tłuszcze całą. Teraz chcę jemu pokazać po drodze tych, co się czyszczą tu pod twoją strażą. Jak tu on zaszedł, słowa nie wyrażą. Moc z góry wiodła nas przez to rozdroże. Dość że cię widzieć tu i słyszeć może. Ułomna jego dusza, lecz szlachetna, szuka wolności, która jak jest miła, ty wiesz, boć dla niej śmierć gorzką nie była. Świadczy, utyka twą oponą krwawą, która w dzień wielki zabłyśnie tak świetna. Nieodwołane dla nas wieczne prawo, On żyw, mnie minos w swe kręgi nie tłoczy. Ja jestem z kręgu, gdzie lśnią skromne oczy Twej wiernej Marcji, której miłość cicha, O święte serce, wciąż do Ciebie wzdycha. O, przez jej miłość błagamy z pokorą, Pozwól nam zwiedzić Twych królestw siedmioro, Za co jej moje dziękczynienie zrobię, jeśli pozwolisz tam mówić o Tobie. On odpowiedział. Tak oczyma Memi, Marcie kochałem, póki był na ziemi, że wszystkie łaski ledwo pomyślała, co mieć pragnęła, już ode mnie miała. Teraz, gdy mieszka za rzeką jej dusza, za krańcem piekła, jej los mnie nie wzrusza, z powodu, który jest prawem dla cieni, odkąd wyszedłem z piekielnej przedsieni. Jeśli szle ciebie, niebieska królowa, po co te słodkie i pochlebne słowa? Dość rzec jej rozkaz, a ja ci odpowiem idź więc i wiotkim opasz go sitowiem, brud mu z myj twarzy, aby jak przystoi wszedł za aniołem do rajskich podwoi. Jest mała wyspa tam, tam nieco w dali, o której brzegi wciąż bije prąd fali, gdzie tylko rośnie sitowie i trzcina, a grunt jej cały jest miękki i grząski. Bo jakaż z twardą łodygą roślina, Ubrana w kruche liście i gałązki, Przed szturmem wodnym gniesie i odgina. Nie powracajcie, radzę wam tą stroną. W tej chwili oto, podnosząc się, słońce wskaże pod górę ścieżki mniej nużące, Jej pochyłością łagodniej skłonioną. Tak rzekł i zniknął. Nic nie mówiąc, wstałem I w oczy wodza mojego spojrzałem. Wódz rzekł, mój synu, posłuchaj mej rady, wracajmy nazad, a idź w moje ślady, bo tam uważam pochyłość tej błoni, aż do swych krańców wyraźnie się kłoni. Ranną godzinę już goniła Zorza, Z dala widziałem blask i drżenie morza. Płaszczyzną pustą szliśmy nie bez trwogi, Jako podróżny, szukający drogi. Widziałem rosę walczącą ze słońcem. Ta w cieniu góry skryta przed gorącem parą nie mogła wznieść się ponad błonie. Mistrz mój na trawach złożył obie dłonie. Odgadłem zamysł i łzą, co przecieka z duszy skruszonej przez oczy człowieka spłukane lic mych daje mu jagody. W ten czas mistrz krytą pod piekła zasłoną ujrzał mej twarzy barwę przyrodzoną. I wnet przyszliśmy nad brzeg pusty wody Co nie widziała snać nigdy żeglarzy Którym powrócić na ziemię się marzy Tam on stosownie do starca rozkazu Dla mnie ze trzciny pas zrobił do razu O dziwo, trzcina znów rosła pozioma Tam nawet, gdzie ją wyrywał rękoma Pieśń druga, oddział pierwszy Przedczyściec, przewoźnicy, kassela Słońce w pół drogi do swojego kresu Już na sam zenit weszło południka Pod którym święta Jeruzalem leży Przeciwległymi noc idąca tory Trzymając wagę wychodzi z gangesu Lecz tak u słońcu z jej rąk się wymyka Przeto gdzie byłem, gdzie dzień błysnął biały Ze zbytku wieku pięknej aurory Białoróżowe jagody zżółkniały Jeszcześmy stali wśród morskich wybrzeży Jak ten, co myśląc o podróży swojej Myślą już idzie, ciałem w miejscu stoi Oto jak ranna przybliża się zorza Mars zczerwieniały zapada do morza Owiany głami, tak przez mgłę rozwisłą Błysnęło światło Oby jeszcze błysło. Nigdy tak szybko cień się nie prześliźnie, Od skrzydeł ptaka po wodnej płaszczyźnie. I nim zwróciłem oczy, pytające na mego mistrza, To światło wschodzące ponad wodami rosło coraz wyżej. Naprzód zbielały oba światła końce. Skąd potem inna białość błysła, niżej. Mistrz stał w milczeniu z pochylonym czołem. Z pierwszej białości, gdy skrzydła wybłysły, Z drugiej, gdy szata mignęła rozwiana, Poznał żeglarza po białej sukience i woła: klękaj, padaj na kolana. Patrz, anioł Boży, składaj obie ręce. Odtąd z niejednym spotkasz się aniołem. Patrz, jak ludzkimi on gardzi przemysły. Bez żaglu, wiosła, tylko skrzydeł dwoje, A do tych brzegów płynie z tak daleka. Prosto ku niebu wzniósł skrzydeł oboje. Patrz, jakim piórem świeci przeźroczystym, krając powietrze pierzem wiekuistym, co się nie zmienia jako włos człowieka. Już ptak niebieski widzę skrzydłem błyska. Migocę ku nam piórami jasnymi, aż moje oczy, znieść nie mogąc z bliska takiego blasku, opadły ku ziemi. On lekką łódką, co, zdało się, chodzi po fal wierzchołkach, do brzegu się zbliża. Niebieski sternik stał pełen wesela. Na twarzy jego była wypisana, zdaje się, cała szczęśliwość niebiana. Więcej sta duchów siedziało w tej łodzi. Kiedy z Egiptu szedł lud Izraela, wszyscy społecznie z zachwytu wyrazem ten psalm tak wzniosły śpiewali zarazem. Anioł ich żegnał świętym znakiem krzyża. Każdy, co żywo do brzegu się kinął. On, jak przypłynął, tak lekki odpłynął. Tłum wysadzony na brzeg przez anioła, W przerwach ciekawie poglądał dokoła, Jak ten, co widzi rzecz obcą wzrokowi. Już słońce siało dzień po Bożym świecie. Słoneczna strzała, trafnie celująca, Ze środka nieba koziorożca strąca. Z przybyłych duchów nas i ci, i owi, podnosząc czoła, zagadli rozmową. Drogę do góry wskażcie nam, gdy wiecie. I odpowiedział Wirgili w te słowo. Może myślicie, że to miejsce znamy jak wy. My obcy tutaj przybywamy. Na chwil niewiele przyszliśmy przed wami. Tak nużącymi złymi drogami, że tędy lubo znużeni bezdrożem, jakby igraszką dojść pod górę morzem. Duchy spostrzegłszy po moim oddechu, że jak żyjący oddycham piersiami, zbladły zarazem, widząc rzecz tak dziwną. Jak posła gałąź, gdy niesie oliwną, ciekawe tłumy jak wałem otoczą, on co tchu śpieszy, lecz zamiast pośpiechu, w nacisku zgrai nieraz krok zatrzyma. Tak ciekawymi mierząc mnie oczyma, duchy w koło mnie cisną się i tłoczą, zapominając drogi oczyszczenia. Wystąpił jeden i ku mnie uprzejmie wyciąga ręce. Zda się, że obejmie. Chcę z nim zamienić moje uściśnienia. O cienie, kształt wasz to mara znikoma. Trzy razy chciałem go objąć rękoma, trzy razy próżne opadły na piersi. Podziw znać w mojej twarzy się malował, bo się uśmiechnął cień i cofnął kroku. Widząc, że jeszcze jam za nim szlakował, abym stał w miejscu ze słodyczą w oku, rzekł do mnie: "W ten czas kto on był, poznałem." By ze mną mówił, prosiłem z zapałem i odpowiedział: "Gdzież są od nas szczersi?" Ja kocham ciebie tak jak niegdyś w ciele, nie mniej i teraz, wyzwolony z ciała, lecz gdzie i po co wędrujesz tą drogą? Ja, mój kasselo, tu tylko przychodzę, abym gdzie mieszkam wypoczął po drodze. Lecz ty gdzieś czasu zmarnował tak wiele, a on... stąd żadna krzywda się nie stała. Ten, co w łódź bierze, kiedy chce i kogo... Długo spóźniając tu moją wędrówkę w sprawiedliwości miał woli wskazówkę. Od trzech miesięcy on zbierał zaiste duchy tych, którzy przez modły strzeliste stąpić tu chcieli z miłosierdziem Bożem. I mnie podobnież, gdy stałem nad morzem w miejscu, gdzie z jego wodami się spotka, staje się słona fala tybru słodka, jak najuprzejmiej zaprosił do łodzi. Jeszcze on lata nad ujściem Tybrowym, bo tam codziennie tłum się duchów schodzi, co nie stępują na dno Acheronu. A ja, jeśli tu rządzon prawem nowym nie zapomniałeś miłosnej piosenki, jaką koiłeś mego serca męki po tyle razy, o, pociesz jej nutą duszę w swym ciele troskami zatrutą. Cień ją pieśni śpiewać słowiczego tonu, miłość, co mówi do mojego ducha. Z taką słodyczą dla serca i ucha jeszcze mi w duszy drży to jego pienie. Mój wódz, ja, wszystkie obecne tam cienie otoczyliśmy śpiewaka dokoła. W stan zachwycenia pogrążenie błogi, zapominając celu naszej drogi. Wtem stanął starzec szlachetny i woła. Leniwe duchy, jak wasz chód niespory, czy licha pieśni wstrzymuje was władza? Śpieszcie pod górę, by pozbyć się kory Co Bogu wniknąć w rdzeń waszą przeszkadza A jak gołębie w porze zbożobrania Zapominając zwykłego gruchania Spokojnie żer swój biorą podle wioski Lecz gdy coś nagle ich w polu wystraszy Na trwogę w skrzydła uderzą od paszy Bo już ich kole bodziec większej troski W takim popłochu zatopione w śpiewie Ku brzegom duchów śpieszyły gromady jak ten co bieży, ale gdzie sam nie wie. My nie mniej śpiesznie biegliśmy w ich ślady, pieśń trzecia. Tacy co umarli w klątwie kościelnej. Manfred, gdy uciekając w rozsypce przez pole, Znowu ku górze zwracały się cienie, Tam, gdzie pociąga rozum naszą wolę. Ja się zbliżyłem do wodza wiernego. Czyżbym tę podróż mógł odbyć bez niego? On zda się czegoś żałował jak grzechu. O czysta duszo! Jak lada zboczenie goryczą bodzie twe czułe sumienie. Gdy zwolnił pochód nagłego pośpiechu, Co odejmuje ruchom ich powagę, Myśl moja śmielej zwróciła uwagę I oczy moje w stronę owej góry, Co szczytem w niebo wznosi się nad chmury. W czerwonym ogniu za mną słońce stało. Przede mną tylko swój promień łamało, bo mu na wstręcie było moje ciało. Gdy tam mój jeden cień na ziemię padał, Myśląc, że byłem rzucony w pół drogi, Oczyma za się obracałem z trwogi. Mój pocieszyciel, co mój przestrach zbadał, przemówił do mnie: Co roisz w tej dobie? Myślisz, że wódz twój nie jestem przy tobie? Ciało me, którym cień słałem po polu, Gdzie teraz wieczór leży w Neapolu. Jeśli przede mną cień teraz nie pada, Cóż za dziw, spojrzyj na niebios sklepienia, Gdzie jedno światło drugie nie zacienia. Jak ciała wasze, my treścią czującą czujemy podobnie ból, chłód i gorąco. Jak to się robi, Bóg nam odkryć nie chce. Głupi, którego rozum pycha łechce, że nieskończoność tajemnicy zbada, jak się treść jedna ze trzech osób składa. Rodzaju ludzki, przestań na Twym kwija, gdybyś mógł zbadać tajnie wszystkie nieba, o, czyżby była konieczna potrzeba, aby przeczysta rodziła Maryja? Tak wielu rządza niezaspokojona jest wiekuistą karą ich żywota, wiekuistego. To mówiąc Platona stoi mi w myśli Duch i Arystota i wielu innych Mistrz zamilkł i czoło schyliwszy w ziemię Patrzał niewesoło Przyszliśmy w końcu pod góry podnóże Widzim, że idąc przez jej skał bezdroże Najszybsza stopa nic nam nie pomoże Znane z dróg ciasnych genueńskie skały Przy nich jak schody szerokie się zdały Wstrzymując krok swój, mistrz ozwał się, kto tu zgadnie, gdzie głaz ten swą pochyłość stoczy. Któż byś miał iść tam bez skrzydeł do lotu? Gdy mistrz, spuściwszy oczy w ziemię, stoi, z troską szukając drogi w myśli swojej, a ja wzrok w głazy utkwiłem sterczące, na lewo duchy spostrzegłem idące. Schodziły ku nam, a jednak, o dziwo... Zdało się stały, znać tak szły leniwo. Mówię do Mistrza: podnieś Twoje oczy. Patrz, oto rada schodzi nam w potrzebie. Jeśli nie możesz jej wysnuć sam z siebie. A Mistrz spojrzawszy weselszą powieką, rzekł: Zwolna, idą, zachodźmy z ich strony. Lepsza nadzieja błyska ci w tej chwili. Duchy te były od nas tak daleko, choć z tysiąc kroków już żeśmy zrobili, jak kamień ręką procnika rzucony. Nad brzeg spadzisty tłum się duchów cisnął, stanął, jak gdyby na skale zawisnął. Wybrane duchy, przemówił Wirgili. Na słodki pokój zaklinam wezwaniem, które was wszystkich jest oczekiwaniem. Mówcie, na górę kędy się dostaniem? Gdzie spadł pochylszy głazów i kamieni? Smutno czas tracić temu, kto go ceni. A jak gdy owce wychodzą z zagrody, jedna, dwie i trzy, a trzoda w tej chwili stoi nieśmiała, na dół głowy chyli, gdy pierwsza bierze, drugie lecą pędem, z przodu stojące naczekują rzędem, cierpliwie znosząc nacisk całej trzody, tak z tej gromady szczęśliwej biegł żwawo ku nam duch pierwszy, dość skromny postawą. Lecz gdy spostrzegli, że ode mnie w prawo, jak od żyjącej w swym ciele istoty, łamiący światło, cień wpadał do groty, za pierwszym ciżbą wstrzymali się całą, sami nie wiedząc, co się przed nim stało. Choć niepytany, całe wasze grono ręczemym słowem, cień, co się powleka po ziemi, to cień żywego człowieka. Zamiast podziwu uwierzcie mi lepiej, Snać go w tej drodze moc niebieska krzepi. Wódz rzekł, a duchów szlachetna gromada: Przodem przed nami idźcie, odpowiada, Dając nam znaki dłonią odwróconą. Jeden duch do mnie rzekł słowami temi: Spojrzyj, przypomnij, znałeś mnie na ziemi. Spojrzałem. Świecił włosami jasnymi. W ruchach w postawie zacność niepowszednia, a kresą na wpół rozcięta brew jedna. Nie znam cię, panie, odrzekłem z pokorą. Patrz, tu na piersi wskazał ranę sporą, potem z uśmiechem mówił Od Manfreda, pozdrów mą córkę, jak wrócisz na ziemię. Matkę dwóch króli, jej królewskie plemie, zna Sycylia, zna i Aragonia prawda z ust twoich wieści skłamać nie da. Gdy pierś mi przebił dwa razy miecz wroga, Skonałem z wiarą w miłosierdzie Boga. Grzech mój był wielki, lecz Bożej dobroci nieogarnione, Tak wielkie ramiona wszystkich obejmą, kto się do nich zwróci. Gdyby z konsency pastesz przez papieża, Wysłany proch mój polować jak zwierza, Chciał widzieć w Bogu twarz jego miłości, Dziś Beneventu szaniec przedmostowy jeszcze by dźwigał mój pomnik grobowy. Teraz deszcz bieli, wiatr suszy me kości w Dolinie Werdy, gdzie mnie najniegodniej rzucił pod klątwą zgaszonych pochodni. Wygnane klątwą miłosierdzie Boże powraca czasem, gdy nadzieja w duszy jeszcze zielona i kwiat wydać może. Wprawdzie kto w klątwie świętego kościoła umiera, choć go żal na końcu skruszy, dojść na wierzchołek tej skały nie zdoła. Odkąd go Kościół od siebie odrzuci, trzydzieści razy iść będzie i wróci, jeśli modlitwa drogi mu nie skróci. Jeśli chcesz radość przywrócić mej twarzy, objaśń mą córkę na wiarę pielgrzyma, jak mię widziałeś i co mię tu trzyma, bo tu modlitwa wasza wiele waży. Pieśń czwarta Tacy, co dopiero na łożu śmiertelnym pokutę czynili. Belakwa. Kiedy rozkoszy skutkiem czy boleści jedna z władz naszych żywo się porusza, W tej władzy cała zatapia się dusza, Na inne, zda się, nie zwraca uwagi. Stan ten wewnętrzny wykrywa błąd nagi, Co w nas dusz tyle, ile władz jest mieści. Gdy wzrok lub ucho łechcące przedmioty Pochłoną całą treść naszej istoty, Dla tej przyczyny czas, co nam ucieka, Niepostrzeżony mija dla człowieka. Bo z nich jest jedna władzą, która słucha, A druga trzyma całego nam ducha. Pierwsza jest jakby związana, ta wolna. Co rad sprawdziłem własnym doświadczeniem, Słuchając rozmów duchów z zachwyceniem. Już słońce stopni pięćdziesiąt ubiegło, a moje oko tego nie postrzegło, aż gdy doszliśmy punktu, idąc zwolna, gdzie duchy gronem całej swojej trzody do nas wołały: oto wasze schody. Wieśniak, gdy winne grona ściemni lato, często nie szersze, ciernią rosochatą przejście zamyka, jak między skałami ścieżka, po której z Mistrzem szliśmy sami, gdy duchy w tyle zostały za nami. Skałę podnoli, noli, górę bismantowa, Przejść dla podróżnych pieszo rzecz nie nowa, Ale tam lecieć trzeba było górą, Mieć wielkiej rządy i skrzydło i pióro, By zdążyć za tym, co, kojąc mą trwogę, Budził nadzieję, torował mi drogę. Wiódł nas jar wąski w skali rozszczepany, Nas z każdej strony ściskały jej ściany. Ścieżka dla stopy zbyt śliska i stroma, radziła nogą pomagać rękoma. Gdyśmy już byli na błoniu odkrytem, mistrzu mój, rzekłem, gdzie jest twoja droga? A on, niech kroku nie cofa twa noga. Idź ciągle za mną, pod tej skały szczytem, jak iść i kędy, dostaniem języka. A tam szczyt skały obłoków dotyka, wierzchu jej oko nie doścignie, zda się. Bok jej był prostszy niż narysowana od pół do środka linia na kompasie. Mdlejąc od trudu krzyknąłem w zapale: Zwróć się, mój ojcze, patrz, drżą mi kolana. Jeden zostanę, gdy nie wstrzymasz kroku. Gdy iść nie możesz, czołgaj się po skale rzekł, głaz wskazując sterczący z jej boku. Mistrz tak mię słowa połechtał ostrogą, że śladem za nim pod głaz przypełznąłem. Głaz, co tę górę opasywał kołem. Tam razem oba siedliśmy znużeni, skąd najpierw szliśmy na wschód obróceni, bo szlak przebyty mierzyć okiem błogo. Naprzód w dół, potem spojrzałem na słońce, blask z lewej strony na nas rzucające. W widząc, żem się mocno zdziwił, że wóz słoneczny od nas tor swój skrzywił, Schylony więcej pod biegun północy, rzekł: Gdyby Kastor i Polux był bliżej, i gdyby oba szli razem w orszaku tego zwierciadła wiekuistej mocy, co rzuca blask swój i wyżej, i niżej, widziałbyś cały okrąg Zodyjaku zarumieniony blisko Niedźwiedzicy, gdyby nie zbaczał z swojej starej drogi. Wyobraź sobie, chcąc pojąć te słowa, że święty Syjon i góra czyśćcowa graniczą wspólną widnokręgu miedzą, choć na półkulach różnych obie siedzą. Torfa etona, jak przez niebro złogi błądził wóz jego, mógłbyś w okolicy widzieć zarazem tej i drugiej góry, gdyby go oczom nie zakryły chmury, jeśli rzecz zgłębisz rozwagą nieciasną. Mistrzu, Twój wykład jasności jest wzorem... Czego mnie widział, widzę teraz jasno, że ten wyższego ruchu krąg środkowy przez astronomów zwany ekwatorem, pomiędzy zimą wciąż krąży a słońcem. I z tej przyczyny, co wiem z twojej mowy, krąży na północ od góry czyśćcowej, gdy od Hebrełów ten krąg jest widziany w stronę południa, co dzieje gorącem. Lecz jeśli łaska, wodzu, mój kochany, mów, droga nasza jak idzie wysoko? Wierzchu tej góry nie dościga oko, a on ma taką własność jej wyżyna. Wstęp pierwszy po niej z trudem się poczyna, lecz idąc dalej w miarę trud ci zmniejszy. Gdy krok twój rzeźwy poczujesz ilżejszy, gdy ci jej stromość zda się tak łagodną, że jako łódka pochyłością wodną będziesz tak szybko śliznął się jej ścianą, na ten czas staniesz u kresu swej drogi. Tam ciebie czeka wypoczynek błogi, a miejsce mówię za rzecz niekłamaną. Mistrz kończył mówić, a wtem głos od razu od skał odbity te słowa wyrzucił: Siądźcie, znużonym odpocząć przystoi. Widzę na lewo sterczał kawał głazu, co zszedł z uwagi i mistrza i mojej. Gdyśmy tam przyszli, o, któż mi uwierzy, Widziałem duchy, które w cieniu skały Wzdłuż wyciągnięte na głazie leżały, Jak stać niechcący przez lenistwo leży. Z nich jeden zgięty, jak trzcina złamana, Rękoma oba objąwszy kolana, Siedział, trzymając na nich twarz schyloną. Mistrzu, mój, rzekłem, Daj jeden krok wsteczny. Patrz, ten duch więcej zda się być niedbały, niżby w lenistwie miał siostrę rodzoną. Duch spojrzał na nas, wzrok ukosem toczy. Niżej swych kolan podniósł na nas oczy i rzekł: Idź wyżej, jeśliś tak waleczny. Poznałem ducha. Choć brakło oddechu w znużonej piersi, podszedłem do niego. Wtedy od kolan podniosła się głowa. Leniwiec ledwo wyjąkał te słowa. Czy uważałeś, dlaczego tu łamie słońce swój promień o twe lewe ramię? Na gest, na słowa ducha leniwego przygryzłem usta skłonione do śmiechu. Belakwa, rzekłem. Czy tu czekasz kogo? Czy moc dawnego trzyma cię na łogu, że i tu tobie próżnować tak błogo? On, iść pod górę nie braknie mi woli. Lecz do pokuty dojść mi nie pozwoli tam Boży Anioł, siedzący na progu. Za niebem tyle tu mi lat żyć trzeba, Ile tam w życiu przeżyłem bez nieba, bo odłożyłem lenistwem zatruty Na kres ostatni żal mojej pokuty. Chyba, że serce tam własne, żyjące, Przyszle tu za mną modlitwy gorące. Bo tu daremny pacierz mego ducha, lub jaki inny. Gdy niebo nie słucha. Wirgili pnąc się po skałach wysoko, wołał Chodź za mną. Widzisz, jak dotyka idące słońce łuku południka? A noc swym płaszczem nakrywa Maroko? Pieśń piąta Tacy, co w ostatniej chwili pragnęli łaski Bożej, za późno. Cassero, Buon conte. Spiesząc za wodzem, rzuciłem te cienie, gdy oto jeden palcem mnie wytyka, wołając za mną, tak przerwał milczenie. Patrzcie, na lewo od tego grzesznika słońce się łamie i cień przed nim ściele. Jakby tu chodził jeszcze w żywym ciele. Na głos ten zwracam oczy, i widziałem, jak wszyscy na mnie patrzali w tej chwili, i na złamane światło moim ciałem. Co się tak troskasz? Rzekł do mnie Wirgili, czy tyle szepty ich u ciebie ważą? Idź prędzej za mną, zostaw ich, niech gważą. Bądź jak ta wieża, którą nie zachwieje wiatr, co wciąż po niej ślizgając się wieje. Bliski ujęcia cel wymyka z dłoni, gdy w nas bezładnie myśl za myślą goni. Gwałtowność jednej osłabia myśl drugą. Idę, odrzekłem, nie myśląc zbyt długo twarz mi rumieniec lekki zapłomienia, co robi wstyd nasz godnym przebaczenia. Wtem pochyłością góry nowe duchy, sunąc się rzędem, leniwymi ruchy wiersz w wiersz śpiewały, idąc miserere. Lecz gdy postrzegły żywą twarzy cerę, promień o moje łamiące się ciało, nie psalm, lecz jedno przeciągłe o brzmiało. Od nich jak posły dwajku nam bierzeli, zdala dala wołając, mówcie, kto jesteście, a mistrz, tym, co was posłali, odnieście, że ciało jego jest prawdziwym ciałem. Jeśli by jego cień widzieć stanęli, ja myślę, na to już odpowiedziałem. Lepiej niech cześć mu oddadzą w pokorze, bo on dość drogim dla nich stać się może. Nigdy tak szybko w sierpniową noc jasną Z chmur meteory spadają i gasną Jak te dwa duchy do swoich wrócili I do nas swoją gromadą gonili Jak jeść cufrota, gdy naciera cwałem Virgili mówił Duchy całą rzeszą snać Z jakąś prośbą do ciebie tak śpieszą Ty idź, a na głos mówiącego ducha Przechodząc tylko nadstawuj mu ucha o, wstępujący na górę zbawienia, Z ciałem tym samym, coś wziął z urodzenia, Wołali idąc, zahamuj tu kroku. Może znajomych znajdziesz w tym natłoku, Od nich żyjącym chciej zanieść nowiny. Gdzie to? O, postój, nasz gościu jedyny. Wszyscyśmy śmiercią gwałtowną pomarli. Przy śmierci padła na grzeszników trwoga, I w blasku wiary oczyśmy zawarli. I żałujący w przebaczeniu błogiem, wyszliśmy z życia już w pokoju z Bogiem, i płoniem rządzą oglądania Boga. Nie przypominam, rzekłem, was w tej dobie, szlachetne duchy, ale w waszym gronie kto chce, niech prosi, co mogę, ja zrobię. W imię pokoju, co i mnie grzesznika, ciągnie iść śladem tego przewodnika, za tym pokojem z świata w świat ja gonię. O, bez zaklęcia, my ufamy Tobie. Mówił z nich jeden Jeśli ci pozwoli możność wykonać czyn Twej dobrej woli Gdy kiedy zwiedzisz me rodzinne strony Kraj położony w pobliżu Ankony Zechciej tam za mnie pomodlić się w Fano, Abym zmył duszę grzechami zmazaną Jam się urodził w tym mieście Lecz rana, z której krew co mnie żywiła wylana W antenorydzie była mi zadana tam Este, w którym złość przeciw mnie wrzała Więcej niżeli sprawiedliwość chciała wskok w pogoń za mną płatne wysłał zbiry. No, gdybym uciekł w okolice Miry, Byłbym tam jeszcze, gdzie pierś dysze sporo. Przy Oryjako zagrzęziony w bagno Padłem i z żyłmych mych trysło krwi jezioro. Drugi duch mówił: Jak twe chęci pragną Dojść co najprędzej na szczyt tej opoki. Tak skróć modlitwą mój ucisk głęboki. Jam buon conte, starszy syn Gwidona, Lecz w Monte Feltro ni Joanna żona, Nikt się nie modli tam za mnie na ziemi, Dlatego dotąd przebywam tu z niemi. Jakaż przygoda, rzekłem, niezgadniona z pól Campaldino przeniosła twe łoże, Że nikt Twych kości wyszukać nie może. Duch mówił dalej. U stóp Kasentinu. Gdzie arkiano z śniegów apeninu żywą krynicą spada przy klasztorze i w falach arna bezimienny ginie, przyszedłem z grotem uwięzłym w mej szyi i tam krwią z rany brocząc po dolinie skonałem w ustach z imieniem Maryi: Co powiem, odnieś ludziom prawdę całą. Gdy ducha mego przyjął anioł boży, Ty mi go bierzesz, tak szatan się sroży. Gdy duszę jedną odkupił łzą małą, do mnie należy jego trupie ciało. Wiesz, gdy wilgotna mgła piesznie ku słońcu, owiana chłodem w podobłocznej sferze, na Ziemię deszczem opada na końcu. Ten, co obmyśla zło, stale i szczerze, z pojętną wolą i na cudze szkody w chmurach pobudza wichry, niepogody, ledwo dzień zagasł był tam i ćmy czarne na protomanio narzucił dolinę. Z gór Apeninu ciemność się stoczyła. Opadły chmury, powodzią ciężarne, to, czego sucha ziemia nie wypiła, spłynęło wiary lub w jezior kotlinę. Jak wielka rzeka, strumień Arkijano, Do rzek królowej biegł falą wezbraną, Głazy i drzewa unosząc w swym biegu. I skrzepły trup mój, leżący przy brzegu, Porwany leciał z powodzią w przegony. Krzyż na mej piersi pobożnie złożony, W chwili, gdy boleść skonania uczułem, Rozbiła fala. Do arna wrzucony trup do dziś leży, zasuty jej mułem. Znużony trudem twej pielgrzymki długim, Kiedy wypoczniesz wróciwszy na ziemię? Mówił duch trzeci z kolei po drugim. Chciej mię przypomnieć. Jam pija w Sienie, jam urodzona, zginęłam w Maremie. O czym wie dobrze, lat przedtem niewiele: Ten, co ślubując mi wiarę w kościele, Sam ze mną ślubne zamienił pierścienie. Pieśń szósta. Sordello. Poeta biada nad losem italii. Gdy odgrywkości grono graczy wstaje, przegrani długo jeszcze poza stołem próbują rzutów z nachmurzonym czołem, złożecząc w myśli doświadczonej doli. Lecz szczęśliwego tłum wkoło otacza. Ten go spotyka, ten staje przy boku, ten się pamięci i łasce poleca. On wszystkich słucha. Temu dłoń podaje, na tego spojrzy, temu coś obieca, ale jak może umyka powoli. Tak i ja byłem na kształt tego gracza i chcąc się z duchów wydostać na tłoku, obietnicami ich prośby zbywałem. Tam Kasa z Arezzo widziałem, co poległ z dżina zuchwałego uchwałego dłoni. Tam był Cione, co sam wśród pogoni wroga spadł z konia i utonął w rzece. Frydryk Novello błagał tak dalece, że mi z litości łzy musiały pociec. Toż ów pizańczyk, co go płacząc ojciec pokorą wiary tak przemógł swe serce, że syna swego uściskał morderce. Tam hrabia Orso, który jak się skarży, zniósł kaźń nie z winy swojej, lecz z potwarzy, za co dziś ciężkie sumienia wyrzuty pani Brabantu koi w łzach pokuty. Gdym się uwolnił od tych wszystkich, którzy prosili tylko, aby za nich prosić, iżby w tych miejscach nie cierpieli dłużej i mogli wieczne osiągać wesele, rzekłem do mistrza, ucz mnie, co mam wnosić. Ile pamiętam, rzekłeś w twoim dziele, że prośba niebios wyroków nie wzrusza, a tu mię to każda prosi dusza. Czyż więc nadzieja ich ma być daremna? Czy tylko dla mnie myśl twa była ciemna? A mistrz mi na to, i myśl moja jasna, i ich nadzieja bynajmniej nie myli. Rzecz tylko zdrowo rozważyć potrzeba. Iści się bowiem nie zmienia sąd nieba, gdy miłość za nich spełni w jednej chwili, co spełnić miała ich tu męka własna. W owych zaś czasach, gdym ja myśl mą głosił, grzech nie mógł cudzym gładzić się pacierzem, bo i proszący i ten za kim prosił nie byli z Bogiem złączeni przymierzem lecz przestań zgłębiać myśli tajemnicze aż ci to powie ta której oblicze i twój ci umysł i prawdę rozjaśni chcę mówić aż cię spotka Beatrycze ujrzysz ją wkrótce na szczycie tej góry gdzie jako słońce wiosenne bez chmury wieczną pogodą i weselem świeci o wodzu rzekłem Idźmy tam, co skorzej. Nic już nie czuję trudu, com czuł pierwej, a cień, jak widzę, dłużeje od wzgórzy. A, mistrz, ujdziemy dziś, ile ujść możemy, bo chcąc czy nie chcąc iść musim bez przerwy, lecz znać wprzód słońce zgaśnie za tym wzgórzem i z drugiej strony znów wejdzie na nowo, nim dojść zdołamy na sam szczyt tej góry. Lecz oto patrzaj. Duch jakiś ponury, samotny... Ku nam spogląda surowo. On nam najbliższą wskazać może drogę. Duchu Lombarcki, rzekłem, ile mogę wnosić z twej twarzy i dumy w spojrzeniu, gdyś patrzał ku nam. On na to ni słowa nie odrzekł wzajem i tylko w milczeniu spoglądał na mnie jak lew, gdy spoczywa. Mistrz się też k niemu zbliżył i odzywa, pytając drogi, jeśli by ją wiedział. Lecz on i na to nic nie odpowiedział i twarz wciąż była dumna i surowa, aż sam nas w końcu spytał, ktośmy byli, z jakiego kraju i miasta. Wirgilii zaczął Mantua lecz zaledwo zdołał wyrzec to słowo. Ów duch nieznajomy porwał się z miejsca, gdzie stał nieruchomy, skoczył ku niemu. Mantua twym krajem? Jam jest Sordello, twój Ziomek, zawołał obaj czule ściskali się wzajem. O Italio, kraju nieszczęśliwy, łodzi bez steru wśród burzy straszliwej, z królowej morza i ozdoby lądu dziś niewolnico, gospodo nierządu. Na samo imię kraju piękna dusza ściska się ziomka, współczuciem się wzrusza. A żywi twoi synowie, choć siedzą W społecznych murach lub granicząc miedzą, Chleb swój powszedni z jednej niwy jedzą, Gryzą się wzajem obyczajem zwierza. Rzuć tylko okiem w krąg twego nadbrzeża, A potem zajrzyj w głąb twojego łona. Jest li w nim cząstka, co krwią niezbroczona? I cóż ci nada, że dla cię wędzidło z mądrych praw swoich Justynian ukował! Spraw, co świat bierze za wzór i prawidło, gdy nie masz jeźdźca, co by nim kierował. O, gdybyś dobrze czuła i pojęła, co ci potrzeba i co Bóg ci mówi, sama Cezara za pana byś wzięła. A teraz patrzaj, jako się narowi motłoch, nie czując lejca nieostrogi. Lecz ty, Albrechcie, germański Cezarze, ty coś opuścił ten lud, co dziś z drogi zbacza bez ciebie, Niebo cię ukaże w następcach twoich, żeś wespół z twym ojcem łupem się tylko chcąc indziej spanoszyć, Dozwolił wrogom piękny kraj spustoszyć Kraj, co był rajskim waszych państw ogrojcem. Przyjdź i spójrz teraz, człowieku bez serca. Spójrz na Montekich i na Kapuletów, Na ród Monaldich i na Pilipisków. Przyjdź twych przyjaciół bronić od sztyletów i od publicznych ich krzywd i ucisków. Patrz, jak bezpieczny rząd w santafiorze, słuchaj, jak Roma we i żałobie dzień i noc płacze i woła ku Tobie. Jak wszędzie wszyscy kochają się z duszy, a gdy już litość wzruszyć Cię nie może, niech Cię przynajmniej wstyd twej chwały wzruszy. O Zbawicielu świata, coś na ziemi umarł na krzyżu za nas, gdzież w tej porze snać od nas oczy odwróciłeś boskie dla grzechów naszych. Czy też tylko może w przeznaczeń Twoich głębi tajemniczej, której nie przejrzeć oczyma ludzkimi, dobro ze złego wywieść jest twym celem? Że tak dopuszczasz, aby kraje włoskie gnietli tyrani, a lada stronniczy przewódca tłumu już był zwan marcellem. O Florencyjo, tyś zapewne rada z tej mowy mojej, bo czyż ona tyczy ludu twojego, co tak pięknie gada? Gdzie indziej czują sprawiedliwość w duszy, lecz w czynach tylko lub w radzie ją głoszą, u Ciebie wszyscy na ustach ją noszą, jeden drugiemu wciąż nią trąbi w uszy, gdzie indziej stronią urzędów publicznych, niepewni swoich czy sił, czy przymiotów, u Ciebie każdy na najwyższe gotów. Wszystko wie, umie, wszystkiego dokaże, byle miał głosy wyborców ulicznych. Ciesz się więc, ciesz się. Chełp się sama sobą. Ty, tak cnotliwa, wierna i bogata. Czy prawdę mówię, skutek to okaże. Ateny, Sparta, te starego świata prawodawczynie, cóż są obok z tobą? Co tyle nowych praw tworzysz bez liku i takie cienko przędziesz w twojej radzie, że coś zaledwo sprzędła w październiku, jak nić pajęcza rwie się w listopadzie. Przypomnij tylko. Na twoją zaletę ileś to razy zmieniła W tym czasie prawa, zwyczaje, ubiór i monetę Sam twój rząd nowym wciąż jest Lub być zda się I jeśli jasno widzisz sama w sobie Zaprawdę jesteś jak ów bliski śmierci Co ulgi znaleźć nie może w chorobie W łożu swym tylko miota się i wierci Pieśń siódma tacy, którzy zajęci sprawami politycznymi zaniedbali pokuty łąka kwiecista, Rudolf i inni monarchowie. Gdy witające uściski, objęcia czule trzy, cztery razy powtórzyli, Sordello jednym w tył cofnął się krokiem. Kto jesteś? spytał z wzruszeniem głębokiem. W przód nim dusze, godne w niebo na wierzch tej góry zaczęły wędrować, Oktawian Cezar kazał mnie pochować w uczciwym grobie. Ja jestem Wirgili, mówił. Dla nieba umarłem na wieki, nie z winy grzechu, lecz żem nie miał wiary. Jak ten, którego rzecz dziwna uderzy, widzi i patrzy, jak na widmo mary woła jest, nie jest, na końcu uwierzy. Takim Sordello był w ciągu rozmowy. Podszedł pokornie w dół, spuścił powieki i Wirgiliusza objął za kolana, jak gdy uściska sługa swego pana. Chlubo latynów, mówił. Skarbie nowy, siły bogactwa, wdzięku naszej mowy, mojej ojczyzny, celu wiecznej cześci. Jakaż zasługa czy łaska sprawiła, że oto witam poetę wielkiego? O, jeśli godnym słyszeć cię w tej chwili, mów, z piekła idziesz i z kręgu jakiego? Przyszedłem tutaj, tak mówił Wirgili, a wciąż niebieska prowadzi mię siła. Nie, żem co zdziałał, że nic nie zdziałałem, straciłem widok ogniska słońc słońca, za którym tęsknisz ty z takim zapałem, a które z wieści za późno poznałem. Jest miejsce smutne, nie męki bez końca, tylko ciemności, gdzie skargi, cierpienia nie brzmią jak jęki. Lecz tchną jak westchnienia Tam z niewinnymi mieszkam niemowlęty Którym z mas ciała nie obmył chrzest święty Tam z połem mieszkam z takimi istoty Co się w trzy święte nie ubrały cnoty Choć w innych cnotach ćwiczyły się pilnie Wskaż, jeśli możesz, błagam cię usilnie Kędy dojść prościej do czyśćcowej bramy A on My stałych tutaj miejsc nie mamy a wolno tylko posuwać na nogę, Tu w krąg i wyżej, Wszędzie, gdzie iść mogę, Jako przewodnik rad wskaże Ci drogę. Lecz patrz, dzień w swoim nachyla się biegu, Iść tam wysoko i nocą nie radzę. Lepiej pomyśleć o dobrym noclegu. Tu od nas w prawo zebrane są duchy, W pustym ustroniu, kąt cichy i głuchy, Jeśli się zgadzasz, do nich zaprowadzę a będziesz rad z ich uprzejmej gościny. Jak to, Mistrz mówił, czy w nocne godziny nie wolno wchodzić na skałtych wyżyny? Czy siłę traci w noc stopa idąca? Sordello, wodząc swój palec po ziemi, rzekł Tu nie przejdziesz stopami twojemi, tej jednej kreski po zachodzie słońca. Tutaj, gdy ciemność tę górę okoli, niemożność iścia hamuje chęć woli. Trudno iść nocą na same jej szczyty Póki widnokrąg dzień trzyma ukryty Na ten czas mistrz mój jakby zadziwiony Prowadź nas, mówił, do owej zachrony Gdzie nas ma spotkać uprzejma gościna I szliśmy Blisko leżała dolina Wklęsłością swoją w bok skały weżnięta Tam krok wstrzymamy naszego pochodu Duch rzekł Tam będziem czekać słońca wschodu Wiodła nas ścieżka pochyła i kręta, Schodząc w dolinę krańcem jej wybrzeży. Złoto i srebro, rubinu czerwieni, szafiru barwa, blask szmaragdu świeży, Zgasły wszech kruszców, połysk i kamieni. Przy tej doliny kwiatach i zieleni, Jak wszelka małość przy wielkości znika. Nie tylko pędzel natury bogaty Tę grotę wziąła malował i kwiaty. Ziejąc tysiącem zapachów dolina Nieznanych woni lubością przenika Widziałem duchy pomiędzy kwiatami Siedząc nuciły pieśń Salve Regina W przód nim słońce zapadnie przed nami Rzekł mantłańczyk, który nas prowadził Wstąpić tam do nich ja bym wam nie radził tu z brzegu stojąc na tych skał urwisku, widzieć będziecie ich gesta i twarze lepiej niż w grocie w ich tłumnym nacisku. Ten duch, co patrzeć sam na siebie karze, siedząc najwyżej, troską sfrasowany, co ust do chóru pieśni nie otwiera, był cesarz Rudolf Italii rany mógł jeszcze leczyć, z których dziś umiera. A teraz długi czas upłynie, długi, nim ją do życia powróci kto drugi. Duch, którym Rudolf rad wzrok swój napawa, to był tokar królewski wielmoża, a rządził krajem skąd płynąc Mołdawa wpada do elby, a elba do morza. On był od pieluch większym wojownikiem niżli syn jego Wencesław Brodaty, co płodził nierząd ze swymi gamraty. Ten płasko nosy, co z dobrym Henrykiem jakieś poufne prowadził rozmowy, Umarł zmykając przed swym przeciwnikiem na wstyd i skazę lilii herbowej. Patrz, jak pierś tłucze z gryzoty i bólu. Patrz, drugi wzdycha i na pięść swej dłoni jak na wezgłowie skroń poważnie kłoni. Widząc wcielone zło w Filipie królu, nad każdym jego bolejąc złym czynem, smucą się oba, ów zięciem, ten synem. Patrz, to Piotr mężny, Karol Orlonosy. Słuchaj, jak nucą pieśń zgodnymi głosy. Pierwszy był sławnym królem za żywota. Gdyby ten drugi młodzieniec od młodu tron odziedziczył ojca, jeszcze cnota szłaby bez przerwy od rodu do rodu. Jakub z Frydrykiem, drudzy, spółdziedzice, Posiedli tylko ojcowskie stolice, Lecz przykład z ojca ich do nie budzi. Tak chce sąd Boży. Rzadko prawość ludzi ze szczepu nową latoroślą strzela. Bóg prawość tylko proszącym udziela. Choć Orlonosy, jak Piotr, co z nim śpiewa, Cześć otrzymali dobrego wspomnienia, jednak Prowensal skarży, że z nasienia jego tak wiele złych głosów dojrzewa. Bo mąż Konstancji miał więcej zalety niż Beatrycy, mąż i Margarety. Patrz, Skromny w życiu, a wielki na tronie, angielski Henryk siedzi sam na stronie. Uradowany, że Anglicy wzrośli pod cieniem godnej szczepu latorośli. A ten, co rzuca spojrzenie ponure i siedząc niżej wznosi oczy w górę, to Mark Graf Wilhelm, po którego stracie spokojnych rządów płaczą w Monferracie. Pieśń ósma. Wieczór w Dolinie Książęcej Trzy gwiazdy, wąż, mała spina Była godzina, w której żeglarzowi Tęsknota serca pamięć dnia odnowi Gdy do przyjaciół mówi bądźcie zdrowi Godzina, w której oko łzy nie wstrzyma Płynącej z duszy nowego pielgrzyma Gdy dzwon wieczorny słyszy niespodzianie Smutnie dzwoniący jak na dnia skonanie gdy ja na śpiewy mało dając ucha, Spostrzegłem w tłumie stojącego ducha, Co dłonią błagał tłum o posłuchanie. Duch złożył, podniósł w górę, ręce obie. Patrzając na wschód, jak gdyby w tej dobie, Mówił do Boga: Tyś, mój pan, na niebie. Te lucis ante z jego ust pieśń brzmiała. Pobożnie, taką słodką nutą wiała, że myślą, duszą wyszedłem sam z siebie. Zanim tłum duchów całym chórem nucił ten hymn i oczy na gwiazdy wywrócił. Tu czytelniku utkwi wprawdę oczy. Zasłona lekka przejrzysz w jej przeźroczy. Widziałem potem, ta duchów gromada myślą w pobożnym tonąc rozmyślaniu patrzyła w niebo, jak w oczekiwaniu stała milcząca, pokorna i blada. A potem z góry do skalnych rozdołów dwóch stępujących widziałem aniołów z dwoma mieczami, jak kowane, tak płomieniste, lecz ostrza złamane, jak liście w pączkach ich szaty zielone, zielonym pierzem ich skrzydeł wzruszone spływając z tyłu i grały z wiatrami. Jeden z nich stanął blisko ponad nami, a drugi stąpił na brzeg przeciwległy. Tak stał tłum duchów między aniołami. Oczy, włos jasny ich łatwo postrzegły. Lecz po ich twarzy zbłądziło spojrzenie, Jak siła słabnie przez swe natężenie. Z Maryi Kręgu, rzekł sordello, oni przychodzą trzymać straż w koło tej błoni Od węża, który ma przyjść w okamgnieniu. Ja nic nie wiedząc, jaką przyjdzie drogą, Spojrzałem za się i skolały trwogą, Na Mistrza wiernym wsparłem się ramieniu. Znów, rzekł Sordello, gdzie są duchy, owe zejdźmy i z nimi zawiążę rozmowę. Tu ciebie widzieć będzie im przyjemnie. Stąpiłem na dół trzy kroki, zda mi się, gdy wtem duch jeden wpatrywał się we mnie. Snadź chciał mnie poznać po twarzy, Zarysie. Już tam powietrze tonęło w swym ciemnie, lecz jeszcze między jego a mym okiem dość przyświecało wątpliwym półzmrokiem. I cień szedł do mnie, ja szedłem do cienia. Miło mi, Nino. Nie w grzeszniku w rzędzie witać tu ciebie, tak zacnego sędzie. Gdyśmy skończyli czułe pozdrowienia, on pytał, czy już czas upłynął długi, jak tu przybyłeś przez dalekie wody? Zaiste, szedłem przez smutne przechody, nim pod tą górą stanąłem o świcie. Choć w sobie noszę jeszcze pierwsze życie, nabywam drugie wędrując tą drogą. On i Sordello ledwą odpowiedział, w tył się cofnęli, jak rażeni trwogą. Jeden do mistrza zwrócił się, a drugi do ducha, który w głębi groty siedział. Choć patrz, Konradzie, wołał, co za dziwo, patrz, co Bóg zdziałał przez łaskę prawdziwą. Potem rzekł do mnie: Przez wdzięczność szczególną, coś winien temu, który w tajemnicę tak dobrze ukrył swą arcykrynicę, że nam wprost do niej dojść samym nie wolno. Gdy na Zatmorze przepłyniesz olbrzymie, powiedz mej córce, Joannie na imię, niechaj w tym miejscu za mną się przyczyni, gdzie wysłuchani są wszyscy niewinni. Wątpię, jej matka, czy jeszcze mnie kocha: Wdowią zasłonę już zrzuciła płocha. Przez nią wiem, ile kobiece kochanie, trwać może, jeśli wzrok i dotykanie żaru jej uczuć często nie poddyma. Znany herbowy wąż w Mediolanie czy jej nagrobne okrasi marmury, świetniej, niżeli mój kogut z galury? Kiedy to mówił, czytałem oczyma prawą żarliwość z całej jego twarzy, co na dnie serca miarkując się, żarzy. Gdy wzrok mych oczu pod gwiazdy się wznosi, Tam gdzie leniwiej po niebie się wloką, jak części koła najbliższe od osi, Wódz mówi, co ty widzisz tam wysoko, a ja poglądam na trzy światła spore, od których w ogniu cały biegun gore. Mistrz cztery gwiazdy coś widział dziś rano, Stąpiły niżej, jak idzie ich droga, A te trzy weszły w kolej im wskazaną. Sordello Mistrza za rękę pociągnął, mówiąc, czy widzisz tam naszego wroga? I wskazujący doń palec wyciągnął. W ujściu doliny jest małe wydroże, jak otwór w starym i nadgniłym drzewie, na skroś otwarty. Tam leżał wąż, może ten sam co podał gorzki owoc Ewie. I zły gad pełznął trawami, kwiatami. Czasem na grzbiec swój błyszczący łuskami zawracał głowę, liżąc się jak zwierzę, gdy chce językiem lizać swe pacierze. Stojąc wylękły i prawie bez duchu, nie mogłem widzieć, a dziś nie wyrażę, jak się ruszyły te niebieskie straże. Lot ich odgadłszy po powietrza ruchu, gdy w nim szumiało ich zielone pierze, wąż uciekł w jamę. Aniołowie potem na miejsce równym spuścili się lotem. Cień, co się zbliżył do sędziego Nina, wciąż patrząc na mnie, tak mówić zaczyna. Pochodnia, co tu przyświeca twej doli, Niech tyle wosku znajdzie w twojej woli, ile go tobie do światła potrzeba, wejść na tę górę, z tej góry do nieba. Udziel mi, jeśli masz jakie nowiny, Znad magry, byłem panem tej krainy, Nazwisko moje Konrad Malaspina. Kochałem krewnych bez ziemskiej zawiści, Czułą miłością, która się tu czyści. Kraj twój odrzekłem obcy dla mej stopy, Lecz któż nie słyszał o nim wśród Europy. Sława, przez którą dom się twój podnosi, Rozgłasza panów i ziemię ich głosi, że kto tam nie był, już ją poznał z wieści. Klnę się, jak pragnę wejść na wierzch tej góry, ród Twój nie zbacza od dziedzicznej cześci, tej sławy, jaką winni Twe naddziady hojnej kieszeni, hartowi swej szpady. Taką moc nauk ma dobrej natury, kiedy wódz świata złe daje przykłady, którymi ludzie obłąkać się mogą. On idzie prosto i gardzi złą drogą. A on... Idź teraz, w przód nim słońce z drogi Siedm razy zejdzie pod barana rogi. To grzeczne zdanie z cukrowymi słowy Większym ci ćwiekiem wbije się do głowy Jakie bądź kiedy z drugich ust wyjść może Jeśli się sądy nie zawieszą, Boże. Pieśń dziewiąta Dante we śnie przeniesiony przed bramę Właściwego czyśćca Otrzymuje absolucję i wchodzi Łucja, 7p Starożytnego kochanka Tytona Uchodząc z objęć swego nałożnika Już białym rąbkiem w wschodniej wiała bramie Diamentami swe czoło natyka Na podobieństwo kształtu skorpiona Który ogonem jako żądłem bodzie Tam, gdzieśmy byli Już noc w swym pochodzie dała dwa kroki a za trzecim krokiem z obwisłych skrzydeł potrząsała mrokiem, włócząc proch z sobą wzięty po Adamie, snem zwyciężony przyległem na trawie, gdzie nas samo pięć siedziała drużyna. Była to bliska przed świtu godzina, gdy smutnie kwili jaskółka zaczyna. Godzina, w której wyzwolony prawie duch nasz od ziemskich myśli, dziennej troski, w swoich widzeniach jest nieledwo boski. Widziałem we śnie orzeł złotopióry wisiał pod niebem i skrzydła otwierał, Jakby się spuścić na ziemię zabierał. Zda się tam byłem, skąd on niespodzianie Wzniósł Ganimeda w niebieskie zebranie. Myśliłem sobie, może ten król ptaszy W tym miejscu tylko rój lataczów straszy. Wkrótce z łoskotem spadł jak piorun z chmury I w sferę ognia uniósł mię zarazem żar piekł mię jakby gorącym żelazem, aż sen mój cały znikł swoim widziadłem. Niemniej Achilles drżał, gdy przebudzone oczy obracał w tę i ową stronę, kiedy śpiącego skradłszy od Chirona, na scyros matki zaniosły ramiona, gdzie jego bystre wyśledziły Greki. Jak ja zbudzony tam drżałem i zbladłem, gdy sen w popłochu pieszchnął z mej powieki. Mój wódz ode mnie stał tam niedaleki. Słońce już weszło od dwóch godzin może. Zwrócony twarzą patrzałem na morze. Mistrz mówił, hamuj, próżne niepokoje. Jużeśmy przyszli w bezpieczną ostoję. Tu zbierz, wytężaj wszystkie siły twoje. Patrz. Oto czyściec. Wał, co go zamyka, w skalę otwiera drzwi dla podróżnika. W chwili, gdy przed świt brzask dzienny spotyka, gdy w śnie na kwiatach twa dusza marzyła, przyszła niewiasta do mnie i mówiła – jestem łucyja, pozwól mi wziąć jego. Ulżę mu drogi, zaniosę sennego. Sordello został wśród duchów gromady. Ona szła wyżej. Ja za nią w jej ślady. Gdy dzień zaświtał, oto pod tym głazem złożyła ciebie niebieska istota. Piękne jej oczy wskazały te wrota, ona i sen twój zniknęły zarazem. Jak człowiek walką znużony wątpienia, gdy widzi prawdę, strach w pokój zamienia, tak się zmieniłem. Gdym ochłonął z trwogi, wódz mię prowadził na wyższe skał progi. Mój czytelniku! Zwróć uwagę wcześniej, Niech cię nie dziwi, że treść mojej pieśni Podnosząc do niej dostraja jej nutę. Podszedłszy bliżej, ciekawością ginę. Zrazu widziałem, jak w murze szczelinę Był to wprost otwór, drzwi w skale wykute. Gdy mi wyraźniej odnosił wzrok wierny Bliższe przedmioty, Widziałem trzy stopnie. Nad nimi siedział milczący odźwierny. Patrzeć mu w oczy nie miałem odwagi. A w jego ręku połyskał miecz nagi, odbitym blaskiem wzrok raził okropnie. Niemy odźwierny przemówił nareszcie: Stąd, gdzie stoicie, mówcie, kto jesteście. A Mistrz, niewiasta, niebieska istota, nam powiedziała: idźcie, oto wrota. Odźwierny mówił łagodnymi słowy: Oby krzepiła ona wasze kroki, Idźcie po stopniach tej mojej opoki. Szliśmy przez stopień pierwszy marmurowy, Biały i gładki, patrząc prostopadle, W nim się przejrzałem cały jak w zwierciadle. Drugi był z głazu ciemniejszego kuty, Jakby pożarem wzdłuż i wszerz rozkuty. Trzeci był z dasie z porfirowej bryły, Jak krew czerwony, gdy wytryska z żyły. Ten odźwiernemu służył za podnóże, Sam zaś na progu siedział z diamentu, Promienny wieniec skroń jego okola, Przez stopnie wiodła moja dobra wola. Mistrz mówił, proś go, korzystaj z momentu, Drzwi te otworzyć pokora ci może. I do stóp świętych upadłem w pokorze, Trzy razy w piersi uderzywszy moje, Mówiąc, przez litość, otwórz te podwoje. On ostrzem miecza śmignąwszy w półkole, Siedem P krwią mi wypisał na czole. I rzekł tam idąc, zmasz wszystkie litery. Jak popiół lub jak ziemia upalona, podobnej barwy kryła go opona, i wnet dwa klucze dobył spod jej poły. Jeden był złoty, drugi srebro szczery. Wprzód białym, w kolei żółtym wiercił zamek, aż drzwi wzruszone zaszczękły od klamek. Czułem się w sobie rzeźwy i wesoły. Jeden z tych kluczów, gdy źle wierci piorem, On mówił, drzwi te nie staną otworem. Jeden z tych kluczów jest droższy, Lecz drugi wymaga sztuki i nauki długiej, Albowiem zamku sprężynę odgina. Piotr mi je dając, tak mnie upomina: Lepiej z pomyłką otwieraj drzwi święte, Niż gdybyś trzymał drzwi te wciąż zamknięte, Niech tylko grzesznik do stóp mych upada. I pchnąc do środka drzwi święte, powiada, idźcie, niech w posłuch pójdzie rada szczera, ten już wstecz idzie, kto się w tył obziera. Drzwi kute z twardych i dźwięcznych metali na swych wrzeciądzach skrzypnęły z łoskotem, jak drzwi tarpejskie pod Cezara młotem, kiedy metella od nich odegnali, aby wypróżnić skarb ładowny złotem. Wchodząc, słyszałem zda się słodkie psalmy, w kolei śpiewano, ciebie Boże, chwalmy. Lecz psalm chór pieniem zagłuszał zmieszanem, jak gdy w kościelnej uroczystej ciszy, grzmi pieśń swą nutę żeniącą z organem. Raz ucho słyszy, to znów słów nie słyszy. Pieśń dwunasta ku kołu drugiemu. Obrazy u wyjścia. Anioł zdejmuje z czoła poety pierwsze p. Jak pług ciągnące woły równym ruchem, nim słodki mistrz mnie nie ostrzegł słowami, krok w krok stąpałem z tym przygiętym duchem. Lecz kiedy rzekł mi, rzuć go, a idź dali, bo tu jest dobrze żaglem i wiosłami gnać, ile można swą łódkę po fali, Wyprostowałem całe moje ciało, Jako chcącemu iść prędzej przystało, choć myśli miałem przygięte w tej chwili. I szliśmy szybko, ja i mistrz Wirgili, Dowodząc oba, jak lekcyśmy byli. W końcu rzekł do mnie spuść na dół twe oczy, Alżej ci będzie wędrować tą drogą. Widząc grunt, jakim twoja stopa kroczy jak nad sklepioną kościołów podłogą dla przedłużenia umarłych pamięci płaskorzeźbami wyrażają groby zeszłych ze świata po piersia osoby. Obraz ich w sercach pobożnych żal budzi, rozpamiętując pamięć zmarłych ludzi często nam w oczach aż łza się zakręci. Tak droga między odchłanią i górą wzrok mój nęciła niejedną figurą – a każda z stokroć większym życiem kuta I podobieństwem podług sztuki dłuta. Widziałem tego, co piękniej stworzony Od wszystkich stworzeń, które z nim na głowę Spadały z nieba jak skry piorunowe. Tam Bryareusz leżał z drugiej strony, W pierś i owiszowym grotem ugodzony. Przytłaczał ziemię swoim skrzepłym ciałem. Wokoło ojca stoją mars. W ich ręku jeszcze broń triumfu świeci. Patrzą, jak olbrzym na proch się rozpada. U stóp babelu nemroda widziałem, stał, poglądając jako obłąkany na tłum narodów w sennarze zebrany. Niobe. Wzrok mi zabiegł łzą gorącą. Pośród tej drogi widząc Cię płaczącą między siedmiorgiem twych umarłych dzieci. Saulu. Tam własny miecz w Twe piersi wbity jak na Gilboe. Odtąd gór tych szczyty schną niezwilżane ni rosą, ni deszczem. Arachne, jak tamtyś wyschła i zwiędła. Widziałem Ciebie zmienioną w pająka, smutny po niciach Twych się krosien błąka, któreś niestety na swą zgubę sprzędła. Twój Raboamie strach mię wstrząsał dreszczem, gdy tam uciekasz jak zbieg w twym rydwanie, nim cię lud własny skazał na wygnanie. Żnięta marmuru wyrażała szyba, jako Alkmeon własną matkę zmusza, przypłacić drogo zgon amfirausza, jako synowie wściekli Sancheriba, w świątyni głowę ojcowi ucieli i samotnego trupa odbierzeli. Jak Asyryjczyk, gdzie go popłoch niesie, pierzchał po zgonie twym holofernesie, i Cyrus dłutem był żnięty w marmurze, od masagetów zabity królowej. Ta zda się, mówi, do odciętej głowy, tyś krwi łaknęła we krwicie zanurze. Widziałem troje w gruzach i w popiele. O ilionie dumny, jak niewiele miejscaś tam zajął w płasko rzeźby ramach. W dymie twych gmachów i w skruszonych bramach arcymistrz pędzla i dłuta do razu Snać tam malował i dłutował z głazu Wszystkie postaci tak pełne wyrazu. Żywi jak żywi, zmarli jak umarli Wszyscy się zdali, gdy ich depcąc nogą Schylonym czołem szedłem ową drogą: Wy coście w pysze swe głowy zadarli, Synowie Ewy, nie zniżajcie czoła! Idąc, niech duma, co was tak unasza, ujrzy na końcu jak zła droga wasza. Już w koło góry uszliśmy niemało i słońce wyżej ponad nami stało, czego zajęty wzrok nie dostrzegł zgoła. Kiedy idący ciągle w przód tą skałą rzekł Podnieś głowę, a idź z porszym krokiem patrz, oto ku nam idzie anioł gończy. Szósta dnia sługa już swą służbę kończy. Uczci go całą osobą i wzrokiem, niech go z pokorą dusza twoja wita, myśl, że dzień taki więcej nie zaświta. Nieciemną dla mnie zdała się ta mowa, Korzystaj z czasu, chciał rzec przez te słowa. Biało odziana szła piękna istota, twarz jej jak gwiazda, poranna migota. Anioł otworzył ramiona, a potem, w pół otworzonym, powiał skrzydłem złotem, mówiąc: Tu chodźcie, oto bliskie schody, tu oczyszczeni idą, jak nagody. Jak odpowiedzieć niewielu jest w stanie na tak urocze i święte wyzwanie? Przecz ludzie wzlatać tam wyżej stworzeni, spadają lada wiatrem potrąceni? Anioł wprowadził nas w skały wydroże. Przy wejściu skrzydłem uderzył mnie w czoło I przyrzekł podróż lekką i wesołą Jak na tę górę stopa łatwiej wschodzi Gdzie święty kościół i krzyż, godło Boże Nad florenckimi panują murami Bo ściana góry pożnięta schodami W czasach szczęśliwszych Gdy obyczaj stary szanował wagi, rachunki i miary Tak się przez schody pochyłość łagodzi Stoczona z kręgu drugiego opoki Choć ją z obu stron ściska głaz wysoki. Gdyśmy wchodzili w skał ciasne wąwozy, Z uroczych głosów zabrzmiał śpiew w mym uchu: Błogosławieni są ubodzy w duchu. O, jak te ścieżki różne od piekielnych, Gdy tu wchodzimy wśród pieśni weselnych, Tam pośród jęków i okrzyków zgrozy. Ledwo wstąpiłem na te schody święte, Zda się, że ciało było ze mnie zdjęte. Stokroć lżej po nich szedłem, niż płaszczyzną. Mistrzu, mów, jaki tu ciężar spadł ze mnie, że mi tak lekko stąpać i przyjemnie. On odpowiedział, gdy skrzydło anioła wszystkie pew w końcu zetrze z twego czoła, w ślad dobrej woli stopy się poślizną, nie czując trudu, jaki teraz znoszą, Im wyżej, z większą wstępując rozkoszą. Na wzór rzecz jakąś na głowie niosących, którą nie mogąc domyśleć się sami, podejrzewają z gestów przechodzących, Domysł co prędzej chcąc sprawdzić rękami, Puty szukają, aż nim rąk ich czynność wypełni wiernie ich oczu powinność. Zaraz do czoła sięgnąłem palcami, I gdy znalazłem mniej jedną literą, Jaki mi anioł me czoło naznaczył, ten, co gest nowy zauważać raczył, wódz mój radością uśmiechnął się szczerą. Pieśń trzynasta Koło drugie, zazdrośni, sapia. Na wierzchu schodów byliśmy, gdzie skała drugim wypustem górę zamykała, kędy wstępując czyszczą się grzesznicy. Tam jako pierwszy jest krąg wkoło góry, wzwyż podniesiony bez żadnej różnicy, tylko łuk jego prędzej się zagina. Tam płasko rzeźbą rzezane figury nie nęcą oczu, a oczu uwaga. Brzeg równy, droga jednostajnie naga, a barwa skał jej ołowianosina. Wódz mówił, jeśli będziem czekać kogo, aby zapytać, jaką tu iść drogą, Czas na zbyt długą zmitrężymy zwłoką. Na koniec w słońce zatopił swe oko, środek swych ruchów wsparł na prawej nodze i cały lewą obrócił się stroną. O słodkie światło, pod którym ja wchodzę na nową drogę z ufnością natchnioną, prowadź nas, mówił, tym kręgiem jak trzeba. Ty świat ogrzewasz i świecisz nam z nieba, jeśli przyczyna jaka nie zawadzi, O niech twój promień zawsze nas prowadzi. Przestrzeń co milą zwą na tym padole, Przeszliśmy szybko zbrojni w czynną wolę. I oto czułem, jak ku nam bierzeli, bo nie widziałem duchy czy anieli. Mówiąc, wzywając uprzejmie, by społem, Ucztować z nimi za miłości stołem. Głos pierwszy lecąc, szeleścił słowami Winum non habent i przeszedł za nami, wtórząc te słowa jak dźwięk echa długi. Nim ścichu, przechodził wołając głos drugi Jam orest i znikł jak pierwszy w tej chwili. Czyje to głosy? Skąd ich echo leci? Gdym pytał lecąc, przemówił głos trzeci, Miłujcie bliźnich, co wam źle robili. Dobry Mistrz mówił z słodyczą oblicza: Krąg ten biczuje, smaga grzech zawiści, Dlatego miłość potrząsa sznur bicza. Wędzidło grzechu dźwięk wydaje inny. Dźwięk ten posłyszysz, gdzie tej zmazy winny W pokucie duch się przebaczeniem czyści. Teraz w tę stronę wytężaj spojrzenie, A ujrzysz duchy leżące na skale. Każdy o ścianę jej leży oparty. I czujne oczu podwoiłem warty, patrzałem bystrzej i widziałem cienie jak głaz sinymi okryte płaszczami. Gdy coraz dalej i dalej stąpałem, Maryjo módl się za nami słyszałem. Potem wołali Pietrze i Michale, i wszyscy święci módlcie się za nami. Gdzieżby był człowiek tak zimnym kamieniem, co by się moim nie wzruszył widzeniem? Bo gdy patrzałem z bliska na te duchy, widząc wyraźniej ich rysy i ruchy, z ząb mi nabiegła źrenica. Ciało ich kryła licha włosiennica. Jeden na drugim opierał mdłe ciało, a wszyscy byli podpierani skałą. Jak ślepi co dzień łaknąc manny z nieba, siedzą przy kruchcie i wołają chleba. Jeden na drugim zwisłą głowę trzyma. By litość w sercu Poruszyć człowieka, żebrzą nie tylko słowem, lecz oczyma, gdzie jej skra niemniej żywe ognie nieci. A jako słońce dla ślepych nie świeci, równie tym cieniom, o których się mówi, niebo odmawia światła ich wzrokowi. Cieniów tych drutem sposzyta powieka, jako dzikiemu robią sokołowi, gdy niepowolny na łowca wołania. Myśląc, że drugim obelgę zadajem, widząc ich od nich niewidziani wzajem, stanąłem twarzą wprost do poradnika. On, co chce mówić, gdy milcze, przenika, rzekł, nie czekając mojego pytania. Mów, lecz Twe słowa w trzeźwe ujmi pęta. Wirgili zwolna szedł z tej strony drogą, skąd łatwo w przepaść uśliznąć się nogą, bo droga żadnym zrębem nie zamknięta. A cienie zasie z drugiej były strony Tak ich bolało druciane sposzycie Że łzy z ich oczu lały się obficie O, pewni, rzekłem do nich obrócony Oglądać światłość wieku iście boską Co waszej rządzy jedyną jest troską Niech łaska karb drugiego cierpienia Rozproszy męty waszego sumienia O, niechaj przez nią waszych myśli rzeka Czysta i jasna jako zdrój przecieka Mówcie czym rozkosz sprawicie mi wielką czy między wami spotkam duszę włoską, bo widok ziomka współczucie w nas wzrusza bracie z nas każda jest obywatelką Bożego miasta. Chcesz mówić, czy dusza jest między nami, która odpowicia wśród włoch odbyła swą pielgrzymkę życia taką odpowiedź słyszeć mi się zdało, trochę w przód w miejscu nie nazbyt odległem. Tym więcej prawdy jej uczułem całą. Widziałem jeden z tłumu, co tam siedzi, zdawał się czekać mojej odpowiedzi. Gdy kto zapyta, po czym to postrzegłem, on stał jak ślepy, z podniesioną brodą. Duchu mówiłem: Co z tą ślepą trzodą sam się poniżasz, abyś wyżej siedział? Jeśli tym jesteś, co mi odpowiedział, mów, jaki kraj twój, jakie twoje miano. Byłam sienką. Niewiasta odrzekła, brud mego życia tu czyszczę z drugimi, żebrząc o łaskę łzami gorącymi. Byłam nie mądra, choć sapią mię zwano. W nieszczęściu drugich czułam radość piekła. Gdybyś nie myślał, że ja ciebie zwodzę, słuchaj zawiścią, jak szalałam srodze. Już łuk dni moich zniżał się powoli, w ten czas, gdy moi ziomkowie przykoli koli stanęli zbrojno wobec swego wroga. Prosiłam o to, co Bóg chciał u Boga. Za danym hasłem, gdy bitwę zaczęli, nasi, złamani wśród bitwy, pieszchnęli, gnani w ucieczce. Widząc takie łowy, z radości szałmię opanował nowy. Wołałam, wodząc oczyma po niebie, Teraz, o Boże, nie lękam się ciebie. Tak kos zdradzony ciepłym dniem zimowym Śpiewa, nie myśląc o zamrozie nowym. Przy schyłku życia nad grobowym progiem, Chciałam w pokoju pojednać się z Bogiem. Jeszcze by dług mój nie zmniejszył się może Pokutą, gdyby nie Piotr Petinaniu, Który litością nad mym grzechem zdjęty. Codziennie wołał na modlitwie świętej, O nad grzesznicą ulituj się Boże. Lecz skąd twe chęci tak nas badać pragną? Kto jesteś? Zda się otwarte masz oczy, gdy mówisz, głos twój pełny i uroczy. Oczy my, rzekłem, tu poszyją druty, lecz nie na długo, bo kaźń tej pokuty Prędko mą duszę z tej skazy oczyści. Mało zgrzeszyłem spojrzeniem zawiści. Więcej mnie trwoży tu pod tą opoką, noszących wielkie ciężary katusza, jak one ciężą czuje moja dusza. Duch, kto wprowadził ciebie tak wysoko, Ciesząc powrotu wiarą nadaremną? Ja, ten, co milczy i stoi tu ze mną. Ja żyję, naucz mnie, duchu wybrany, czy chcesz, bym jeszcze stopy śmiertelnymi zwiedził dla ciebie twój kraj ukochany? Duch rzekł, to słyszeć dla mnie rzecz tak nowa. Widać, że ciebie Bóg w swej łasce chowa, więc mi dopomóż modlitwą na ziemi. Na święte imię zaklinam cię pańskie, gdy kiedy wstąpisz na ziemię toskańskie, chciej przed moimi oczyścić mię z brudu. Tam ich zobaczysz, wśród próżnego ludu, co swe nadzieje wiatrami karmione utkwił jak kotew w porcie Talemony. Więcej on straci, jak ci, co szukali, dyjany w piasku zagrzebanej fali, lecz jeszcze więcej stracą admirali. Pieśń czternasta Gwido del Duca i Renier de Calboli Przeciw Florencji i Pizie Nie wiesz, kto w naszej góry kroczy, w przód nim śmierć jemu dała polot chyży, co jak chce mruży i otwiera oczy. Wiem, że tu idą jacyś dwaj przychodnie. Kto on, ja nie wiem. Ty, co stoisz bliżej, aby rad odrzekł, zapytaj łagodnie. Tak wsparte jeden na drugim dwa duchy ode mnie w prawo między sobą gważą. Jeden z nich bliższy, z podniesioną twarzą, rzekł do mnie duchu, co w ciele zamknięty, idziesz ku niebu, jak w pół w niebo wzięty. Pociesz nas, nie bądź naszym prośbom głuchy, mów skąd i ktoś jest. Widna łaska Boża, jaka twą duszę w tobie uwielmoża, o tyle sobą nas tu zachwyciła, jak chce rzecz nowa, co nigdy nie była. A ja przez środek Toskanii płynie niewielka rzeka, co krnicą małą ledwo się sączy z góry Falterona, a stumilowym ujściem nieznużona. Przy jej wybrzeżu oblokłem się w ciało. Mówiąc kto jestem, rzekłbym słowa marne, bo imię moje jeszcze dość nie słynie. Duch odpowiedział ten, co pierwszy pytał: Jeślim rozmowy twojej myśl wyczytał, pod jej zasłoną widzę rzekę Arnę. A drugi rzekł doń, dlaczego nazwisko ukrył tej rzeki jak na pośmiewisko. Cień zagadnięty na to odparł żywo. Nie wiem, lecz żadne nie będzie w tym dziwo, gdy takiej rzeki nazwisko zaginie. Bo od jej źródła kędy Apeniny, od których morzem odcięte Peloro toną w powietrzu jako obłok siny, aż do jej kresu, gdzie powraca szkody, zrządzone morzu przez ubytek wody, jaką zeń chmury w dni słoneczne biorą, wszyscy od cnoty stronią jak od węża. Tak lud w tym kraju zły nauk zwycięża. Tam ludzie tak swą naturę zmienili, jakby się cyrcy karmią utuczyli. Pośród tych wieprzów, o wspomnieć bolesno, Godnych przeżuwać chyba żołęć leśną, Nie owoc dany na pokarm człowieka. Zrazu nurt wąski toruje ta rzeka, W kolej zstępuje korytem pochyłem. Spotyka małe kundle, które warczą Więcej niż siły na ich wark wystarczą. Ze wzgardą do nich obraca się tyłem I szybko płynie. Im bystrzej przecieka, ta nieszczęśliwa i przeklęta rzeka Wita psy, co się mianują wilkami. Potem głębszymi weżnięta brzegami spotyka lisy, co chytrzy i zdradni, Odwietrzą łatwo przynęte w zapadni. Rad prorokuje, choć wobec słuchacza W korzyść mu pójdzie widzieć obraz czasu, jaki duch prawdy przede mną roztacza. Widzę synowca twego, bohatera który tych wilków staje się myśliwcem. Rzęże jak bydle, ścierw ich kupczy żywcem, biorąc im życie, sobie cześć odbiera. Wychodzi krwawy ze smutnego lasu, który od dzisiaj wyschły aż do rdzeni drzew i za tysiąc lat nie zazieleni. Jak na wieść smutną proroczego ducha miesza się blednie twarz tego, co słucha, z jakiej bądź strony nań godzi nieszczęście. Podobnie drugi cień, który, jak sądzę, ażeby słuchać, ku nam się obrócił, wyraźnie w twarzy mieszał się i smucił. Pocierał czoło i zaciskał pięście, gdy te do niego dochodziły słowa. Postać drugiego i pierwszego mowa, wiedzieć, kto oni, wzbudziła mążądzę. Modląc się prawie błagałem ich o to. Prze to duch pierwszy ją mówić z ochotą, ty chcesz to wymóc na mojej osobie, czegoś nie zrobił dla mnie, lecz gdy w Tobie znak Bożej łaski tak widomie pała, dla Cię nie będą skąpe usta moje. Gwido del duca tu przed Tobą stoję. Krew niegdyś we mnie tak zawiścią wrzała, że gdybym spotkał wesołość człowieka, widziałbyś bladość, jak mą twarz powleka. Patrz z mojej siejby, jaką żnę tu słomę, Przecz w to, o ludzie, kłaść serce łakome, gdzie jedno dobro, łechcąc z waszych cenia drugiego dobra, pragnie wyłączenia? Patrz, Rinieri, skarb kalbolich domu, spadek cnót jego niedany nikomu. Przebóg, nie tylko ich następcy sami, pomiędzy morzem a Apeninami, tak znikczemnieli, że tam ziemia dzika, pasożytnymi, pokryta chwastami, dziś by zawiodła nadzieje rolnika. Gdzież jest Arigo, gdzie Piotr Traversaro? Romański szczepie, jak twą szlachtę starą Ty znikczemniłeś, gdzie jej blask obacze? Kowal w Bolonii, a Fosko w Faency, Wykluty z ziarka drobnego, nic więcej, Z pniów swych puszczają gałęzie rodowe. O Skańczyku, nie dziw się, że płaczę, gdy przypominam sławne rody owe. Gwido nas pratu, ugolina datco, co żyli z nami, o rodowa skazo! Ich potomkowie bodajby nie byli, dziedzictwo cnód ich tak marnie strwonili. Płaczę, gdy wspomnę rycerzy i damy, ich gry, turnieje, jakich dziś nie mamy. W piersi, gdzie wrzała miłość i zalotność, Dziś tylko chłodna gnieździ się przewrotność. Czemuś nie runął zamku Bretinaro? Odkąd twe pany bez skazy poległy, by się nie zbrukać jak ścian twoich cegły. W banio cavallo gmach stoi bezdzietny, nikczemnych hrabiów płodzi Castrocaro. Dziś u Golina Swantoli ród świetny bezpiecznie może świecić na cześć ziomków, bo już zepsutych nie wyda potomków, idź to Skańczyku, gdzie cię żądza niesie. Dziś więcej płakać mi jak mówić chce się. Tak wasz kraj serce zakrwawił mi srodze. Byliśmy pewni, że te słodkie duchy z miłością śledzą wszystkie nasze ruchy. Skazówką dla nas było ich milczenie, podczas gdy jedni szliśmy po tej drodze, jak piorun, gdy się chmura z chmurą zetrze, spadł głos z wysoka, mówiąc przez powietrze, Kto bądź mnie spotka, powinien mnie zabić. I znikł, jak gromu dalekiego grzmienie. Gdy w naszym uchu hałas jął się słabić, głos drugi zagrzmiał z tak wielkim łoskotem, jakby raz po raz huczał grzmot za grzmotem. Jestem aglaurą zastygłą kamieniem. Tuląc się z trwogą do poety boku, w tył, a nie naprzód posunąłem kroku. Powietrze, głos ten, gdy przebrzmiał z daleka, wkoło nas cichym dyszało milczeniem. Wódz mówił, oto masz twarde wędzidło, które by swoim żelazem powinno zawściągać, trzymać w granicach człowieka. Lecz wam przynęta tak drażni myśl czynną, że wróg, co z dawna z tej krewkości szydzi, Was jako wędą przyciąga w swe sidło. Przeto wędzidła hart i napomnienie tracą moc swoją przez lekceważenie. Niebo kołując nad głowy waszymi, Was pięknościami pociąga wiecznymi, a jednak wasze okol gnie do ziemi. Za to was chłosta on, co wszystko widzi. Pieśni piętnasta. Drugie p znika, krąg trzeci, gniewni w dymie. Widzenie łagodności, wieczór. Ile od świtu do godziny trzeciej upłynie czasu, nim sfera obleci jak żywe dziecko zawsze igrająca, Snać tyle czasu zostało dla Słońca ubiec nad czyśćcem kres dziennego toru. Tu była północ, tam gwiazda wieczoru. Promienie na nas w samą twarz padały, bośmy obeszli krąg góry obwodu, kierując nasze kroki do zachodu. Gdym poczuł jak mi upaliła czoło światłość daleko większa jak słoneczna na tę rzecz nową zdumiałem się cały z trwogi oczyma zataczając w koło wzwyż nad powieki wzniosłem obie ręce robiąc dla oczu zasłonę na prędce kędy się jasność łamała zbyteczna jak w przeciwległe wznosi się przestrzenie promień odbity w wodzie lub zwierciadle, pod jednym kątem wznosząc się, jak zstąpił. Wtedy, gdy kamień spada prostopadle, jak uczy sztuka nas i doświadczenie, tak byłem rażon światłością tajemną, która swój promień odbiła przede mną, aż wzrok mój przed Nim w głąb oka ustąpił. Jaka to światłość, Ojcze, co my oko rzekłem, jak strzałą przebija głęboko, zda się, wprost ku nam pomyka się bliżej. Nie dziw się, odrzekł, że widok uroczy niebieskich gońców jeszcze lśni twe oczy. Goniec ten wzywa, by człowiek wszedł wyżej, na światło, co go znieść wzrok twój nie zdoła, patrzeć z rozkoszą przywykniesz powoli, ile ci czuć ją natura pozwoli. Kiedyśmy byli już blisko anioła idźcie, rzekł pełen anielskiej pogody. Od dwóch poprzednich tu mniej strome schody, jużeśmy zeszli z kręgu, gdy za nami misericordes beati śpiewano. I bądź tu duszo zwycięzcy wesoła. Mój wódz ja szliśmy samotni schodami. A idąc krokiem dość sporym, myślałem z jego słów korzyść wyciągnąć żądaną. Więc go zaszedłem z boku i spytałem, co duch romański chciał rzec, mówiąc ciemno o dobrach, które zawiścią wzajemną jedne od drugich wyłączać się radę. A wódz: On teraz zna niebezpieczeństwo grzechu, co ściągnął nań męczeństwo. Potępia zawiść, duchową szkaradę, która was brudem tak powszednim kali, aby mniej drudzy na ten grzech płakali. Bo gdy lgną wasze żądze i nadzieje, Do tych dóbr, z których część każda maleje, Gdy się ich całość na wielu rozrzuca, Zawiść wzdychaniem morduje wam płuca. Gdybyście w niebo wznieśli żądze wasze, Które na ziemi lada fraszka drażni, W sercach by takiej nie było bojaźni. Bo tam kto więcej mówi, Oto nasze ten większą cząstkę posiada z dóbr ducha. W nim miłosierdzie większym ogniem bucha. Twych odpowiedzi ja łaknę bez końca, rzekłem: Bo duch mój trawi myśl wątpiąca. Jakżeby mogło dobro podzielone więcej bogacić licznych posiadaczy, Niż gdyby było w jednostce skupione? A mistrz, twej myśli ruch zawsze ślimaczy, Tkwi w rzeczach ziemskich. W ciasnym kółku chodzi, ze świata prawdy w niej się ciemność rodzi. Najwyższe dobro i niewysłowione spada, gdzie miłość ku niemu drży cała, jak schodzi promień do jasnego ciała, gdzie większy zapał większym blaskiem pała. Duch, ile więcej ukochał miłośnie, o tyle wieczna jego wartość rośnie. Tam dusz społecznych im większe zebranie, tym większa jest ich miłość i kochanie. Jak jedna drugą szyba zwierciadlana treść kochającą odbija kochana. Jeśli po twoją żądzę syce, jeśli głód czują twoje myśli czynne, tam wyżej wkrótce twoja Beatrycze ukoi żądzę tę i wszystkie inne. Postępuj dalej, bo co prędzej warto pięć plam ci zetrzeć jako dwie już starto. A które łzami Bóg zmywać pozwolił. Gdy chciałem mówić, tyś mnie zadowolił. Wszedłem w krąg inny. Oczy moje głodne widzieć przedmioty, oglądania godne skazały moje usta na milczenie. Tam śniły mi się sny zachwycające. W świątyni ludu widziałem tysiące. Niewiasta, stojąc w drzwiach domu Bożego, z słodyczą matki mówiła: Dlaczego, mój synu, ty nam nie wracasz do domu? Płacząc my ciebie szukamy dzień trzeci. Gdy zmilkła, znikło me pierwsze widzenie. Potem się druga zjawiła niewiasta: W cieniu jej rzęsów kropla wody świeci. Ta, jaką czasem z oczu ból wyciska, Draśnięty wielkim gniewem przeciw komu. Łukając, mówiła: Jeśliś ty, pan miasta, które jak nazwać spór wiedli bogowie, a skąd ognisko wszystkich nauk błyska, o pizy stracie, skarż śmiałe ramiona, co naszą córkę tuliły do łona. Pan ten łaskawy i pełen słodyczy, z pogodną twarzą odrzekł Białogłowie: Zaiste skargi twej zasada płocha, cóż zrobim temu, który źle nam życzy, gdy potępiamy tego, co nas kocha? Potem widziałem ludzie rozsrożeni, którym gniew piersi jak zarzewiem pali, ukamienować młodzieńca wołali, ukamienujem każdy w tłumie krzyczy. Młodzian padając pod gradem kamieni, nim w pół zgiętego cios ostatni dobił, wciąż ze swych oczu drzwi do nieba robił. I przebaczając ślepą wściekłość wroga, za prześladowców modlił się do Boga w postaci takiej, co litość porusza. Do rzeczywistych przedmiotów, gdy dusza zeszła z tych widzeń, co zewnątrz jej były, Poznałem, gdy się zmysły rozbudziły, że treść mych złudzeń nie była fałszywa. Mój wódz, co na mnie mógł patrzeć w tej chwili, Jak na człowieka, co ze snu się zrywa, Czego się słaniasz, mówił mi, co tobie? Zamknąwszy oczy, tyś uszedł z półmili, Chwiejąc się na wzór nocnego błąkacza, Co się odwina lub od snu zatacza. Ojcze mój, rzekłem, powiem prawdę całą, co mi się w duszy jak w śnie przywidziało, kiedy pode mną drżały nogi obie. A wódz, sto masek włóż na twoje lica, wszystkie twe myśli przejrzy ma źrenica. Twoje widzenia na to objawione były w twym duchu, byś serce spragnione rzeźwił słodkimi wodami pokoju, z wieku i z tego, jakie płyną zdroju. Jam ciebie zgoła nie pytał, co tobie, jako ten, który tylko widzi okiem, Przestaje widzieć, gdy trupem legł w grobie. Chciałem ci nadać więcej ruchów żywych. Tym środkiem trzeba pobudzać leniwych, Którzy się lenią dnia użyć przed zmrokiem. Przez ten zmrok szliśmy bez szlaku i toru, Patrząc daleko, ile mogły oczy. Przeciw błyszczącym promieniom wieczoru Dym, jak noc czarny, wprost ku nam się toczy. Zwolna kłębami sunął się na wietrze. Nie było miejsca stanąć gdzie w uboczy, a mroczył wzrok nasz i czyste powietrze. Pieśń szesnasta Marco Lombardo mówi o dwóch słońcach Dantego zapatrywania polityczne Ciemność piekielnej nocy pozbawionej Gwiazd i księżyca grubszej o nie kłamie na wzrok nie mogła narzucić zasłony, jak dym, co w ten czas skrył nas w swej omroczy. Gryzące dymy zamykały oczy. Wódz podszedł do mnie i podał mi ramię. Jak ślepy, aby nie zbłąkać się drogi, lub ogłas ostry nie obrazić nogi, Krok w krok za swoim przewodnikiem kroczy. Podobnie szedłem w tym straszliwym ciemnie, wciąż nasłuchując, co mi wódz mój powie. Wódz mówił: Strzeż się, nie odchodź ode mnie. Słyszałem głosy, jak słowo po słowie śpiewały, żebrząc łaski i pociechy. Baranku Boży, który gładzisz grzechy, od słów tych zwrotkę, poczynając śpiewu. Słyszeli duchów głosy uroczyste? A mistrz, głos duchów ty słyszysz zaiste. Tu one węzeł rozwiązują gniewu. Przeżynający nasze dymy, witaj. Ktoś jest, gdy mówisz, widzę z twojej mowy, czas jeszcze liczysz na bieg księżycowy. Tak rzekł głos jeden, więc mistrz mówił do mnie, odpowiedz jemu uważnie, a skromnie. I kędy tu nam iść wyżej, zapytaj. A ja, czyszczące swą zmazę stworzenie, by pięknym ja ci takiej dożył, wrócić do tego, który ciebie stworzył, Dziwy posłyszysz. Chciej tylko iść ze mną. Pójdę, o ile pozwoli to ciemno. Duch odpowiedział. A jeśli zaćmienie dymu obłąka ślad naszego kroku, zbliżym się głosem w niedostatku wzroku. Tam wyżej niosę ciało skazitelne, a tu przyszedłem przez kręgi piekielne rzekłem. A jeśli łaska niebios pana daje mi widzieć blask swojego dworu i dojść tam drogą niezwykłego toru, Podróż w dzisiejszych czasach niesłychana, Nie kryj mi twego przedśmiertnego miana, I czy tu idę dobrze, mów zarazem. Słowa twe będą naszym drogowskazem. Mnie, marka, matka ma w Lombardii zległa. Mądrość ma była w sprawach świeckich biegła, A prawość moja, cnota z cnót jedyna, Do której nikt dziś łuku nie napina. Chcąc iść tam wyżej, prosto idź opoką. Duch odpowiedział i dodał po chwili: Przyczyń się za mną, będąc tam wysoko, a ja na wiarę prośba cię nie zmyli. Ale wątpieniem myśl się moja gmatwa, a jej dwoistość zgodzić rzecz niełatwa, gdy twoje zdanie obecne rad godze ze zdaniem, co gdzieś słyszałem po drodze. Więc świat bez cnoty, w swoich sądach zmienny, jak mi powiadasz, a złością brzemienny. Chciej tę przyczynę wyłuszczyć tak jasno, abym mógł drugich oświecić przez Ciebie ten jej na ziemi, drugi szuka w niebie. Duch tchnął boleścią w głębokim westchnieniu i tak ją mówić po krótkim milczeniu. Bracie, świat ślepy, zdradzasz mową własną, że stamtąd idziesz. Wy, którzy żyjecie w niebie, szukacie wszech przyczyn na świecie, jakby rzecz każda, jak wielka, tak mała, koniecznie z jego woli się ruszała. Gdyby tak było, w złu, co was okala, mogłaby zginąć wasza wolna wola. Sprawiedliwości czyżby było zadość, za złe czuć boleść, a za dobro radość? Niebo skłonności szczepi w sercu ludzi, nie mówię wszystkie. Z nieba światło macie, przez co od złego dobro odróżniacie i wolną wolę. Zrazu bój ją trudzi. W pierwszym natarciu, gdy się skłonność budzi, lecz wykarmiona dobrze w sercu męża złamie wpływ sfery i wszystko zwycięża. Jako wolnymi tylko arcysiła zarządza wami. Jej natura boska na własny obraz w was duszę stworzyła, której opieką sfera się nie troska. Więc gdy świat błędem obecność porywa, Przyczyna błędu wewnątrz was spoczywa. Przejrzyj tę prawdę w słów moich powłoce, Bo z ręki tego wymyka się dusza, Który ją w duchu jak swoje kochanie pieści, kołysze naprzód, nim się stanie podobna dziecku, co ledwo się rusza, Śmiejąc się, płacząc, igra i szczebioce. Dusza prostaczka i nic nie wiedząca, Prócz, że ją miłość stworzyła bez końca, Zwraca się do niej jako kwiat do słońca. Zrazu ku dobrom znikomym się kłoni, zwiedziona za ich błyskotkami goni. Jeśli przewodnik jej albo wędzidło nie nakierują gdzie indziej jej skrzydło, przeto to wędzideł była nam potrzeba. Prawa i króli, co by z wyżyn nieba społecznych grodów mogli widzieć wieże, prawa są, lecz któż z miłością jest szerze? Pasterz idący na czele swej trzody przeżuwać może karmę rozmaitą, lecz nierozkłute jego jest kopyto. Dlatego cała trzoda nań spogląda, czy jej przewodnik nasyca swe głody rzeczami, jakie żre sama żarłocznie i tym się karmiąc nic więcej nie żąda. Tak zły kierunek świat zepsuł widocznie. Lecz nie naturę waszą, co odtrąca zło nieustannie pragnące jej szkodzić. Rzym, co ulepszył ludy, miał dwa słońca, przez które były oświecone. Droga, co przez świat idzie, a druga do Boga. Lecz z dwóch słońc jedno już drugie zaćmiło. Z laską pasterską miecz spoił się siłą, i jedno z drugim nie mogą się zgodzić, bo tak złączone nie boją się wzajem. Nie wierzysz? Pomyśl, po czym kłos poznajem. Każdą roślinę poznasz po jej ziarnie. W kraju lombardów, jak pamięć ogarnie, każdy był prawym, dzielnym wojownikiem, Nim się zatliły kłótnie z Fryderykiem. Dziś tam bezpiecznie ten wchodzi do domu, Co by wprzód nie mógł być gościem dla sromu. O, trzech tam jeszcze żyje po staremu, W których wiek stary przygania nowemu, A im leniwo zda się ciekną lata, Nim Bóg ich wezwie do lepszego świata. Ci starce, Konrad Palazzo z Gerardem, Gwido, którego Frank zowie lombardem. Jak rzekłem wyżej, o źle się sprzymierza W kościele rzymskim miecz z laską pasterza. Kiedy dźwignieniem dwóch rządów się strudził, Wpadł w błoto siebie i swój ciężar zbrudził. Mój marko, rzekłem, smutnych czasów świadku, obraz ich jasno przez twe słowa świeci. Teraz pojmuję, dlaczego od spadku usunął Mojżesz lewitowe dzieci. Lecz ten Gerardo, ów mędrzec z przydomka, o którym słyszeć tak miło z ust ziomka, kto on? Przygana tego wieku żywa ta z gasłych rodów ruina sędziwa. A Marko odrzekł, albo twoja mowa zwodzi mnie, albo kuszą mnie twe słowa. Gdy mówiąc ze mną zdajesz się lombardzie, Sam nic nie wiedzieć o dobrym Gerardzie. Ten mu przydomek rad każdy nadaje, Pomnąc cnót pełną jego córkę gaje. Bóg z tobą, żegnam, nie mogę iść dalej. Patrz, już wokoło dym przestaje buchać, Już świt bieleje i ogniem się pali. Anioł w tej chwili zstępuje tu z nieba. Przed jego przyjściem odejść mi potrzeba. To rzekł. I więcej już nie chciał nią słuchać. Pieśń siedemnasta Widzenia obrazów gniewu Krąg czwarty Gnuśnij chrześcijanie w szybkim pędzie Wieczór, moralny podział czyśćca Przypomnij sobie, czytelniku miły, Jeśli cię kiedy w Alpach mgły zgęszczone Nagle wilgotnym obłokiem nakryły Patrzałeś jak kret przez skórzaną błonę Mgła zaś, gdy rzadziej swoje kłęby zwija, przez nią słoneczny blask słabo przebija. A wyobrazisz, jak ja, mimochodem, ujrzałem słońce przed jego zachodem, tak równo z wodzem, gdy stanąłem w kroku, na koniec z dymu wyszedłem obłoku w chwili, gdy góry tej poziomsze skały, promienie dla się zmarłe pożegnały. Imaginacja. Czasem tak daleko skrzydło twe z sobą człowieka porywa, że on nie słyszy, nie widzi powieką, jak wkoło niego z tysiąc trąb przegrywa. Cóż cię ożywia, gdy nie bodą zmysły? Oto ożywia cię promień wybłysły, aż z wysokości nieba, gdzie się tworzy, schodząc sam przez się albo z woli Bożej, synobójczyni widziałem oblicze. Którą żal w piórka przyodział słowicze, ptak, co swą boleść tak rozkosznie kwili. Duch mój sam w siebie zebrał się w tej chwili, Nic nie przyjmując z zewnętrznego świata. Fantazja moja, co pod gwiazdy lata, Spadła obrazem aż na krzyż Hamana, Którego dumą twarz napiętnowana. Przy nim widziałem króla Ahaswera. Tuż stała żona królewska Estera i Mardocheusz, twarz pełna pogody, w słowach i w czynach mąż prawy, bez zmazy. Gdy z uczmych prysły te oba obrazy, jak bańka z braku, co ją tworzy, wody, wtem przystąpiła płacząca dziewica na tłomych widzeń i ku mnie swe lica zwraca i mówi, czemu o królowo, gniew ciebie w ziemię zakopał surową. Siebie zabiłaś, nie chcąc córki zgubić, jednak tyś twoją nie zgubiła. Matko, mnie więcej boli twa mogiła, niż tego, który pragnął mię zaślubić. Senne powieki, gdy blask draśnie we dnie, sen wnet się łamie, lecz nim się dokruszy, jeszcze się ślizga po marzącej duszy. Podobnie moje widzenia wokoło pieszchając znikły, gdy mi twarz i czoło drasnęło światło większe niż powszednie. Spojrzałem za się, chcąc widzieć, gdzie byłem, gdy głos przemówił, wstępujcie na schody. I w ten głos całą uwagę utkwiłem. Czułem się skorszym i lżejszym niż w przódy i niecierpliwą wolą cały drżałem, aż w mówiącego twarzą w twarz spojrzałem. Lecz jak powieki nasze mruży słońce, kształt swój zbytecznym swym blaskiem kryjące, tak blask tę siłę odebrał wzrokowi Oto jest Boży Anioł, mistrz mój mówi Co nas prowadzi tędy nieproszony, a sam się kryje w blasku swej zasłony On robi z nami to człowiek na ziemi na wzór ten robić powinien z bliźniemi bo ten, kto prośby proszącego czeka, widząc potrzebę, nie śpieszy z pomocą, nie licz na serce takiego człowieka. Bądźmy posłuszni, anioła wezwaniu, szybko te schody szczeblujmy przed nocą, bo je przejdziemy chyba na zaraniu. Tak wódz mój mówił i wszyje opoki ku schodom nasze zwróciliśmy kroki. Pierwszych stopień, gdym dotknął stopami, Poczułem jakby od skrzydeł powiewu wiatr na mym czole. Głos mówił za nami, błogosławieni, co wolni od gniewu. Promienie słońca uchodząc przed nocą, wstawały proste z brzegów widnokręga. Patrzą, już gwiazdy tu i tam migocą. Odwago moja, gdzie jest twa potęga? Myślałem w sobie, bo czułem, jak nogi mdlały pode mną na pośrodku drogi. Z mistrzem stanąłem Przebiegłszy te schody, jak łódź zaryta na mieliźnie wody. W tym nowym kręgu natężałem ucha, chcąc coś posłyszeć. Była cisza głucha. Potem do Mistrza mówiłem w te słowa: Z jakiej się czyści duch obrazy Boga, tu gdzie jesteśmy? Gdy spoczywa noga, niech się z letargu przebudzi twa mowa. A Mistrz, tu miłość leniwa łzy leje, płacząc lenistwa dobrego uczynku. Tu ruch jest żywszy leniwego wiosła, lecz prawda jaśniej w tobie rozednieje. Zwróci myśl do mnie, aby ci przyniosła dojrzały owoc z tej chwili spoczynku. O, bez miłości stwórca i stworzenie nigdy nie byli. Jest w ludziach wrodzona i dobrowolna miłość, ty wiesz o tym. Miłość przyrodna, błędem nieskażona, a druga błądzi występnym przedmiotem. To przez zbyt silne, to zbyt mdłe pragnienie. O ile prądy tej miłości płyną ku pierwszym dobrom lub z widoków względnych, kieruję pociąg jej do dóbr podrzędnych. Miłość nie będzie zła swego przyczyną. Lecz gdy ku złemu obraca się cała lub gdy za dobrem wrząc swoich pogoni więcej jak trzeba lub leniwiej goni, w ten czas stworzenie przeciwstwórcy działa. Stąd miłość wasza, z wasz głębszym myśleniem jest i cnót wszystkich i błędu nasieniem, za którym idzie zasłużona kara. A jako miłość przyciągać się stara przedmioty, które zajęła zbawieniem, wszystkie stworzenia czuć i kochać zdolne żyją od własnej nienawiści wolne. Jak swego bytu istota osobna pojąć nie może i żyć w rozłączeniu z arcyistotą, tak w każdym stworzeniu nienawiść stwórcy jest rzecz niepodobna. Podział ten, jeśli dość jasny poznamy, że przeciw bliźnim jest zło, co kochamy. Miłość ta źródło mając w waszej glinie, w trojaki sposób zewnętrza was płynie. Ten chce się podnieść upadkiem sąsiada, bo na nim zrąb swej wielkości zakłada. Drugi się lęka, że cześć, władzę straci, gdy jego bliźni szczęśliwszy odbraci. Przyczyna Jego smutku i goryczy, jest w tym, że Jemu przeciwieństwa życzy. Trzeci obrazą swej krzywdy wybucha. zemstę jej cicho waży w głębi ducha. Ta błędna miłość trojakiej natury kaja się w niższych trzech kręgach tej góry. Jeszcze o jednej miłości rzec chciałem, co szuka dobra ze ślepym zapałem. Każdy po ciemnie ugania omackiem, za jakimś dobrem jak dziecko za cackiem. Każdy dlatego mniej więcej z wytrwaniem, by je posiadać, upędza się za nim. Gdy cię pociąga miłość zbyt leniwa, Ku dobru, w którym duch wiecznie spoczywa, krąg ten, jeżeli żal szczery cię skruszy, miejscem pokuty będzie dla Twej duszy. Jest inne dobro, błyskotne z daleka, które nie robi szczęśliwym człowieka zwodna szczęśliwość. Bo jego treść marna nie jest owocem z dóbr wieczystych ziarna. Miłość ujęta dóbr wiotkich więzami czyni pokutę w trzech kręgach nad nami. Lecz jak ten podział trojaki jest jasny, zamilknę, wydasz o nim sąd swój własny. Pieśni osiemnasta O miłości cienie opad Albert. Rozumowanie skończył mistrz uczony i bystro na mnie patrzał, czy rad byłem. Ja nowym jeszcze pragnieniem drażniony milczałem, zewnątrz, a wewnątrz mówiłem, może go zbytkiem zapytań morduje. Lecz ten prawdziwy ojciec, gdy chęć całą odkrył, co serce z bojaźni skrywało, mówiąc sam skłonił przemówić doń śmiało. Mistrzu, twym światłem dotyla się krzepi wzrok mój, że jasno myśl twych słów pojmuje. Proszę, mój ojcze, w jaśniejszej przeźroczy pokaż tę miłość, do której przyczyny odnosisz wszelkie dobre i złe czyny. Zwróć ku mnie, mówił, przenikliwe oczy Twego rozumu, a ujrzysz błąd lepiej tych, co chcą drugich prowadzić, choć ślepi. Serce stworzone z skłonnością kochania, w czym upodoba, za tym się ugania, w chwili, gdy czuje pociąg podobania. Pojęcie wasze, co w lot wszystko łowi, Schwycony przedmiot przedstawia duchowi. W nim takim blaskiem ten przedmiot pozłaca, że wprost ku niemu dusza się obraca. I gdy się wznosi doń z żywą skłonnością, Jest przyrodzoną ta skłonność miłością, która przez rozkosz z wami się tak splata. I jako płomień, co w powietrze wzlata. Spełniając ślepą swej natury wolę, Gdzie się przepala dłużej w swym żywiole, Tak nakłoniona poddaje się dusza rządzy, Ten bodziec duchowy porusza Serce człowieka nieustannym biciem, Nim rzecz kochana stanie się użyciem. Widzisz, jak prawdzie błąd kłamstwo zadaje, Twierdząc, co dłużej zbijać niepotrzebna, Że każda miłość jest w sobie chwalebna. Treść jej być może dobrą mu się zdaje. Że wosk jest dobry, czyś przyznać gotowy, że dobrym każdy jest odcisk woskowy? Jasno mi rozum przy świetle twej mowy, odpowiedziałem, wytłumaczył miłość, lecz sam uwięznął w zwątpienia zawiłość. Bo jeśli miłość w nas ostrzem swych grotów ugadza, z łuku zewnętrznych przedmiotów żadnej zasługi dusza mieć nie może, czy idzie prosto, czy schodzi w rozdroże. Mistrz, Ile zdolna rozumu potęga, punkt ten objaśnie, dalej on nie sięga. Czekaj, aż dojdziesz sam do Beatrycy, bo wiara klucz ma od tej tajemnicy. Każdy duch z treści swojej niewcielony, różny od ciała, jednak z nim złączony, zamknięty w sobie ma własność szczególną, której nam uczuć i dowieść nie wolno. Lecz się objawia przez skutki i czyny jak przez zielony liść życie rośliny. Człowiek nic nie wie, skąd się w nim lgnie miłość, jaka pociągów pierwszych jest pochyłość, które podobnie są w nas, jako w pszczole, dla miodobrania latającej w pole. Ta pierwsza wola, co skłonność prowadzi, Ni do pochwały jest, Ni do zganienia. Więc gdyby wszystko zlać w tę arcywolę, Macie wrodzony przymiot, który radzi, który stać winien w progu przyzwolenia. Rozum jest gruntem, skąd dla was wypływa powód zasługi, zasługa prawdziwa, podług jak waszej panując krewkości, uprawnia dobre albo złe skłonności. Mędrcy, zgłębiając treść rzeczy aż do dna, przyznali, że jest ta wolność przyrodna i jako owoc swoich myśli kwiatu księgę morału zostawili światu przypuśćmy miłość, co iskrą z was błyska, że z konieczności wynika ogniska, lecz w was jest władza, co ją gdzie chce, kłoni. Szlachetny przymiot, który Beatryce zwie wolną wolą, jej ci tajemnicę ona rozwiąże, z tobą mówiąc o niej. Księżyc, jak w północ wznosząc się powoli, coraz nam rzadsze pokazywał gwiazdy, idąc przez obłok, to ciemny, to biały, jak pieczeń w ogniu czerwienił się cały. Księżyc przebiegał tor słonecznej jazdy w chwili gdy widział rzym już zachodzące między Sardynią a Korsyką słońce. Ten przez którego Grudek Pietoli, więcej od miasta Mantuanów słynny, ciężar z mych myśli zdjął mistrz dobroczynny. W rzeczy wywodach przeglądając jaśnie, byłem jak człowiek marzący gdy zaśnie. Lecz z tej senności zbudziły mię duchy, Bieżąc za nami gwałtownymi ruchy. Jak niegdyś asop widziała w Achai bezładny pochód szalającej zgrai, Kiedy te banie z pochodniami w nocy Idąc bachusa wzywali pomocy, Równie w tym kręgu szybkimi krokami Biegli swym biegiem wiatr czyniąc za nami Ci, których gnała miłość dobrej woli. Gdy nas tłum duchów na końcu okoli, Dwa pierwsze duchy wołały ze łzami, Szybko na górę pobiegła Maryja, Cezar pod Grodem Marsylskim nie leżał. Szybko namioty obozowe zwija, Jak błysk piorunu do Hiszpanów bieżał. Drugie wołały, Miłość czas tak ceni, Nie traćmy czasu przez braki i płomieni, Żarliwość w dobrym łaskę zazieleni. O duchy, których żarliwość gorąca dziś wynagradza może w roztargnieniu waszą ostygłą chęć w dobrze czynieniu. Oto żyjący, wierzcie, was nie zwodzę, chcę na tę górę wejść przed wschodem słońca. Najbliższe przejście wskażcie nam po drodze. Tak mówił wódz mój, a jeden z gromady duch odpowiedział, idźcie w nasze ślady. My śpieszym, nie chcąc nic stracić na czasie przebacz, że wola nas wstrzymać nie może, gdy ci nasz pośpiech niegrzecznością zda się. Byłem opatem w zenońskim klasztorze, a rusobrody panował w tej dobie, z bólem łagodne jego królowanie rozpamiętują dzisiaj w Mediolanie. O już ten stoi jedną nogą w grobie, który zapłacze, że w miejsca pasterza synowi zwierzchność klasztoru powierza, który miał ciała, budowę kaleką, a rozum jeszcze więcej wykrzywiony, a był ze złego związku urodzony. Czy na tym zmilkła ucięta rozmowa? Nie wiem, bo duch był ode mnie daleko. Rad zatrzymałem w pamięci te słowa. On, moja tarcza, moc w każdej potrzebie przemówił do mnie, obróć się tam twarzą. Patrz, jak dwa duchy idąc koło ciebie, bodą lenistwo słowami i gwarzą. Lud, co przez morze suchą przeszedł nogą, Ciężko lenistwem zgrzeszywszy przed Panem, Nie złożył swoich kości nad Jordanem. Ci się niemęską znikczemnili trwogą, Co eneasza w pół drogi odbiegli, Gdy sycylijski piękny ląd postrzegli. Kiedy sprzed oczu zniknęły te cienie, Jedna za drugą biegły myśli czynne, A z tych się snuły nowe myśli inne. I tak wirując nieustannym kołem, Nieznacznie w senne zlały się marzenie, aż rad zamknąłem oczy i usnąłem. Pieśń dziewiętnasta. Widzenie rozkoszy doczesnych i łaski. Krąg piąty. Skąpcy i marnotrawcy. Piąty poranek drogi. Czwarte P. znika. Papież Hadrian V. W godzinie kiedy gasnące dnia żary. Wystygłe zimnem ziemi lub Saturna księżycowego już nie grzeją chłodu, gdy Geomanta swoje szczęście czyta w gwieździe, co jemu wybłyska od wschodu, w chwili przed świtu, nim zorza bezchmurna rozwidni wkrótce gościniec nie Przyśniła mi się zajękła kobieta z odciętą ręką. Wzrok jej zezem pada, krzywa, a twarz jej jak tynk muru blada. Patrzałem na nią, a jak słońce ciepłe ożywia członki nocnym chłodem skrzepłe, wzrok mój jej język rozwiązał. Jej ciało zwolna zagrzewał, prostował ją całą i zarumieniał trupo bladelica. Jak gdy miłości wzrok czuje dziewica, tak rozwiązany język dźwięcznie nucił. Dziś bym ją słuchać z trudnością porzucił. Jestem śpiewała ta Syrena słodka, którą gdy żeglarz wędrujący spotka, Staje wśród morza i nadstawia ucha. Z taką rozkoszą mojej pieśni słucha. Śpiew mój z pół drogi u zwrócił. Rzadki odchodzi, kto wszedł w progi moje, Rzadki się trzeźwi, kogo ja upoję. Jeszcze Syrena ust swych nie zamknęła, gdy przy mnie święta niewiasta stanęła. A pragnąc pierwszą zmieszać swą pogardą Kto ta kobieta? Zapytała hardo Wirgili z cześcią w swym sercu poczętą Podszedł i patrzał na niewiastę świętą A tak gdy pierwszą za piersi chwyciła Darła jej szatę, jej brzuch mi odkryła Skąd do mnie buchnął taki swąd w tej chwili Aż się zbudziłem A dobry Wirgili mówił z słodyczą nad wszelkie wyrazy już cię wołałem najmniej ze trzy razy. Wstań, idźmy szukać w tych skałach przechodu. Wstałem. Już kręgi pozłacał blask wschodu tej świętej góry. Dzień świtał wesoło, gdy szedłem, słońce miałem poza sobą. Idąc za wodzem schyliłem meczoło, podobny temu, co dźwiga na głowie myśli tysiące, a swoją osobą udaje ścięty łuk mostu w połowie. Kiedym posłyszał Idźcie, tu iść trzeba. Słowa tywiały melodyją z nieba. Ten, który mówił, jak łabędzia białe, otworzył skrzydła i prowadził w skałę. Z obu stron twarda ścisnęła nas góra. Musnął mi czoło, wstrząsając swe pióra. Ci, którzy płaczą, rzekł, błogosławieni. Łzy ich pociecha w wesele zamieni. Po co tak w ziemię spuszczasz twe spojrzenie? Przemówił wódz mój, gdy anioł skrzydłami cicho w powietrzu wznosił się nad nami. A ja tak ściga mnie nowe widzenie, wtrąca w niepokój, zachodzi mi drogę, że odeń myśli oderwać nie mogę. Starą guślarkę, rzekł, widziałeś z bliska, co w niższych kręgach tyle łez wyciska. Widziałeś człowiek, przez jakie pochopy i środki od niej oderwać się może. Dość o tym. W ziemię zarywszy twe stopy, spojrzyj w niebiosa na te cuda boże, jakimi wzrok Twój przynęca król wieczny, tocząc tak wielki po nich krąg słoneczny. Jak soku naprzód nogą się przygląda, nim nagłos łowca podniesie swe oczy, a potem skrzydła do lotu roztoczy, polować zdobycz, której tak pożąda, tak ja, o ile rozszczepia się skała, dla stopy, aby po niej wzwyż stąpała, szedłem bez przerwy długą szyją lochu, aż do piątego kręgu. Tam widziałem leżące duchy twarzami do ziemi. Płacząc, mówiły z dasie słowy temi: — Ach, dusza moja przylgnęła do prochu! I tak wzdychały piersiami całymi, że ledwo uchem kilka słów schwytałem. Wybrani pańscy, w których sprawiedliwość Z nadzieją słodzi waszych mąk dotkliwość Wskażcie, jak dalej iść na wyższe stopnie. Gdy przychodzicie nie leżeć tu z nami, lecz pielgrzymując tej góry kręgami, tylko szukacie drogi, więc roztropnie idąc półkolem, jak krąg zatoczony, Od brzegu prawej trzymajcie się strony. Poeta pytał, a duch odpowiedział. Z tych słów poznałem, że duch i połowy wieści Skąd idę i dokąd nie wiedział Ja do uczmistrza obróciłem oczy Mistrz na chęć moją przyzwolił ochoczy Czym ośmielony poszedłem do ducha Którego z pierwszej poznałem przemowy Mówiąc, gdy wełzach dojrzewa twa skrucha Bez której żaden duch z grzechu nie wstanie O zawieś dla mnie twe większe staranie Powiedz, kim byłeś Skąd na skałtych szczycie wszyscy grzbietami do góry leżycie? Może chcesz, bym się przyczynił za tobą tam, skąd tu wchodzę żyjącą osobą? A on, dlaczego nie twarzą jak trzeba, ale tu leżym grzbietami do nieba, dowiesz się o tym. Lecz w przódy wiec to byłem ja niegdyś następcą Piotrowym. Przy Kijawarii piękna rzeka płynie. Imię jej dało tytuł mej rodzinie. W miesiąc poczułem w tak niedługim czasie jak ciężko chodzić w płaszczu barankowym temu, kto nie chce zaszargać go w błoto. Ciężar mu inny, jak puch lekki Zdasie. Skrucha ma była niestety leniwa. Będąc pasterzem chrześcijańskich ludów, poznałem marność życia jak fałszywa, jak marny jego cel starań i trudów. Widziałem, jak tam troska sercem miota. Nie mogąc wyżej wznieść się moją duszę, zatliłem rządzą wiecznego żywota. Aż do tej chwili, z wstydem wyznać muszę, grzech ją łakomstwa odwracał od Boga, za co, jak widzisz, kara jej tak sroga. Z grzechu chciwości tak czyszczą się duchy, tu dopełniając czyn poczętej skruchy. W czyśćcu ich bodaj największe katusze, Jak w ziemskich rzeczach zatopione oko, Spojrzeć ku niebu nie mogło wysoko, Chce sprawiedliwość, abyśmy naszemi oczyma lgnęli jak krety do ziemi. Jak w nas łakomstwo miłość dobra studzi, W zawiązku morząc współczucie dla ludzi, Grzech ten gładzimy w sprawiedliwej męce. Więźnie, związani za nogi i ręce, Nim się gniew Boży przebłaga widomie, Póty tu będziem leżeć nieruchomie. Ukląkłem jeszcze, nim mówić zacząłem. Duch poczuł uchem znak uszanowania. Co ciebie, mówił, tak do ziemi skłania? A ja, sumienie moje słusznie radzi, Przed majestatem twym uderzyć czołem. Wstań, bracie, mówił, wyprostuj kolana. Ja, ty i drudzy w społecznej czeladzi, Wszyscyśmy słudzy jedynego pana. Jeśli pojąłeś z Ewangelii Świętej tekst neque nubent, w tych słowach zamknięty, On ci zrozumieć moją myśl posłuży. A teraz odejdź, nie chcę byś stał dłużej. Obecność twoja przerywa łzy ducha, W których dojrzewa, jak mówiłeś skrucha: Jest tam Algaja, domu mego chwała. Dobra z natury, jeśli ją do winy, Nie wciągnie przykład zły naszej rodziny. Ona mi jedna krewna pozostała. Pieśń dwudziesta Hugo Capet O godności papieża Naprzeciw lepszej woli, nie bez szkody, wola bój toczy. Przetodając ucha, kosztem mej chęci, zgodnie z chęcią ducha, w pół suchą gąbkę wydobyłem z wody. I szliśmy z wodzem miejscem w skale wolnym, jak gzymsowaniem wąskim i okolnym. Bo duchy łzami, co z ich ucz spadały Miękcząc zło, które owładło świat cały nadłuż zajęły brzeg drugi tej skały Bądź starożytna wilczyco przeklęta Chciwsza w tym głodzie nad wszystkie zwierzęta O niebo, które swym ruchem Jak zda się wszystko, co ziemskie Odmieniasz nam w czasie Mów, pożądany, o kiedyż się zjawi Co te wilczyce spłoszy lub zadławi a szliśmy wolnym i mierzonym krokiem, na cienie bacznym poglądałem okiem, bolejąc nad ich płaczem i żalami. Słodka Maryjo, głos jęknął przed nami, jakby rodzącej niewiasty jękami. Głos dalej mówił, ty byłaś ubogą, ileże żłobu ludzie sądzić mogą, w którym złożyłaś twój ciężar tak święty. Głos potem dodał, Fabrycjusz nad złoto przeniósł ubóstwo ożenione z cnotą. W tych słowach czułem urok niepojęty, więc krok mój naprzód pomknęła chęć nowa, by poznać ducha, co mówił te słowa. Duch się unosił jeszcze nad szczodrotą biskupa z Miry, co ubogie panny wspierał, by wiodły żywot nienaganny. Duchu, co mówisz tak dobrze, do niego rzekłem, kim byłeś, powiedz i dlaczego, tu jesteś jeden, co w pamięć bogaty tak zasłużone odnawiasz pochwały. Nie będą słowa Twoje bez zapłacy, jeśli powrócę kończyć krótkie życie, które do kresu Twojego tak leci. Odpowiem Tobie, duch mówił w zachwycie, nie dla pomocy darmo jej życzycie, lecz że tak rzadka łaska w Tobie świeci przed śmiercią jeszcze, gdy w ciele Twa dusza. Byłem ja ziarnem drzewa, które cały świat chrześcijański swym cieniem zagłusza, że rzadko owoc tam znajdziesz wystały. Gdyby poczuli swą moc Flandryjczycy, piorun ich zemsty ujrzałbym niedługo. Co oby zdarzył ten, co wszystkich sądzi, Nazwisko moje było kapet Hugo. Zrodzeni ze mnie Filipy, Ludwicy, Ród mój bez przerwy ziemię franków rządzi. Syn ubogiego w Paryżu rzeźnika, Gdy dawnych króli szczep usychał stary, Prócz latorośli jedynej Ludwika, Który na pośmiech chodził w sukni szarej, Odważnie rządu pochwyciłem wodze. Tłum mnie przyjaciół wiódł po nowej drodze I syna na tron wprowadziłem wdowi, Z krwi jego wyszli pomazańcy nowi. Póki prowanskie wiano w moim domu, Z krwi mej nie zdjęło przyrodniego sromu, zła, Znacząc mało nie robił nikomu. Potem, gdy w moc swej potęgi uwierzył, Kłamstwem i gwałtem na przemian grabieżył. W chwili, gdy skruchą sumienie swe koił, Ziemię Normandów-Gaskonów przyswoił. Karol wszedł do Włoch, a w żalu i skrusze ściął Konradyna i Tomasza duszę posłał do nieba w pokucie i skrusze. Przyjdzie czas wkrótce, co na włoskie pola Od Franków wpędzi drugiego Karola. Pozna go lepiej włoska ziemia wasza. Bez broni, tylko sam włócznią Judasza, Zręcznie szermując przy waszej niezgodzie, Pierś Florencyi na wylot przebodzie. Ale tam zamiast cudzych ziem zaboru, Na grzech zarobi i stratę honoru. Grzech, co mu zgoła ciężaru nie zmniejszy, Że na sumieniu wyda mu się lżejszy. Trzeci, co wyszedł jak więzień z okrętu, Widzę jak córkę przedaje bez wstrętu, Jako kupczący korsarz niewolnice. Łakomstwo, gdzież są Twoje chuci granice, Jeśliś do tyla w mojej krwi zawrzało, że targ śmie robić o swe własne ciało. Lecz gdyby przyszłe, przeszłe i dzisiejsze, Zło w twoich oczach wydało się mniejsze, Widzę w Anani, jak w bojowym szyku Franków sztandary wieją liliami, Więźnia Chrystusa w jego namiestniku. Lud po raz drugi z niego szatę zdziera, Biczuje groźbą i na nowo poi octem i żółcią. Widzę jak umiera pomiędzy dwoma żywymi łotrami. Widzę nowego piłata z zachodu, Co krwią duchowną nie nasyca głodu I bez wyroku kościoła stolicy Jej bojowników obnaża z kapicy. O Panie, kiedyż doczekam się Twojej zemsty, co skryta w chmurze tajemnicy, gniew Twój łagodzi i osładza w niebie. Com o jedynej rzeku oblubienicy świętego ducha, co skłoniła Ciebie zasięgnąć moich objaśnień i rady, póki dzień świeci, modlimy się do niej, lecz gdy noc z mrokiem tę górę osłoni, rozpamiętuję przeciwne przykłady. Pigmaliona żarłoczność do złota, ile zła przez nią zbroił ten niecnota. Nędzę dasa, głupią chciwość jego, a hana, kradzież łupów przy Jerycho, który do dzisiaj swoją duszą lichą zda się czuć żądło gniewu jozłego złego. Rozpamiętujem los Heliodora, jak był końskimi zdeptany kopyty, Ananiasza i Polimnestora. Wtem zagrzmiał okrzyk aż pod niebo wzbity, Krasusie, skarbów łakomych niesyty, Gdy ci partowie złoto w usta leli, Mów, jaki złota smak był w twej gardzieli. Czasem ten głośno drugi ciszej gada, podług zapału, w jaki mówiąc wpada. W dzień nie ja jeden, naszym gronem całem, Rozpamiętujem o cnotach z zapałem, Lecz tu głos drugich nie wpadł ci do ucha. Ledwośmy tego pożegnali ducha, skwapliwe naprzód pomykając kroki, góra aż do dna zadrżała opoki. Poczułem w sobie mimowolne drżenie, jako idący człowiek na stracenie. Zaiste Delos nie drżał tak wstrząśniony, gdy został gniazdem położnym Latony, nim porodziła dwoje oczu nieba, w jednym połogu Dyane i Feba. Potem ze wszystkich stron potężnym krzykiem śpiew gloria Deo i excelsis szumiał. O ilem słowa w tym krzyku rozumiał, najbliżej odeń stojąc na mą trwogę, nie bój się, mówił Mistrz do mnie zwrócony, póki ja jestem twoim przewodnikiem. Tam nieruchomi, jak ci pastuszkowie, którym nucili śpiew ten aniołowie, staliśmy puty. Aż chwiejące skałą trzęsienie ziemi z tym śpiewem ustało. I szliśmy dalej w naszą świętą drogę, Patrząc na cienie leżące na skale, Co znów szerzyły swe powszednie żale. Nigdy, o jeśli pamięć mię nie myli, Nieświadom rzeczy nie drżałem tak cały, aby ją poznać, zbadać, jak w tej chwili. W nagłym pochodzie pytać go nie śmiałem, A sam w treść rzeczy spojrzeć nie umiałem. Tak zamyślony szedłem i nieśmiały. Pieśń 21. Krąg piąty. Dlaczego góra się zatrzęsła? Stacjusz. Pragnienie co się nigdy nie ugasza chyba tą wodą, o którą stroskana samarytanka błagała u pana, bodło mię. Ledwo krok sunąłem nogą. Politowaniem wzruszał obraz żywy za grzechy nasze zemsty sprawiedliwej. I oto pióro, co pisze Łukasza, jak niespodzianie dwom idącym drogą jawił się Chrystus z grobu wstały, Cień się pokazał i szedł poza nami, patrząc na stopy leżących wzdłuż skały, niepostrzeżony, nim tymi słowami przemówił: bracia moi, pokój z wami. Nagleśmy oczy za się obrócili. Gestem go wzajem pozdrowił Wirgili i mówił Witaj, pozdrowieniem twojem, Obyś w królestwo prawdy wszedł spokojem, Co mnie na wieczne wygnanie skazało. Jak to duch mówił, Cóż wasz pośpiech znaczy? Gdy was tam wyżej Bóg przyjąć nie raczy, Kto was prowadził tak wysoką skałą? A mój Mistrz, znaków, gdy ujrzysz niemało, Jakimi anioł znaczył go na czole, Przyznasz mu prawo być w wybranych kole, Że przed nim niebios rozemknie się brama. Lecz gdy mu życia nić nie doprzędzioną, Przątka nie zwiła jeszcze nawrzeciono, Więc jego dusza, wspólna siostra nasza, Wejść by nie mogła tak wysoko sama, Bo jej piór lot nasz jeszcze nie podnosza. Prze to wyszedłem z piekielnej otchłani za wyższą wolą wskazywać mu drogę. I wskażę, ile znam i znać ją mogę, lecz proszę powiedz, dlaczego w tej chwili trzęsła się góra i dlaczego na niej z wierzchu do stóp jej, które płucze morze, krzyknęły duchy w jednym wielkim chorze. To mówiąc spotkał jak w igle wirgili mej rządzy. Czułem, jak koleją głód mi pragnienia łagodził nadzieją. Duch rzekł: Ta góra od świata początku Rządzi się prawem wiecznego porządku, Wolna od wszelkich zaburzeń natury. Hałasu tego powód był jedyny, że dusze niebo przyjęło z tej góry. Tu nie ma żadnej przygodnej przyczyny. Deszczowe, śnieżne i gradowe chmury. Szrony, co rosę na powietrzu mrożą, za trzystopniowym progiem się nie tworzą, tu chmur nie widzim, błyskawic i tęczy, co zmienia u was barwę swych obręczy. Tu suchy wyziew za próg nie przenika, zajęty stopą Bożego klucznika. Być może niżej z rąb tej góry świętej mniej więcej wstrząsa przyczyna podziemna. Czemu jej wyżyn wiatr w ziemi zamknięty nie zachwiał nigdy? To zagadka ciemna. Góra ta drżeniem w ten czas się porusza, gdy oczyszczona ze zmaz wstaje dusza i wzlata wyżej, głośno, potem ciszej, jej w niebo wzięciu ten krzyk towarzyszy. Wola jest tylko próbą oczyszczenia, dusza gdy siebie ze swych zmaz wyzwoli, wola ją bodzie, że swój pobyt zmienia. Tak duch używa sprawiedliwej woli. Duch rad, by zbliżyć chwilę wyzwolenia, lecz żądza skruchy na to nie przyzwoli. Bo sprawiedliwość, jaką się tu rządzą, chce po grzeszniku aby z równą rządzą, jak lgnął do grzechu, tęsknił do pokuty. Ja com nad pięćset i więcej przykuty W mękach przeleżał gdyście tu wkroczyli Oto zaiste poczułem w tej chwili Tę wolną wolę lepszego pobytu Dlategoś słyszał od góry tej szczytu Do jej podnóża takie drżenie skały Krzyk, z jakim duchy cześć Panu śpiewały Aby je prędzej wziął do swojej chwały Tak mówił, a jak milsze ochłodzenie Czujem w napoju, im większe pragnienie Czułem to mówiąc, jak rzeźwił Mechcenie. A wódz mój, widzę was łowiące sieci, jak z nich wyzwala siebie, kto w nie wleci. Widzę dlaczego drży ta góra święta i przez co wasza radość jest poczęta. Lecz mów, kim byłeś, na tej skały bryle, dlaczego wieków przeleżałeś tyle? Gdy dobry Tytus był z nieba wybrany, by w Jeruzalem wśród dymiących zgliszczy krwi przez Judasza zemścił się przelanej, duch odpowiedział: Żyłem w one lata, świecąc tytułem, który wobec świata i trwa najdłużej i najwięcej błyszczy. Kiedym się wstawił słodkimi pieśniami, mnie to Lozana spotkał tryumf w Rzymie. Tam skronie moje wieńczono laurami, lecz promień wiary nie świecił mi jeszcze. Na ziemi noszę stacyjusza imię, śpiewałem teby, a potem Achilla, lecz wielki przedmiot znużył mnie do tyla, żem padł w pół drogi pod drugim ciężarem. Zapał mój spotkał to ognisko wieszcze, którego grzał się iskrami i żarem, o Eneidzie mówię, która długo była mi matką poezji drugą, bez niej myśl moja, co z niej pokarm ssała, jednej drachmy wagi by nie miała. Gdybym z Wirgilim żył w współczesnej porze. O rok tu jeden, choć wola mi wzbrania, radbym przedłużył czas mego wygnania. Mistrz na mnie spojrzał ze wzroku wyrazem takim, co milcząc milcz mówi zarazem. Wola choć wiele, lecz nie wszystko może. Śmiech jak płacz, jeśli go skłonność w nas budzi, lub doń zewnętrzny przedmiot usposobi, woli najszczerszych nie usłucha ludzi. Jam się uśmiechnął jak ten, co znak robi. Cień to postrzegłszy, zamilkł w tym momencie i patrzał bystro oczyma w me oczy, gdzie skłonność duszy widna jak w przeźroczy. I rzekł, O gdybyś oczyszczony z grzechu, Spełnił z twym dobrem wielkie przedsięwzięcie. Lecz za co twarz Twą przebiegł błysk uśmiechu? Na obie strony chwiałem się jak trzcina. Łówka, że milczeć, ten mówić zaklina. Westchnąłem. Kłopot mój pojął wirgili. Mnie pojmujący mówił mistrz tej chwili. Mów, odpowiadaj, patrz on cały w uchu. Może się dziwisz, starożytne duchu, żem się uśmiechnął, rzekłem, nie sądź krzywo, ciebie zadziwi jeszcze większe dziwo. Ten, co prowadzi mię do raju progów, patrz, oto stoi duch Wirgiliusza. Od niego twoja uczyła się dusza śpiewać potężnie i ludzi i bogów. Wiesz, mego śmiechu był powód niewinny. Nie podejrzewaj, powód ten nie inny. Wobec mojego wodza twe pochwały same z lic moich uśmiech wywołały. Stacy już zgiął się jak trzcina pochwiana, chcąc mego mistrza objąć za kolana. A, Mistrz, stój, bracie, czyn twój jest złudzeniem, bo i ja jestem takim jak ty cieniem. A duch powstając. Tu poznać masz porę, jaką miłością ja do Ciebie gorę. Gdy mimo nasze próżności niemałe chciałem uścisnąć cień jak ciało stałe. Pieśń czwarta Papież Marcin IV i inni. Przedostatnie P znika z czoła. Gdy tak wciąż idziem i wciąż rozmawiamy, Szliśmy wypustem granitowej ściany, szybko jak okręt dobrym wiatrem gnany. A zmarłych, zda się, po dwa razy cienie, wiedząc, że mżywy, przez oczu swych jamy, pokazywały swoje zadziwienie. Ten cień, mówiłem, z naszego powodu, znać w niebo swego nienagli pochodu. Mów, gdzie pikarda, mów, gdzie łaska twoja. W tłumie, co na mnie zwraca wzrok tak głodny, czy jest choć jeden mąż uwagi godny? Forece mówił: Piękna siostra moja i taka dobra. Duch jej w zachwyceniu cieszy się w raju triumfu koroną. I dodał potem: Tu nam nie wzbroniono wzajem nazywać siebie po imieniu. Tak podobieństwo nasze głód sfałszował. Wskazując palcem. Patrz, jak wyschły głodem bułona dżunta z miasta lukki rodem. Patrz, ten najchudszy, jakby z krzyża zdjęty, w ramionach swoich trzymał kościół święty. Frank ten węgorze ważył w słodkim winie, nie myślił, kładąc je żywcem w naczynie, że będzie takim postem pokutował. Koleją wielu po imieniu woła, z nazwanych żaden ani zmarszczył czoła. Widziałem między tylu żarłokami Ubalda jak żółł powietrze zębami, Bonifacego, co na uczty, gody Arcybiskupie marnował dochody, Markiza z Forli, co z pełnego dzbana Pragnienie gasił do zmroku od rana. Podobny temu, co w tłumie rad bada, Kto jemu więcej do serca przypada, Wybrałem sobie znajomego z Luki. On imię jakieś wyjąkał dżentuki. Gardłem zranionym przez ogień suchotny. Duchu, doń rzekłem, jeśliś tak ochotny rozmawiać ze mną, gdy ci głos nie drażni wyschłej gardzieli, chciej mówić wyraźniej. Duch zaczął mówić, niewiasta zrodzona, której lic jeszcze nie kryje zasłona, przez nią podobasz mieszkać w moim mieście. Z tą przepowiednią pójdziesz tam nareszcie. Jeśli co błędnie usta moje mruczą, przyszłe wypadki same cię pouczą, lecz mów. A zali w tobie nie widzimy tego, co wydał na świat nowe rymy, gdzie na początku jest wiersz piękne panie, co pojmujecie tak żywo kochanie? A ja, gdy miłość natchnie mego ducha, co myśl z jej mowy wewnętrznej podsłucha, co ona mówi, ja tylko to piszę. O bracie, rzekł on, z tego, co ja słyszę, postrzegam węzeł, co poetów tylu zatrzymał z dala od twojego stylu, zwłaszcza notera mnie i guitona. Z pióra twego tryska pieśń natchniona. Kogo natchnienia lot wyżej porywa, dwóch stylów z sobą ten nie porównywa. Rad w sobie zamilkł. Jak jeden za drugim ptak zimujący nad brzegami Nilu zrywa się, leci, ciągnie pasem długim, tak wszystkie duchy, wszystkie co tam były, Zwracając twarze swój pochód nagliły. Lekkie zarazem chudością i wolą, Jak biegnącemu gdy nogi zabolą, Znużony swoich półbiegaczów rzuca. Zanim odetchną zmordowane płuca, tak i forece za trzodą szczęśliwą z tyłu opodal szedł za mną leniwo i mówił do mnie: Kiedyż cię zobaczę? Nie wiem, odrzekłem. Jak żyć będę długo, lecz w chęci radbym tu pielgrzymkę drugą odbyć co prędzej. Bo moja kraina, gdzie pędzą życie z dnia na dzień tułacze, smutna jest. Bliska grozi jej ruina. Idź, rzekł. Już widzę zwierzę, jak donata ogonem wlecze w otchłań zatracenia, gdzie żadnym grzechom nie ma przebaczenia. Koń, jak wiatr pędzi, kurz trupem zamiata. Wstrząsł się trup wagą swojego ciężaru, okaleczały runął w przepaść jaru. Tym sferom krążyć maluczko po niebie i spojrzał w niebo, aż sam ujrzysz z trwogą to, co me słowa jaśniej rzec nie mogą. Czas w tym królestwie drogi. Żegnam ciebie. Idąc tak we dwóch, choć się chętnie dzielę z tobą mym czasem, tracę go za wiele. Jak kiedy jazda na jazdę naciera, jeździec rycerskim uniesion zapałem z szeregu naprzód pomyka się cwałem i cześć pierwszego natarcia odbiera, Forece od nas wielkim skoczył krokiem. Jam tylko z dwoma pozostał na drodze, Oba tak wielcy w poezji i wodze, Gdy już nie mogłem doścignąć go okiem, Tak jak ścigałem myślą jego słowa, Spostrzegłem oto stała jabłoń nowa, Pełna owoców, a duchów gromada, Tworząc ruchome koło drzewa wieńce, Z krzykiem ku liściom wyciągała ręce. Jak małe dzieci próżnych, pełne chęci, Gdy je nadzieja podarunku nęci, Każde swe prośby strzeliste przekłada. Proszony od nich nic nie odpowiada. Tylko nad nimi trzyma cacko w dłoni, drażniąc ich żądzę jak owoc jabłoni. Od tego drzewa duchy wskok odbiegły, jak gdyby swego błędu nie postrzegły. Pod jabłoń głuchą na ich łzy i prośby myśmy podeszli, ani kroku bliżej. Przechodźcie dalej. Jabłoń jest tam wyżej, z której owocu skosztowała Ewa, ta lato roślą jest tamtego drzewa liść szumiał głosem, nie wiem czyjej groźby. Samotrzeć szliśmy, krocząc bliżej strony, gdzie brzeg był skały więcej podniesiony. Pomnijcie, mówił głos, na płód nieczysty, z chmury poczęty, o piersi dwoistej, co po pijanu napadł Tezeusza. Miękkość Hebrejów niech z grozą porusza, czerpaniem wody z potoku zdradzona, gdy w Madyjanie grzmiał miecz Gedeona. Tak wyższym brzegiem kamiennych pokładów, idąc słuchałem dość licznych przykładów grzechu obżarstwa, jego plagi srogiej. Potem wychodząc na pośrodek drogi, na tysiąc kroków szliśmy zamyśleni, milcząc i tonąc w domysły wątpliwe. Gdzie to idziecie, myśląc wszyscy troje? Głos rzekł. Ja czoło uchyliłem moje, jak robią w strachu zwierzęta lękliwe. Chcąc wiedzieć kto to był, podniosłem głowę. Nigdy szkło w ogniu tak się nie czerwieni. Nie więcej błyszczą roztopy kruszcowe, jako duch, który tak kończył przemowę: Tędy, gdy chcecie, idźcie w imię Boga, Tędy, idących do pokoju droga, A widok jego pozbawił mnie wzroku. Ku mistrzom moim przybliżyłem kroku jak człowiek uchem pytający ciszy idzie w kierunku głosu, jaki słyszy. Jako majowy powiew, poseł zorzy, wonią traw, kwiatów, przewiewa świat Boży, taki wiatr czułem, uderzył mi w czoło. Poczułem lekkie poruszenie skrzydła, pióra wiejące wonnością kadzidła i głos poczułem mówiących wokoło błogosławieni, łaska Boża z tymi, których krew w sercu zbytkiem rząd nie dymi, co tyle łakną powszedniego chleba, ile rozsądnie głód nasycić trzeba. Pieśń 25. W drodze do kręgu siódmego Rozprawa o powstaniu duszy, o śmierci i cieniach. Krąg siódmy. Rozpustnicy wśród płomieni i burzy była godzina niecierpiąca zwłoki, bo ustąpiły kręgu południka, noc dla skorpiona, a słońce dla byka. Jak robi człowiek naglący swe kroki, co bądź napotka idzie swoją drogą. Jeśli potrzeba, bodzie go ostrogą. Jakieśmy weszli w sklepiony loch skały jeden za drugim, bo w chwili przechodu nas rozdzieliła zbytnia ważkość schodu. Jak chęć latania, czując bocian mały, podnosi skrzydła, to spuszcza koleją, gdy te już gniazda porzucić nie śmieją, tak zapytania chęć we mnie paliła, to zapalała siebie, to gasiła, ażem poruszył wargą, jak gotowy człowiek przemówić gorącymi słowy. A chociaż szliśmy dość szybko tą razą, ojciec mój rzekł mi, puszczaj strzałe słowa, widzę nagiołeś łuk aż po żelazo. Wtedy ja usta otworzyłem śmiało. Jak można schudnąć, tam, gdzie was nie bodzie, Potrzeba łaknąć pokarmu o głodzie? A, Mistrz, to dla Cie zaiste rzecz nowa. Lecz gdybyś żywiej w swej myśli przedstawił, Jak cię trawiło meleagra ciało. W miarę jak ogień suche drewno trawił, Gdybyś uważał, jako w jednym czasie ledwo twa postać po zwierciadlewionie. Cały twój obraz w jego szkle już tonie, co było twardym, wnet ci miękkim zda się. Oto przeze mnie stacyjusz wezwany, raczy lekarzem być na twoje rany. Stacyjusz, jeśli widzisz być koniecznym, bym wobec ciebie o karaniu wiecznym rozprawiał przed nim, niech to mię wymówi, że uczeń nie śmiem zaprzeczać mistrzowi. A do mnie, synu, słuchaj, moje słowo na twe pytanie rzuci światłość nową. Krew niewypita przez spragnione żyły, Która zostaje jak zbytnia potrawa, Gdy syty ucztą gość od stołu wstawa, Przeczysta w sercu bierze treść tej siły, Która ukształca wszystkie członki wasze, jak ta, co wsiąkać w te członki stworzona, Krąży po żyłach. A lepiej strawiona schodzi w część ciała, którą tu w mym rymie Lepiej przemilczeć niż nazwać na imię. Stamtąd kroplami na krew drugą wpływa, Drugiej istoty, w przyrodzoną czaszę. Tam wspólny pociąg dwie treści ożenią, Jedną skłonioną przyjmować wrażenia, A drugą działać, gdy ta oddziaływa. W ten czas ojcowska krew działać zaczyna, Zrazu tężejąc, w kolej treść stężałą Ożywia jako mające żyć ciało. Krew rodzicielska swoją treścią czynną, Kiedy już duszą staje się roślinną, I żyć i rosnąć pocznie jak roślina. Lecz z tą różnicą, gdy ta jest już w brzegu, tam ta na drogę wchodzi w pełnym biegu. Zrazu tak działa, że już się mocuje, jak morska gąbka, rusza się i czuje, i wnet rozwija dane przyrodzeniem, władzę człowieka, których jest nasieniem. Szerzy się, to się rozciąga mój synu, siła, co z serca rodzica pochodzi. A skąd natura skład członków wywodzi, lecz dalszy rozwój zważając jej czynu, jak ten zwierzokrzew, mający żyć mlekiem, jak ssące zwierzę, staje się człowiekiem, nie widzisz jeszcze. Oto jest punkt główny, gdzie mędrszy od cie wpadł w błąd niewymowny. Umysł od duszy oddzielając w błędzie, że widnym jego nie było narzędzie. Otwórz Twe serce, bo doń z prawdą dążę. Gdy już tkań mózgu w płodzie się zawiąże, stwórca, któremu swój twór uznać miło, Wesół się zwraca i zstępuje z góry, Ku arcydziełu takiemu natury Tchnie weń duch nowy, który z taką siłą czynność mózgową jeszcze półroślinną łączy, zespala ze swą treścią czynną, Aż jedna dusza z nich się przeobraża, Ta żyje, czuje i siebie rozważa. Gdybyś ze słów mych sąd pogodził sprzeczny i mniej się dziwił, z wasz upał słoneczny, który złączony z sokami, co płyną, z winnej jagody przemienia się w wino. Sprzątki wrzeciona, gdy nić życia rwie się, wnet z ciałem rozwód bierze dusza nasza. Z sobą, co ludzkie, co boskie unasza. Czujące władzę krzepną w tym momencie, Lecz za to pamięć, wola i pojęcie bystrzej działają i w szerszym zakresie. Dusza z doczesnych na ziemi noclegów, Z natchnienia woli, tej skazówki nieba, Schodzi cudownie do jednego z brzegów, Tam wieść odbiera, kędy iść jej trzeba. Gdy wstąpi w miejsce swego pomieszkania, Ją opromienia siła kształtowania, Zarówno czynna, gdy żyła w swym ciele a jak powietrze, gdy mrzy obłok dżdżysty, chłonąc od słońca odblask promienisty, w rozlicznych barwach tęcz maluje wiele. Podobnie kędy zatrzyma się dusza, otaczająca ją w krąg atmosfera, kształt, jaki na niej wyciśnie, przybiera, a jak z ogniska buchające płomie, za ruchem jego w ślad idzie widomie, w kierunku duszy nowy kształt się rusza. A że kształt tylko jest wyobrażeniem samego ducha, zowiemy go cieniem. Dusza przez związek ze swym kształtem ścisły urządza wszystkie aż do wzroku zmysły. Dlatego, kiedy chcemy, rozmawiamy, śmiejem się, płaczem i głośno wzdychamy, co mogłeś słyszeć, idąc w krąg tej góry. Według rząd naszych, jak słabiej lub żywiej czuję boleści żądło jadowite, cień bierze nasie kształty rozmaite. To ci jest przyczyna, co ciebie tak dziwi. Już do ostatniej przyszliśmy tortury. Zwracając w prawo krok nagłym zawrotem, szliśmy już innym zajęci przedmiotem. Tam z brzegu góry płomień słupem buchał. Z brzegu odchłani wiatr na płomień dmuchał, a wiatr wciąż płomień odpychał uparty. Więc trzeba było od strony otwartej, Iść nam osobno i szedłem strwożony, Tłumając ogień, otchłań z drugiej strony. Mistrz mówił: Trzymaj krótko, wodze wzroku. Tu łatwo idąc uśliznąć się w kroku. Deus clementie, Przez płomie wiejące słyszałem: Głosów śpiewało tysiące. Niemniej płomienne jam oczy obrócił. Widziałem duchy przez ogień idące, dlatego patrzał, myśl ważąc na dwoje, to na ich stopy, to na stopy moje. Z ostatnią hymnu dośpiewaną głoską, chór w głos wykrzyknął, virum non conosco. Potem chór wolniej, coraz ciszej nucił. Hymn ten skończywszy, chór zakrzyknął cały, dyjana z gajów wygnała helice, wenery jadem zatrutą dziewicę. Na koniec w kolej śpiewano pochwały i żon i mężów czystego żywota, co żyli, jak chce małżeństwo i cnota. I to jest ciągłym ich zajęciem, zda się, nim z nich rdzy płomień nie opali w czasie, nim z ran czyśćcowych przez takie to leki ostatnią ranę wygoją na wieki. Pieśń dwudziesta krąg siódmy, wieczór. Poeci prowansalscy Jeden za drugim, gdy szliśmy w krąg skały, Mistrz dobry mówił często na półstrwogą: Strzeż się, ostrożnym bądź moją przestrogą. Słońce padało mi na prawe ramię, Opromieniony słońcem zachód cały, Błękit swój zmienił w jeden obłok biały. Tłum dusz idących, widząc, że się łamie Od mego cienia blask więcej czerwony, na to zjawisko poglądał zdziwiony i o mnie z tego powodu mówiły. W kolej duch ducha pytał na przemianę. Ten cień ma, zda się, ciało nieudane. Sprawdziwszy domysł, do mnie się zbliżyły, strzegąc się jednak, by nie zejść tak w stronę, gdzieby nie mogły być ogniem palone. O ty za dwoma idący na końcu, nie przez lenistwo, może przez pokorę mów, bo pragnieniem i ogniem ja gorę. Twych słów pragniemy całą naszą trzodą. Arab nie tęskni tak za chłodną wodą Mów, jak twym ciałem robisz murku słońcu, że promień jego skroś ciebie nie wierci, Jak gdybyś jeszcze nie wstąpił w sieć śmierci. Jeden duch do mnie tak przemówić raczył. Ja bym się przed nim jasno wytłumaczył, gdyby mię nowy przedmiot nie zahaczył. Środkiem zajętej drogi przez płomienie szły drugie, pierwsze wymijając cienie. Co mnie wtrąciło w podziw i zwątpienie. I ci i owi, gdy się spotykali, przechodząc mimo wzajem się ściskali, uweseleni z krótkiego uścisku. Tak mrówek czarne roty na mrowisku, gdy się spotkają, stykając nos z nosem, znać sobie wzajem zadają pytania o swoich łupach, drogach między wrzosem. cienie te, kończąc czułe powitania, każdy nim odszedł i biegł ile zdołał, każdy na przemian w niebogłosy wołał. Jeden Sodoma, Gomora wykrzyka, a drugi woła, Pazyfae w skórę wstąpiła ciołki i jak bydle gorę lubieżną rządzą, drażniąc upał byka. A jak lecące naprzeciw żurawie, jedne w kraj piasków, drugie w góry lodu, jedne z bojaźni słońca, drugie chłodu, mijają siebie w nadpowietrznej wrzawie. Podobnie w ogniu obie duchów trzody szły, odchodziły ciągłymi przechody, a każda płacząc swoją piosenkę śpiewa. Znów pierwsze duchy słuchać mię gotowe, podeszły do mnie zawiązać rozmowę. Widząc jak pragną słów moich napoju, Mówiłem, duchy, z których się spodziewa Każdy dojść kiedyś do źródła pokoju. Ani zielone, ni jeszcze przejrzałe, Jako widzicie, członki moje całe, Tu noszę z sobą, z krwią i kością całą. Idę tam wyżej, by przestać być ślepym. Tam czeka na mnie łaskawa niewiasta, łaską jej idę do Bożego Miasta. Oto dlatego w świecie waszym śmiało Wlokę na siebie to śmiertelne ciało. Największą z rząd swych ukujcie w radości. Oby was niebo pod swym wielkim sklepem, Bez dna i brzegów, a pełne miłości, Raczyło przyjąć za swych wiecznych gości. Lecz mi powiedzcie sami, kto jesteście I ci, co idą za wami w płomieniu, Bym was mógł jeszcze spisać po imieniu. Góral raz pierwszy, będąc w wielkim mieście, Błądzi jak zwierzę wypłoszone z boru. Nie tak się wielkim zdziwieniem zapala na widok miasta dziki wzrok górala, jako te duchy, sądząc z ich pozoru, lecz kiedy strwogi ochłonęły swojej, która się szybko w wyższych sercach koi, tak odpowiedział znajomy głos cienia. Błogo ci, jeśli na korzyść sumienia przychodzisz do nas szukać doświadczenia. Duchy, co przeszły w naglonym pośpiechu, czyszczą w tym ogniu wskazę tego grzechu, za którą Cezar, szydną gallów mową, wśród swych triumfów zwany był królową, krzycząc Sodoma, czerwienią swe lica, a ich wstyd siłę płomienia podsyca. Nasz grzech podwójny był przeciw naturze, lecz żeśmy wstydu potargawszy pęta szli za krewkością rządzy jak zwierzęta na hańbę naszą, kiedy się tu znidą nasze dwie trzody. Tej imię wzywamy, co się bydlęciem stała w jego skórze Wiesz, jakie czyścim tu brudy i plamy Jeżeli nasze nazwiska chcesz wiedzieć Ja nie mam czasu, nie mogę powiedzieć Imię zaś moje, Gwini Celli Gwido A tu się czyszczę, bom w żalu i skrusze Ukresu życia oddał Bogu duszę Gdy sam się Gwido nazwał po imieniu Mój wzór i lepszych ode mnie poetów, miłosnych pieśni i dźwięcznych sonetów, nie słysząc, milcząc, szedłem w zamyśleniu, patrząc na niego. Lecz, że stał w płomieniu, płomień buchając coraz to goręcej, ostrzegł, ażebym nie zbliżał się więcej. Gdym się napatrzył, tak patrząc nań długo, odpłacę, rzekłem, moją ci posługą. Z zaklęciem, jakie obudza w nas wiarę I w oświadczeniu drugich i w ofiarę On rzekł, głęboko wryły się Twe słowa W mą duszę, nawet nie zmarzę ich letę Lecz jeśli prawda rządzi Twym mówieniem Mów, za co zdradzasz słowem i spojrzeniem Żeś nabyłego byłego tak łaska w poetę A ja, dopóki trwa współczesna mowa Pamięć w niej słodycz Twych rymów przechowa Patrz, mówił, ten cień z postaci surowy, tu wskazał palcem idącego ducha, lepszym był swojej mowy robotnikiem. Pisząc rymowym i prozy językiem, prześcignął wielu. Rój głupców zaczyna wynosić na deń imię Simus syna. Pozwól im bajać wiatr im ten lub owy, hałas nieprawda zawraca im głowy. Sąd ich rozumu i sztuki nie słucha. Z podobną wrzawą gujtona dawniej wznosili w niebo ci krytycy sławni, aż w końcu zdrowszym sądem czytelników prawda zgłuszyła chwalców i krytyków. Teraz jeżeli masz przywilej z nieba, z którym ci wolno stanąć przed klasztorem, gdzie jest sam Chrystus zakonu przeorem, zmów tam ojcze nasz. Tyle tylko trzeba dla mnie w tym świecie, gdzie pokutą śpieszym gładzić grzech przeszły, a więcej nie grzeszym. Duch potem miejsca, chcąc ustąpić może drugiemu, który za nim szedł w pokorze, zniknął w płomieniu. Gdzie? Oczy nie zgadną. Jak ryba w wodzie, kiedy idzie na dno. Widząc cień palcem wskazany do cienia, podszedłem, mówiąc dla twego imienia znajdziesz w mym sercu miejsce honorowe. A cień uprzejmie tak zaczął przemowę. Tak mi się Twoja cała osoba i Twe pytanie grzeczne podoba, że kryć się nie chcę, milczeć nie mogę. Arnold, me imię, wciąż po kolei płacząc, tonucąc, idę w swą drogę. Patrząc w mą przeszłość łzą się zalewam, gdy spojrzę w przyszłość okiem nadziei, idąc, co śpieszniej wesoło śpiewam. Ty, co dla wiecznych ducha korzyści, idziesz, nie czując chłodu, gorąca, tam, gdzie Cię wzywa moc wszechmogąca, wspomnij, że moja dusza cierpiąca. Tak rzekł i zniknął w ogniu, co ich czyści. Pieśń dwudziesta Pochód przez ogień do raju, noc, sen Dantego, olei i racheli. Wirgiliusz odchodzi. Punkt, skąd promienie pierwsze słońce miota, na Jeruzalem, na krwawe Golgota, kiedy nad Ebro stoi waga złota w samym Zenicie, a Gangesu fale grzeją się płynąc w południm upale. Punkt ten był w ten czas zajęty przez słońce. Więc dla nas nikło dnia światło gasnące w chwili, gdy anioł zjawił się wesoły. Na zewnątrz ognia wystając na poły stał i beati mundo corde śpiewał, a z piersi głosu strumienie wylewał. Potem iść wyżej nie wolno wam duchy, póki was płomień nie ugryzie zrazu. Idźcie w płomienie, biada kto jest głuchy, na pieśń, co śpiewa z bożego rozkazu. Tak mówił anioł. Stojąc blisko niego, takem się uląkł głosu potężnego, jakby kto grzebał mnie za życia w grobie, Patrząc na ogień, wzniosłem ręce obie. Myśl wystraszona wciąż wyobrażała w ogniu, com widział gorejące ciała. Wtem do mnie oba wodze się zwrócili. Synu, tu nie ma śmierci, rzekł Wirgili, tylko jest męka czasem określona. Jeśli, przypomnij, nie zdjęła mnie trwoga, gdym cię na barki wsadził Geryjona, czegoż się lękać, będąc bliżej Boga? Gdybyś lat tysiąc stał wśród tych płomieni, jednego włosa żarci nie wyleni. Sprawdź to, co mówię próbą doświadczenia. Połę twej sukni przytknij do płomienia. Śmiało, przez ogień bezpieczna twa droga. Lecz ja pomimo przekonania w duchu, Stałem jak wryty w ziemię głaz bez ruchu. Upór mój z mojej czytając źrenicy. Virgili do mnie rzekł trochę zmieszany, jeden mur tylko, wierzaj mój kochany, przedziela ciebie tu od Beatrycy. Jak nagłos głos Tisbe, pyram konający, otworzył oczy i obraz jej mżący widział pod morwą, którą odtąd nowe jeła owoce rodzić rubinowe, głos mego wodza czułem, jak mi kruszy kamienny upór wspomnieniem imienia, co zawsze iskrą wybłyska z mej duszy. Wódz potrząsł głową, mówiąc, czyliż mamy stać tu tak blisko, będąc raju bramy? Wtem się uśmiechnął jak matka troskliwa, co dziecka upór jabłkiem pokonywa i wszedł przede mną w pośrodek płomienia. A stacjusza, który nas rozdzielał w tej drodze, prosił, aby mnie ośmielał, idąc w krok za mną i robił zasłonę. W tym ogniu usta tak czułem spalone, że chętnie piłbym szkło warem stopione Takim upałem płomień mnie dogrzewał. A mistrz mnie ciesząc wesół i ochoczy, O beatrycze wciąż rozmowę toczy. I mówił: Zda się, już widzę jej oczy. Głos nas prowadził i nad nami śpiewał. Wyszliśmy z ognia na schody odkryte: Benedicti patris mei venite. Głos mówił z światła takiego, co przemógł wzrok mój, że dłużej nań patrzeć już nie mógł. Zniża się słońce, mówił, blisko zmroku. Nie zatrzymujcie, lecz przyśpieszcie kroku, nim jeszcze zachód nie jest zaczerniony. Ścieżka przez skałę szła od wschodu strony, więc przerywałem przed sobą w tę stronę promienie słońca niskie i zniżone. Jeszcześmy szczebli przebiegli niewiele. Zgadłem po moim cieniu, jak się ściele, że już za nami zagasał blask słońca. I nim widnokrąg od końca do końca noc osiągnęła sieciami ciemnoty, każdy z nas jakby zmrok do snu już morzył, jak stał na szczeblu swoim się położył. Iść dalej brakło siły, nie ochoty. Jak głodne kozy wesołe i śmiałe Rwąc trawę skaczą ze skały na skałę A w żar południ leżąc przy strumieniu Spokojnie żują albo w groty cieniu A pasterz, stojąc na swej lasce wsparty Od zwierza trzyma wokoło nich warty I jako pasterz w noc u drzwi zagrody Czuwa, by zwierz mu nie rozegnał trzody Ja byłem kozą, oni pasterzami Skały zagrody naszej ostrokołem. Przez błękit widny pomiędzy skałami widziałem gwiazdy jaśniejsze daleko od tych, co widzim śmiertelną powieką. Tak rozważając i patrząc usnąłem snem, który często ma wieści uprzednie o tym, co ma być jakby przepowiednie. W godzinie myślę, gdy Wenus płomienna ogniem miłości od wschodu przez chmurę pierwsze promienie rzucała na górę, przyśniła mi się cudna mara senna. Niewiasta młoda, idąca przez błonie zbierała kwiaty, to wieńce z nich wiła, a śpiewającą pieśnią tak mówiła. O, jeśli wiedzieć chce ciekawość, czy jak to jestem, powiedz nazywam się Lija, że idąc, gdzie mię woń kwiatów owionie, wszędzie wyciągam moje białe ręce, aby je uszczknąć dla siebie na wieńce. Chcąc się podobać przed zwierciadłem sobie, Tu zbieram kwiaty i wieńce z nich robię. Lecz moja siostra Rachela dzień cały siedzi i patrzy w zwierciadeł kryształy. Ona swe piękne lubi widzieć oczy, Ja pracę rąk mych, lubię strój uroczy, Ją poglądanie mnie czyn zadowolą. Już brzask, dnia goniec, powietrze przeniknął. Dla wracających tym milszy pielgrzymów blisko ich kraju, gdy rodzinne pola brzask ten oświeci, kłąb rodzinnych dymów, ciemność pierzchała, a z nią sen mój zniknął. Wstałem. Przede mną wstali mistrze moi. Ten słodki owoc, za którym wciąż ludzie po tylu drzewach gonią w takim trudzie, dzisiaj zupełnie twój głód zaspokoi. Virgili do mnie mówił tymi słowy. Żadne kolędne, podarek gotowy w pociesze słowom takim nie wyrówna. A chęć iść wyżej tak była gwałtowna, że z każdym krokiem stóp moich łoskotu czułem, jak rosły mi skrzydła do lotu. Gdy całe schody przeszliśmy pod nami, najwyższy stopień dotknąwszy stopami, Virgili mówił wzrok utkwiwszy we mnie. Ogień mający czas i ogień wieczny, widziałeś, synu. To kres ostateczny drogi przebytej z tobą tak przyjemnie. To punkt, za którym nic widzieć nie mogę. Aż tu mój rozum wskazywał ci drogę. Teraz sam musisz próbować sił własnych. Za przewodniczkę obierz własną wolę. Ty już wyszedłeś z dróg stromych i ciasnych. Patrz, oto słońce błyszczy na twym czole. Patrz krzewy, trawy kwiatem szachowane, same z tej ziemi wschodzą niezasiane. Nim ci radością błysną piękne oczy, co przyjść do Ciebie znagliły mię łzami, Tymczasem siadaj, choć między kwiatami niech cię pieszczota ich woni otoczy. Odtąd nie słuchaj mych rad i rozmowy. Masz wolnej woli, sąd prosty i zdrowy. Byłby zaiste w tym błąd rozumowy, gdybyś nie działał, jak chce Twoja wola, więc koronuję Cię na Twego króla. Pieśń dwudziesta ósma Oddział trzeci Raj ziemski Szósty poranek podróży Gaj, strumień, Matylda Rządny obejrzeć wewnątrz i wokoło Wdzięk boskiej, wonnej i gęstej dąbrowy, Co łagodziła blask dnia porankowy, Z niecierpliwością rzuciłem brzeg skały I szedłem zwolna przez pole i zwolna, Aż mię owiała woń kwiatów okolna. Powietrze słodkie musnęło mi czoło. Niezmienne, świeże jak powiew majowy. Liście drżeć skore w tym lubym powiewie, wszystkie się na wstecz w tę stronę skłaniały. Gdzie pierwszy cień swój rzuca góra święta. Jednak zagięte gałęzie i chrusty tak nie zboczyły od linii prostej, ażeby na ich wierzchołkach ptaszęta przestały śpiewać i ćwiczyć się w śpiewie. Wesołe, siedząc i nucąc na drzewie, witały ranek pomiędzy liściami. Mieszającymi swój szmer z ich pieśniami Taki szmer szumi na pola i lasy Z gałęzi sosen nad brzegiem kijasy Kiedy dmie eol duszące siroko Choć zwolna idąc w las wszedłem głęboko Aż w leśnych błędach gubiło się oko I oto krok mój w chaosie zadumień Nie mógł iść dalej Zatrzymał mię strumień Którego drobne fale w lewą stronę Zginały trawy przy nim urodzone. Najczystsze wody po ziemi rozlane byłyby mętne z wodą porównane, Która nie kryje żadnej rzeczy na dnie. Chociaż jej przeźrocz cień osłania wieczny, Przez który księżyc i promień słoneczny do jej fal jasnych nigdy się nie wkradnie. Stanąłem, oczy za strumień posłałem, Drzew rozmaitość podziwiać z zapałem. I tam jak przedmiot, gdy się zjawi nowy, każdą myśl inną wywietrza nam z głowy, widziałem damę, po kwietnych zieleniach idąc, nuciła i kwiaty zbierała, jakimi łąka jej drogę dzierzgała. Ty, co się grzejesz w miłości promieniach, o piękna, rzekłem, jeśli z listwych zgadłem, zbliż się do zdroju, śpiewaczek królowo, abym co śpiewasz, mógł słyszeć Twe słowo. Ty przypominasz mi ową dolinę, z której porwano piękną Prozerpinę, i chwilę, gdy ją straciła jej matka, a ona świeżość wiośnianego kwiatka. Gdy tanecznica skoczne kręgi toczy, sama na sobie obraca się długo, zaledwo jedną mknie stopą przed drugą. Tak się na kwiatach lotem błyskawicy zwróciła ku mnie podobna dziewicy, która w dół spuszcza swoje skromne oczy. Ona odmową prośby mej nie drażni Tak blisko smugiem podeszła murawy żem mógł jej słowa słyszeć najwyraźniej Ledwo stanęła nad pięknym strumieniem Tam, gdzie nadbrzeżne w nim kąpią się trawy Już mię darzyła oczu podniesieniem Wątpię, czy żywszym spod rzęsów promieniem Wenus błysnęła, czując ból od strzały Gdy ją niebacznie ranił syn jej mały z prawego brzegu wciąż się uśmiechały jej usta do mnie. Kwiaty, jakie zrywa, bez nasion rodzi ta ziemi szczęśliwa. Strumień nas dzielił ledwo o trzy kroki, lecz helespontu rozdąsana fala, gdzie most Xerxesa w swe tonie zawala dla dumy ludzkiej dziś jeszcze wędzidło, tak Leandrowi nie była obrzydłą, gdy między Sestos a Abidos pływa. Jako był dla mnie ten strumień głęboki, który na ten czas mój przechód zapierał, a sam przede mną swych wód nie otwierał. Jesteś, mówiła, tu jeszcze gość nowy. Może mój uśmiech coś dostrzegł z daleka w miejscu wybranym na gniazdo człowieka. Dziwi cię, wzbudza jakieś podejrzenie. Lecz światło z psalmu, boś ucieszył, panie, w zmroku twej myśli wejdzie jak zaranie. Ty coś mię prośbą wyzwał do rozmowy, Gdy chcesz ode mnie o czym innym wiedzieć, Przyszłam gotowa tobie odpowiedzieć, Wszelkich zapytań rozwiązać zwątpienie. Woda, mówiłem, szelest tej dąbrowy z jedną mi rzeczą nie godzą się dziwnie, O której naprzód słyszałem przeciwnie, I nową wiarę wyzywa do boju. Powód tej rzeczy, gdy objaśnię lepiej, rzekła, rozproszę mgłę, co ciebie ślepi. On arcy dobro, gdy zrąb świata złożył, człowieka dobrym i dla dobra stworzył. Jako zadatek wiecznego pokoju dał mu to miejsce. Człowiek z własnej winy, krótkie, niedługie, liczył tu godziny. Uczciwe śmiechy i słodkie wesele na łzy wymienił i smutków tak wiele. Aby wyziewy, co z wody i ziemi, Wznosząc się w chmury, stają się ciepłemi, Nie przyczyniły człowiekowi wojny. Góra ta w niebo wznosi wierzch spokojny, I żadna burza jej skał nie dotyka: Od punktu, w którym nad drzwi się zamyka. Więc jak powietrze po koła obwodzie Wiruje pierwszym ruchem popychane, Jeśli to koło z niskąd nie przerwane, Skał tych wyżyne ruch podobny bodzie choć burz wolna w tym eterze czystym. Kołysze las ten szumem uroczystym, dlatego właśnie, że jest gęsto listym. I tymże ruchem kwiaty kołysane sycą powietrze swej treści przymiotem, powietrze wzajem wirowym obrotem, kołując wonne ich treści rozwiewa. I wasza ziemia, o ile jest godna płodniejszej strefy, Ile sama płodna kwiaty, rośliny, rozmaite drzewa zapładza, krzewi dla Bożego Ludu, i tam zaiste żadnego w tym cudu nie będziesz widział, jeżeli roślina bez widnych nasion kiełkować zaczyna. Wiedz tu, gdzie jesteś, że ta święta rola różne nasiona w swym łonie zespola, że rodzi takie owoce i kwiecie, jakich nie uszczknął nikt na waszym świecie. Woda, co widzisz, nie tryska z tej żyły, którą tumany i deszcze poiły, jak zdrój, co wzbiera nad brzegi i ginie. Ona z krynicy wiekuistej płynie i z woli Bożej krusz napełnia cały, ile wylewa przez te dwa kanały. Pierwszy, z którego wszyscy piją radzi, ma moc, że zaraz pamięć grzechu gładzi. Drugi powraca żywe przypomnienie dobrodziejstw ducha i jego zasługi. Ten z a Eunoe drugi. On w ten czas działa, kto pił wód tych dwoje. Smak jego wody jest nad wszystkie zdroje. Choć masz zaiste, dość syte pragnienie, z szczególnej łaski dam przydatek nowy, wierząc, że Tobie nie braknie ochoty słuchać, co powiem nad zakres rozmowy. Poeci dawniej śpiewając wiek złoty, stan jego błogi, może w swoim czasie, marzyli o tym miejscu na Parnasie. Tu szczep człowieka wzrósł czysty, bez plamy. Tu wieczna wiosna, tu wszelkie owoce, nektar, o którym wciąż ich pieśni świegoce, o którym ludzie tak wiele bajali. Wtem się zwróciłem do poetów moich. I uśmiech z lic ich widziałem oboich, z jakim ostatnich objaśnień słuchali. Potem zwróciłem wzrok do pięknej damy. Pieśń 29: Pochód zwycięski prawdziwego kościoła objawia się na przeciwnym brzegu strumienia. Jak zakochana, co słodką rozmową albo przegrawką swoją pieśń przeplata. Ona tak zwrotkę zanuciła nową: Beati quorum tecta sunt peccata. Potem jak nimfy samotnie błądzące w cienistych gajach brzegami potoków, ta szuka cienia, ta chce widzieć słońce. Ona szła zwolna przeciw rzeki biegu. Według niej szedłem drugą stroną brzegu. Jeszcześmy może nie uszli stu kroków, Gdy oba brzegi swój zakręt złamały, W sposób, żem na wschód obrócił się cały. Krótko tak szliśmy, przeciw wschodu słońca, Gdy piękna dama do mnie się zwróciła. Mój bracie, patrzaj i słuchaj, mówiła. Wtem las, jak wielki, od końca do końca Blask nagły przebiegł. Złudzona źrenica kazała wierzyć, Że to błyskawica. Lecz gdy ta szybko przepada jak wschodzi, A blask ten coraz żywsze ognie niecił, Który mi w końcu cały las oświecił, Mówiłem w myśli, skąd ten blask pochodzi. W powietrzu jasnym słodkie wiały śpiewy. Wtedy ja z dobrej żarliwości ducha Jąłem wyrzekać na zuchwałość Ewy. Bo tam, gdzie ziemia i gdzie niebo słucha, jedna niewiasta ledwo że wyrosła, już być pod jakąś zasłoną nie zniosła. A gdyby pod tą została zasłoną, mógłbym i prędzej i dłużej zaiste uciech tych słodycz czuć niewysłowioną. Wielkim zadatkiem uciech kołysany, wiecznych, mających trwanie rzeczywiste, gdy szedłem z wolna i cały zmieszany, Powietrze jakby ogniem zapalone buchnęło światłem przez liście zielone. Dźwięk słodki, coś my słyszeli już wcześniej, stał się wyraźną, czystą nutą pieśni. O, jeśli cierpiał dla was święte panny, głód, chłód, bezsenność i trud nieustanny, waszej pomocy ja tu wezwać muszę. Niechaj helikon zaleje mi duszę, niech Urania z sióstr swych gronem całym łaskawie mojej pieśni nie zaprzeczy, włożyć w rym trudne do pojęcia rzeczy. Zdało się, złotych siedem drzew widziałem, będąc złudzonym zbyt wielką przestrzenią pomiędzy nami a nowym przedmiotem. Lecz gdy do tyla zbliżyłem się potem, że przedmiot zmysłom kłamiącym złudzeniem. Zaprzestał zwodzić oczy oddaleniem, Władza, co wiąże z rozumem rozmowę, Rzeczywistością rozwiała błąd cały. Widzę, świeczniki złotem się promienią, Słyszałem głosy, Hosanna śpiewały, Z świeczników w sklepy niebios lazurowe i czyste, biła światłość więcej lśniąca, niż w północ w środku pełni od miesiąca. Pełen podziwu, gdzie stał mój wirgili, zwróciłem oczy, lecz i on w tej chwili odrzekł mi niemniej zadziwionym wzrokiem. Znów na wysokie spojrzałem świeczniki, które szły do nas powolniejszym krokiem, niźli do ślubu idzie panna młoda. Przecz, rzekła dama, w te złote ozdoby, w te żywe światła tak wraziłeś oczy, że nic nie widzisz, kto za nimi kroczy? I jakby z tyłu szły ich przewodniki, widziałem w bieli ubrane osoby, a taka białość, jaka szat ich była, nigdy na ziemi oczom nie świeciła. W lewo błyszczała taka jasna woda, gdyby źrenica, gdzie indziej zwrócona, mogła w nią spojrzeć, moja lewa strona jak we zwierciadle w niej by się odbiła. Gdy już doszedłem, gdzie z tym gronem całym dzielił mię tylko wąski nurt potoku, Chcąc lepiej widzieć, zatrzymałem kroku. Przodem idące płomienie widziałem i jak powietrze w tyle malowały w barwiste pręgi, które pozór miały pędzlów ciągnących nad łóż linijami. Gdy w górze błyszczał łuk z siedmiu pręgami, jakimi dla nas zdobi niebo czasem słońce swym łukiem, księżyc swoim pasem. Gdy te sztandary już nikły w oddali, jakby ich pochód wódz urządził biegły W przedziałach świecznik każdy postępuje O dziesięć kroków od siebie odległy Pod pięknym niebem, które opisuje Dwudziestu czterech starców szło parami W wieńcach z lilii, a wszyscy śpiewali Między córkami Adama zrodzona Piękna na wieki bądź błogosławiona gdy z brzegów kwieciem i murawą słanych Odeszły dalej stopy tych wybranych, Jak wschodzą gwiazda za gwiazdą i gorą, W ślad za starcami szło znów zwierząt czworo. A liść zielony każde wieńczył zwierzę, A każde miało aż skrzydeł sześcioro, A mnóstwem oczu pokryte ich pierze Oczy Argusa tak by przenikliwe Miały spojrzenia, gdyby były żywe. Na opisanie kształtów ich postaci, Rymów oszczędna moja pieśń nie traci. Trudno być datnym, daruj czytelniku, Kto ma przed sobą wydatków bez liku, Ezechiela czytaj. Jego karty takie je malują, jak widział widzeniem ze stref dalekich lodowatej ziemi, idących z wichrem, śniegiem i płomieniem. Jak są w tych księgach, tam były takiemi, prócz liczby skrzydeł, o których rzekł ciemno, Jan, co mu przeczy, w tym zgadza się ze mną. Pomiędzy czworgiem zwierząt plac otwarty, wóz triumfalny zamykał, toczony na swych dwóch kołach. Gryf był doń wprzężony. Gryf w niebo wznosił swoje skrzydła długie, przez pas środkowy, przez trzy i trzy drugie, a wszystkie siedem bez szkody przecinał. Wierzch skrzydeł niknął, takie wzwyż rozpinał gryf, gdzie był ptakiem, w części swego ciała miał członki złote, w innych się mieszała z barwą czerwoną, barwa srebra biała. Wozem tak pięknym nie woził Rzym stary, triumfatory swoje i Cezary. Przy nim ubogim byłby rydwan słońca, który zbłąkany zgorzał od gorąca na prośbę ziemi, jej modlitwy tkliwej. Tak chciał Jowisza wyrok sprawiedliwy. A trzy niewiasty z prawej wozu strony biegły, krąg wiążąc tańcem zatoczony. Jedna tak była czerwona z wejrzenia, ledwo ją mógłbyś ujrzeć wśród płomienia, druga zielona, jakby jej budowa ciałem i kością była szmaragdowa, a trzecia biała jak śnieg spadły świeżo. Niewiasta biała na przemian z czerwoną zda się wodziły tańcujące grono. Na pieśń z nich trzeciej w takt różny nuconą, tancerki wolniej albo prędzej bieżą. W lewo od wozu, poza jego kołem, tanecznym kręgiem przemykały z połem cztery niewiasty, całe w czerwień strojne. Taktem z nich jednej mierząc kroki swoje, tej co na czole miała oczu troje, w ślad za tym chórem, który pokazałem, idących z tyłu dwóch starców widziałem. Chód ich poważny, spojrzenia spokojne. Pierwszy wielkiego uczeń Hipokrata, co od natury wziął pociąg i wzory, jak darzyć zdrowiem najmilsze jej twory. Drugi gdzie indziej, zda się, myślą lata. Miecz jego ostry błyszczał tak daleko, ażem się uląkł, choć stałem za rzeką. W kolej szli czterej pokornej postaci, a za orszakiem swych w Chrystusie braci, poważny starzec szedł jeden i śpiący. Lecz we śnie twarz miał bystrą i natchnioną, siedmiu ostatnich, jako pierwsze grono, równie ubrani. W tym różnica cała, że głów równianka nie wieńczyła biała, lecz róże, kwiaty barwy gorejącej. Przysiągłbyś patrząc z daleka oczami, że płomień już ich pali nade brwiami. Gdy wóz przede mną zatoczył się kołem, grzmot dał się słyszeć. Wszyscy, co szli z połem, jak gdyby iść im zakazano dali, ze świecznikami swój pochód wstrzymali. Pieśń trzydziesta Pochód staje Beatrycze, jeszcze zasłoniona, mówi o dantego miłości ku niej i sprzeniewierzeniu się jej. Główna myśl boskiej komedii, analogicznie do pieśni drugiej piekła: Kiedy pierwszego ten siedmiogwiazd nieba, który nie wschodzi, nigdy nie zachodzi, i nie znał innej chmury prócz zasłony, przez grzech na jego światłość narzuconej, który świat uczy, jak żyć, i strzec trzeba swych powinności. Jak nasz sterem łodzi zręcznie obraca, że łódź w port swój wchodzi, wstrzymał swój pochód. Ci, co pierwej przyszli przed gryfem, oczy zwrócili i myśli do wozu, jako do swego pokoju. Jeden z tych starców, jak niebieski goniec, potężnym śpiewem wykrzyknął na koniec, trzy razy wtórząc: Przyjdź w godowym stroju, oblubienico, rzuć cedry libańskie. I wszyscy po nim koleją nucili. Jak szybko wsądny dzień błogosławieni powstaną z grobów, nucąc alleluja, odzyskanymi na koniec głosami, tak na śpiew starców z wozu tejże chwili ze stu posłańców wieczności powstało. Błogosławiony, który w imię pańskie przychodzisz, wszyscy rzekli zachwyceni. Gdy krzyk ten wzleciał i w powietrzu buja, Potem wzwyż w koło rzucając kwiatami, sypcie lilije pełnymi garściami. Widziałem przedświt, jak wschodnią część całą niebo rumieni, a ile wzrok sięga, stroi pogodą resztę widnokręga. Widziałem z cieniów, jak wybłyska słońce rannymi mgłami blask swój łagodzące, w sposób, że mogłem na to świata oko poglądać długo – tak w nim zatopiony przez obłok kwiatów, dziw nad wszystkie dziwy, co z rąk anielskich wznosił się wysoko, a potem spadał na wóz i wokoło świętą niewiastę postrzegłem szczęśliwy. Twarz jej świeciła spod białej zasłony. Oliwny wieniec oplatał jej czoło. Płaszcz wiał z jej ramion jak szmaragd zielony. Suknia czerwona jako płomień żywy, Duch mój, co z dawna i długo odwykał podziwem, trwogą drżeć w jej obecności, poznał ją łatwo bez pomocy oka i poczuł dawnej potęgę miłości, przez skryty pociąg, jaki z niej wynikał. Ledwo przez oczy tajemniczy skutek poczułem siły, co jak błysk z wysoka jeszcze zraniła mię w dzieciństwie mojem. W lewą zwróciłem oczy z niepokojem, jak małe dziecko, co bierze i łowi matkę za rękę, czując strach lub smutek, aby te słowa rzec Wirgiliuszowi. Każda krwi kropla drży we mnie i pali, poznaje ślady dawnego płomienia, lecz już Wirgili znikł i był w oddali. Wirgili, Wódz mój i ojciec zarazem, który skłoniony jej słodkim rozkazem, aż tu mię przywiódł dla mego zbawienia. Nawet raj ziemski po takim rozstaniu nie zmniejszył smutku. W łez moich wezbraniu twarz, chociaż rosą omyta czyśćcową, z goryczy płaczu zczerniała na nowo. Dante! Że ciebie porzucił Wirgili czegóż masz płakać Płacz, hamuj tej chwili Łzy zachowaj na ból innej rany A jak admirał dbały o cześć flagi Sam robi przegląd swej floty zebranej Nowotnym majtkom dodając odwagi Patrzy jak wiążą kotew do powrozu Tak, gdy na brzmienie mojego imienia Jam się odwrócił A które tu wzmienia pieśń przez konieczność z lewej strony wozu, już z uprzedniego znajoma widzenia, pośród aniołów godowego koła stała niewiasta i ku mnie bez przerwy, z tej strony rzeki swe oczy zwracała, chociaż zasłona, spadając z jej czoła, gęsto dzierżgana liściami minerwy, większą część rysów jej twarzy skrywała. Z gestem pogardy, jak gniewna królowa Mówiła dalej, jak mówca, co chowa Na koniec mowy najgorętsze słowa Patrz, a mnie poznasz, jam jest Beatryce Jak śmiałeś wstąpić na tę górę żywy Tu, kędy mieszka tylko duch szczęśliwy Na jasne wody spuściłem źrenice Lecz je po chwili podniosłem od wody Patrząc w nią, wstyd mi czerwienił jagody jak matka dziecku, tak ona surową wydała mi się, choć pełna słodyczy. Czułem w pieszczocie jej słów jad goryczy. Ona umilkła, a wzwysz nad jej głową poczęli nagle śpiewać aniołowie. W Tobiem ja, Panie, położył nadzieję. Aż psalm na wierszu ucięli w połowie. Tyś mię postawił na miejscu przestronnym. Jak śnik na górach osiwiałych szronem, co od północy grodzą ziemię włoską, gdy tchnie słowacki wiatr, nagle twardnieje, potem promieniem rozmiękczony słońca płynie jak świeca w ogniu topniejąca. Podobnie stałem z suchymi oczyma przed posłyszeniem pieśni, której nuta zawsze wtór nutom sfer niebieskich trzyma. Gdy się wsłuchawszy w melodyję boską, Pojąłem w końcu, że ta pieśń współczuta zdradza współczucie ich nad moją troską, Większe, niż gdyby powiedzieli: Siostro, dlaczego z nim się obchodzisz tak ostro? Lud, co me serce owiał chłodem mrozu, z zakrzepłym bólem, oczyma, ustami, Topniejąc, płynął westchnieniem i łzami. Lecz ona w prawą obrócona z wozu, Rzekła do istot litościwych nieba. Wasze w dniu wiecznym tak wielkie czuwanie, że wam nie kryje ni noc, ni zaspanie Jednego kroku, co zrobi stulecie Pielgrzymujące po doczesnym świecie. Z większym staraniem i dłuższą daleko dam Wam odpowiedź, Jak dla Was potrzeba, Aby mię pojął płaczący za rzeką, By błąd i boleść w nim jak dwa ciężary Na jednej szali były jednej miary. Nie tylko wpływem wielkich sfer i słońca, Co każde ziarno prowadzą do końca według gwiazd biegu, Lecz przez łaski Boże, których deszcz w duszę wsiąkając głęboko, Lotnej treści wznosi tak wysoko, że się wzrok do nich przybliżyć nie może, On był w swym życiu nowym tak szczęśliwy, że wszelki nauk prawy i godziwy Mógłby w nim skutki wyrodzić cudowne. Ale zły siewca ma plony nierówne. Grunt złą uprawą często chwasty kryły. Im więcej w sobie ma rodzajnej siły, czas jakiś póki, a był to czas błogi, moje dziecinne świeciły mu oczy. Wodziłam jego na tor prostej drogi, ale stanąwszy w progu mej młodości, gdy z ciała w życie wstąpiłam duchowe, on mnie zapomniał dla innych piękności. Gdy duch mój w piękność rósł i cnoty nowe, w nim ciągle płowiał mój obraz uroczy. Potem samochcąc zszedł na drogi krzywe, Gonić dóbr ziemskich obrazy kłamliwe, Co swych obietnic dotrzymać nie mogą. Daremnie jego przez sny i natchnienia Chciałam odwołać w przeszłość dlań tak błogą, On spadł tak nisko. Z środków wyczerpionych Pozostał jeden dla jego zbawienia, Dać jemu poznać męki potępionych. Dlatego otchłań zwiedziłam głęboką śmierci i grzechu O czym wiecie sami, by skłonić wodza prośbami i łzami Aby wprowadził jego tu wysoko Przedwieczny zakaz Boży przez poetę byłby złamanym Gdyby przeszedł letę i chciał kosztować takich wód do syta Nie zapłaciwszy łzami skruchy myta Pieśń trzydziesta pierwsza Dante spowiada się przed Beatrycze. Zanurza się w strumieniu i przekracza go. Beatrycze zdejmuje zasłonę. Ty, który stoisz poza świętą rzeką, ty mi mówiła Beatrycze słowy, zwracając do mnie samo ostrze mowy, a której cięcia tak bolą i pieką. Mów, czy to prawda. Wielkie oskarżenie, spowiedzią twoje oczyszczaj sumienie. Stałem zmieszany. Ze zbytku wzruszenia głos mój nim wyszedł, stracił siłę brzmienia Czekała trochę, potem tak mówiła Mów, nie myśl długo, twych błędów wspomnienia jeszcze ci woda lety nie zgładziła Strach tak potężnie głos we mnie zatłumiał, że ledwą cichę tak wymówić umiał Że trzeba było patrzeć okiem umieć, chcąc po ust ruchu jego dźwięk zrozumieć Majdan gwałtownie, gdy naciągnie ręka, Zarazem struna i łuk cały pęka, Strzała mniej szybko dobiega do celu. Takem złamany był od wrażeń wielu, Tyle wzdychałem i płakałem tyle, Że głos w swym przejściu spóźnił się o chwilę. Wtem ona, kiedy iskre po iskierce, Wciąż dorzucając do twych rząd niewinnych, Miłością dobra zatliłam twe serce, po którym rządza nie widzi dóbr innych, Mów, jaki łańcuch lub przekop głęboki, na drodze dobra zatrzymał twe kroki, żeś musiał stracić nadzieję iść dalej. Jakie korzyści i jakie pieszczoty urzekły ciebie, że wstyd cię nie pali ciągle uganiać tak błędne przedmioty? Westchnąłem gorzko, usta zmordowane, jąkając słowa krótkie i urwane, ledwo dość miały sił do odpowiedzi. Płacząc, mówiłem, obecne rozkosze, dawny mój zapał studziły potrosze, odkąd twarz twoja skryła się przede mną. A ona, szczerym bądź w twojej spowiedzi, nie zmniejsz winy, tłumacząc ją ciemno, gdy ją skroś widzi oko spowiednika. Więc, gdy wyznanie grzechu się wymyka ze skruszonego żalem ust grzesznika, tu kamień młyński z wiekuistej rady W obrocie swoim tępi ostrze szpady. Jednak chcąc wstydu oszczędzić dla ucha I gdybyś potem uznając rzecz marną Słuchać mógł syren z większym hartem ducha Słuchaj, a odsuń wszelkie łestwych ziarno. Tam ciało moje w mogile zamknięte Mogłoby natchnąć cele życia święte. Nigdy natury albo sztuki dzieło większą rozkoszą ciebie nie natchnęło jak moje piękne gdzie żył duch mój ciało a które teraz w proch się rozsypało Gdy przez śmierć moją arcyrozkosz taka znikła dla ciebie czyż piękność czasową po mojej mogłeś pożądać na nowo na pierwszy postrzał kłamliwych słodyczy Tyś był powinien wzrok zatopić w niebie, Wiedzieć, że stamtąd ja patrzę na ciebie. Ja, duch wcielony w byt już niezwodniczy. Nie powinieneś był, zwyczajem ptaka, spuszczać twych skrzydeł, by czekać ran nowych, Z oczu dziewczyny lub z jej ust różowych, lub od uciechy równie krótkotrwałej. Ptak, dziecię, czeka na dwa, trzy wystrzały, lecz w oczach ptaka, co z dawna porosły w pierze i pióra, może mieć lot wzniosły, daremnie łowiec nastawuje sieci. Darmo Łuk ciągnie strzała nie doleci. Jak gdy do winy przyznają się dzieci, milczą i prosto stoją przed starszymi, tylko ich oczy wstyd spuszcza do ziemi. Podobnie stałem. A ona tak pocznie: Gdy mnie słuchając bolejesz widocznie, Podnieś twą brodę. Boleść, co cię tłoczy, Poczujesz żywiej patrząc w moje oczy. Dąb czerstwy z mniejszym upada oporem Przed huraganem albo pod toporem, Jak ja podniosłem brodę z jej rozkazu. Gdy twarz przez brodę, Całość przez część zowie, Słów gorzkich żądło poczułem od razu. W chwili, gdym moje podnosił źrenice, Przestali rzucać kwiaty aniołowie. Wzrok mój nieśmiały padł na beatrycę, Patrzącą w gryfa postać promienistą, w jednej osobie z naturą dwoistą. Choć pod zasłoną stała poza rzeką, Od siebie samej piękniejsza daleko i tym piękniejsza, że wdziękami swemi drugich piękności nie ćmiła na ziemi. Żal jął boleśnie piec mię jak pokrzywą, że ją zapomniał, kochając tak żywo dla marnych uciech światowej głupoty. W sercem żądło z zgryzoty, padłem omdlały. Co się we mnie działo, ona przyczyna znała boleść całą. Potem zewnętrzne, gdym odzyskał zmysły, nade mną stała ta samotna dama, której mi oczy uprzednio zabłysły. I jakby biorąc mnie w swoją opiekę, wstań, wstań, mówiła, a idź za mną dali. Po same usta wciągnęła mnie w rzekę, ręką mnie wlokąc za sobą, a sama, jak lekka łódka, szła lekko po fali. Gdyśmy do brzegu szczęśliwego przyszli, oczyść mię, słodki psalm dźwięczał przez chwilę. Słodyczy nuty pióro nie określi. Głowę mą piękną objęła kobieta i zatopiła mnie w wodę o tyle, żem się przez usta jej napił dosyta. Tak skąpanego przedstawiła z wody czterem tancerkom przecudnej urody, które mię swymi oplotły rękami, mówiąc i nucąc zgodnymi głosami tu nimfy, w niebie jesteśmy gwiazdami. Pierwej nim przyszła na świat Beatryce, nas przeznaczono na jej służebnicę. My zaprowadzim ciebie przed jej oczy. Gdybyś ich światła mógł znieść ogień żywy, Oto na stronie stoi niewiast troje. Które wzrok mają więcej przenikliwy, Ich wzrok zaostrzy mdłe spojrzenie twoje. Tak głosem brzmiącym jako śpiew uroczy, Zarazem wszystkie śpiewając mówiły. Mnie przed popiersiem gryfa postawiły, Gdzie beatrycze stała ku nam twarzą, i rzekły. Nie szczęć wzroku, bo tu z nami, przed znajomymi stoisz szmaragdami, skąd już ci miłość ciskała swe strzały. Wtem rząd tysiące, co jak w skrysie żarzą, wzrok mój w promiennych oczach zatapiały, które bez przerwy na gryfa patrzały. Jak słońce w szklannych lub wodnych przeźroczach, postacią jedną, to drugą widomie gryf się promienił w Beatrycy oczach. Z wasz czytelniku moje zadziwienie, gdy gryf, widziałem, stojąc nieruchomie, sam się przekształcał w swój obraz obfity. Podczas gdy pełna wesela i trwogi dusza ma pokarm kosztowała błogi, który nas sycąc pobudza łaknienie, snadź z wyższych szczebli znowu trzy kobiety stąpiły na brzeg lekkimi stopami na wzór aniołów stańcem i pieśniami. Pieśń była taka. Pojrzyj Beatryce, Twój wierny patrzy w Twe święte źrenice. Przeszedł mil tyle, aby Cię oglądać. Przez łaskę, jeśli możem łaski żądać, odsłoń mu usta. Niech Twą piękność drugą pozna na końcu. Nie kryj jej tak długo. O Ty światłości blasku wiekuistej, kto pił z parnasu studni przeźroczystej, a pijąc ciągle z bladu wysechł z pragnienia. Któż by nie zadrżał bojaźnią tajemną Ważąc się kreślić Ciebie, gdy przede mną Gdzie sfer melodią niebo się ocienia W powietrzu jasnym, spod kwiatów obłoku Siebie odkryłaś, błysnęłaś mi w oku Pieśń trzydziesta druga Widzenie się z Beatrycze Połączenie z łaską Bożą Pochód zwraca się na prawo ku drzewu Poznania. Rydwan pozostaje tu. Chrystus i święci znikają. Beatrycze zstępuje. Widzenie dziejów, widomego, walczącego kościoła. Tak były moje oczy wytężone. Dziesięcioletnie gaszące pragnienie, że inne zmysły wtrąciły w uśpienie. Oczy, jak murem z dwóch stron zasłonione, na wszystko inne patrzyły bez troski. Tak silnie uśmiech mojej Pani Boski ciągnął mnie do się dawnymi sieciami. W ten czas twarz moją gwałtownie rękami zwracały w lewo nimfy i mówiły – oczy się jego zanadto wpatrzyły. Stan przykry, jaki czuję w naszym oku, gdy uderzona powieka przez słońce wzrok mruży na czas, pozbawił mnie wzroku. Lecz wzrok przed światłem, gdy wypoczął małem, Mówię, równając do wielkiej światłości, od której gwałtem oczy oderwałem, spostrzegłem w prawą zastępy idące, okrytych wieczną chwałą bojowników, twarzą ku słońcu i siedmiu świeczników, jak pod zasłoną swojego obozu, bojowym szykiem postępując rota, zwraca się kędy jej sztandar migota. Tak cały zastęp królestwa wieczności, co szedł przed wozem. Przeciągał pochodem, nim wóz na prawą zawrócił się przodem. Niewiasty stają tuż przy kołach wozu, a gryf wóz święty targnął siłą całą, choć na nim żadne pióro nie zadrżało. Dama, co dla mnie w brud ze mną szła rzeką, stacy już i ja szliśmy niedaleko, za kołem, które łuk mniejszy pisało, i szliśmy wielką, dziś pustą Dąbrową, przez błąd wierzącej w poradę wężową, pieśnią aniołów mierząc swoje kroki. Gdyśmy do tyla zaszli w las głęboki, jak na potrójny rzut strzały w strzelnice z wozu zstąpiła na dół Beatryce. Wtem Adam, Adam, szmer zamruczał głuchy. Wszyscy pień drzewa otoczyli suchy, z liści i kwiatu z dawna obnażony. Czub drzewa tylko liściami odziany, wzwyż rozszerzając obwód swej korony, mógłby zadziwić leśne indiany. Dwoisty gryfie, bądź błogosławiony, że nie rozdarłeś dziobem tego drzewa. Słodki smak jego, lecz Adam i Ewa czuli, jak jadem paliło ich trzewa. Wokoło drzewa tłum szemrał tym śpiewem. Gryf odpowiadał na ten szmer w te słowa: Tak się nasienie wszelkiej prawdy chowa. I zaraz po tej uciętej przemowie wóz pod to drzewo po swych liściach wdowie zatoczył dyszlem i rzucił pod drzewem, z którego wóz ten zrobiony był rdzeni. A jak rośliny nasze, gdy stojące za znakiem ryby wyiskrza się słońce, z nią blaski wspólnych mieszając promieni, nim swe rumaki co ogniami zieją pod inną gwiazdą zaprzęże koleją, zmieniają barwy i kwiatem pęcznieją. Tak odzyskując barwy aż z wierzchołka, bledsze od róży, żywsze od fiołka, bezlistne drzewo odżyło na nowo. W ten czas tłum śpiewał jakąś pieśń godową, nuty tej pieśni na ziemi nie brzmiały, a ja nie mogłem dosłuchać jej całej. Gdybym mógł skreślić, jak bajarz uroczy, uśpił bajaniem argusowe oczy, którym czuwanie zbytnie jest przestrogą, bo wzrok ich czujny kosztował tak drogo, jak malujący malarz według wzoru, skreśliłbym sen mój barwą słów doboru, maluj, kto sen mój pędzlem uosobisz. Ja schodzę w moment, który wspomnieć miło. Gdy światło snu mi zasłonę przebiło, gdy do mnie krzyknął głos Wstań, co ty robisz, a jak na tabor woni jabłoni luba, której owocu aniołowie chciwi, bez przerwy w niebie ucztują szczęśliwi, Znęciła Piotra, Jana i Jakuba, Gdzie przed niebieskim blaskiem wywróceni wstali na słowo, co z grobowych cieni budzi umarłych i w ten czas widzieli, jak Eliasz, Mojżesz w obłokach zniknęli. I jak ich mistrza, który w niebo wzlata, czerwona z białą zmieniła się szata Taki głos ze snu przetarł mi źrenice Widzę, nade mną stoi pochylona, pełna współczucia niewiasta To ona, co mnie pod skrzydłem swej czułej opieki przeprowadziła dnem letejskiej rzeki Z trwogą ją pytam, gdzie jest Beatryce. Patrz, ona siedzi na korzeniach drzewa, Co świeżym liściem i kwieciem powiewa. Patrz, jakie grono otacza ją kołem. Drudzy ku niebu z gryfem lecą z połem i nucą pieśnie, których nut słodycze coraz to słodsze, więcej tajemnicze. Jaki był dalszy ciąg jej odpowiedzi, Ja nie wiem, bo już w mych oczach błysnęła ta, co uwagę całą pochłonęła. Na ziemi nagiej beatrycze siedzi. Jakby dla straży wozu gryfią rzucił, gdy pod to drzewo wóz dyszlem zawrócił. Siedem nim wieńcem wokoło niej stoi, a każda świecznik trzyma w dłoni swojej, który podmuchu wiatrów się nie boi. Dziś Gaj ten zwiedzasz jako gość znikomy, nim wstąpisz ze mną w wieczności przybytek, jak obywatel tej niebieskiej Romy, gdzie Chrystus pierwszym jest obywatelem, a więc na świata grzesznego pożytek ten wóz szczególniej zrób uwagi celem, abyś wróciwszy farbami żywymi to, co widziałeś, opisał na ziemi. Ty mówiła Beatry Czesłowy. Chętnie jej rozkaz wypełnić gotowy, gdzie chciała, oczy zwróciłem i myśli. Tak szybko ogień jasnych prąg nie kryśli, gdy piorunowa wyrzuca go chmura. Jak na to drzewo spadł ptaki owiszowy, zakrakał dziko i nastrzępił pióra, korę i liście. Kwiat, co się rozwijał, z zielonych pączków swym dziobem obijał i z całej siły uderzył piersiami w pośrodek wozu. Wóz wrył się kołami, zgiął się jak okręt tłuczony falami. Lis długo, długo pełznąc niewidzialny, ukradkiem wskoczył na wóz triumfalny. Chudy. Snać łaknął tuczniejszego chleba, lecz moja pani zgromiła go srogo. Uciekł, choć z głodu ledwo iść mógł drogą. Orzeł widziałem spadł z zachodniej strony i wóz, gdy odeń krzywe podniósł szpony, zostawił swoim piórem upierzony. Wtem głos przemówił, wychodzący z nieba, jak głos, co z piersi zbolałej wychodzi: — Zły jest ładunek Twój, o moja łodzi! Między kołami wozu w mgnieniu oka W ziemi się przepaść rozwarła głęboka Wychodzącego z niej widziałem smoka Który ogonem na wskroś wóz przeszywa Potem jak osa, gdy żądło wyrywa Cofając ogon, zarwał wozu kawał Idąc, rad z łupu uśmiechać się zdawał Wóz uszkodzony jak rodzajna niwa Którą puszyste okrywają zioła Okrył się pierzem z piór ptaka cezarów. Czystą być mogła myśl jego zamiarów, pióra przykryły dyszel, oba koła, w tak krótkim czasie, że dłużej westchnienie z ust półotwartych wyrywa cierpienie. Z tak przekształconej tej świętej budowy, z różnych jej części wyglądały głowy. Z dyszla trzy tylko, tych rogi bawole, gdy czterem sterczał jeden róg na czole. Któż taki potwór mógł widzieć w naturze? Pewna jak twierdza na wysokiej górze na wóz widziałem siadła wszetecznica. Piersią półnagą świecąc przez koszulę, wokoło siebie wodziła oczyma. Przy niej stał olbrzym. Wzrok bystry olbrzyma poglądał na nią z trwogą podejrzaną, znać, aby jemu branki nie porwano. Kiedy niekiedy ściskali się czule. Dziki zalotnik, spostrzegłszy jej lica zwrócone ku mnie, widząc jak z uboczy chciwe i błędne obracała oczy, chłostał ją rózgą aż do stóp od głowy. Gdy tak w nim zawiść, żar gniewu zagrzewa, Wskok wóz potworny odwiązał od drzewa i precz daleko ciągnął w głąb dąbrowy, która jak puklesz swoją gęstwą, ciemną Brankę i zwierzę zakryła przede mną. Pieśń trzydziesta trzecia. Beatrycze i inne niewiasty powstają. Beatrycze prorokuje ocalenie kościoła i przywrócenie ładu Bożego Eunoe i zanurzenie się w niej. Zakończenie. Deus venerunt Gentes. Na przemianę zmieniając w kolej chór swój z każdą zwrotką, to trzy to cztery głosy nim wdobrane, płacząc poczęły psalmodyję słodką. A beatrycze wzdychając jej słucha, Współczuciem łez ich zmieniona i drżąca, Rzekłbyś Maryja pod krzyżem stojąca, Niewiele więcej była od niej blada. Lecz gdy spostrzegła, że mówić wypada, Powstała prosta, z żarliwości ducha, Zaczerwieniona jak ogień, mówiła: Siostry, maluczko, już mnie tu widzicie, Maluczko Zasie, a znów mnie ujrzycie. Wszystkie sióstr siedem przed się postawiła, Damę, mnie, mędrca, który został z nami, Za sobą tylko znak dając gestami. Tak szła i prawie za dziesiątym krokiem, Gdy oczy moje przebiła swym okiem, Rzekła spokojna, chodź sam bliżej śmiało, A stań tak do mnie zwrócony w połowie, Abyś mógł słyszeć, gdy do cię przemówię. Gdym stanął przy niej, jak mi stać przystało. Bracie, mówiła, tak idąc, dlaczego nie śmiesz mi zadać pytania jakiego? Jak ten, co nie śmie wyjść z pewnych obrębów przyzwoitości przed swoim zwierzchnikiem, mówiąc, nie może przez pokory zbytek żywego słowa wyrwać spoza zębów, począłem jąkać nieśmiałym językiem, pani, znasz lepiej sama mój pożytek. A ona... Wstydem nie czerwień Twej twarzy, abyś nie mówił jak człowiek, gdy marzy. Wiedz, że spód wozu strzaskany przez smoka i był, i nie jest zarazem dla oka, lecz żeby grzesznik nie roił, jak roi, że Bożą zemstę potrawą ukoi. Orzeł co tyle ronił piór nie będzie zawsze bezdzietny. Choć wóz w ślepym błędzie złudzony piór tych ozdobą zwodniczą stał się potworą, a potem zdobyczą. Bo widzę jasno przyszłość tajemniczą. Pomimo przeszkód, co się nagromadzą, już idą gwiazdy, które czas sprowadzą. Gdy wszetecznice i jej spółgrzesznika, liczba co pięćset, pięć, dziesięć zamyka, zesłana z nieba jak proch marny zniszczy. Może ta wróżba jak sfinks lub temida, Niezrozumiałą i ciemną się wyda, Bo miesza rozum światłem, co zbyt błyszczy. Lecz wam rozwiążą węzeł tej zagadki najady, które wcielą się w wypadki. Plaga ich trzody ocali i zboża. Zapisz i odnieś żyjącym te słowa, których dni kresem jest deska grobowa. Przeze mnie bowiem mówi prawda Boża. Pomnij, spisując wiernie te wyrazy, nie zakryć drzewa, które wobec ciebie już znieważonym było po dwa razy. Kto bądź je łamie, a z liści obnaża, bluźnierstwem czynu ten Boga obraża, bo On to drzewo stworzył świętym w niebie na swój użytek. Przeto pierwsza dusza za grzech, co z Niego zjeść owoc pokusza, w mękach i żądzy przez lat pięć tysięcy oczekiwała tego najgoręcej, który ukarał jej płoche łaknienie na sobie samym przez śmierć i cierpienie. Duch twój śpi, jeśli zrozumieć niezdolny, że dla przyczyny to drzewo szczególnej tak jest wyniosłe, a wierzch swój zieloną coraz to szerszą rozwija koroną. Jeżeli duch twój, jak w Elsy strumieniu, nie okamieniał w daremnym myśleniu, jeśliś nie splamił szperaniem twej głowy, Ducha, jak pyram krwią owoc morwowy, w ten czas zrozumiesz z pożytkiem dla siebie, myśl rządów Boga. Na ziemi i w niebie, w zakazie, jakim to drzewo otoczył. Lecz gdy grzech rozum do tyla zamroczył, że ciebie razi słów mych światłość nowa, chcę, abyś w sercu wszystkie moje słowa, jeśli nie spisał, to choć odmalował. Jak pielgrzym kij swój, z którym pielgrzymował, ubrany w palmy na pamiątkę chowa. A ja, jak odcisk na wosku pieczęci, Pieczeństwa w mojej zostanie pamięci. Lecz za co wznosisz lot słów tak wysoko, że najbystrzejszy nie dojrzy ich oko? Abyś, mówiła, poznał w jakiej szkole Styrałeś myśli po próżnym mozole, I abyś jasno widział w świetle nowem, ile nauka jej zgodna z mym słowem, I że od bożych dróg droga człowieka Jest tak jak ziemia od nieba daleka. Nie przypominam jej odpowiedziałem, czym się oderwał od cię sercem całym. Nic nie wyrzuca głos mego sumienia. Twoja niepamięć przestaje być grzechem. Przypomnij sobie, mówiła z uśmiechem, wszakżeś niedawno pił z lety strumienia. A jak po dymie poznajemy płomie, to zapomnienie dowodzi widomie, że twoja wola ze ślepych popędów mogła popełnić wiele innych błędów. Odtąd me słowa pokażą się nagą, abyś je tępą mógł pojąć uwagą. Świetniejsze w blasku i wolniej idące już przez południk przechodziło słońce, który się zmienia pod łukruchu ziemi, gdy siedem niewiast wstrzymało swe iście, jako podróżna w drodze karawana, nową przeszkodą nagle zatrzymana. Doszedłem kresu, gdzie cień rzuca mroki, jakie przez czarne gałęzie, a liście zielone wiatrem kołysane jodła rzuca na chłodne alpejskie potoki. Jakby szedł Eufrat i Tygrys przed niemi z jednej krynicy tak mi się wydało i jeden z drugim zwolna się rozdziela, jak gdy przyjaciel żegna przyjaciela. O światło, rzekłem człowieczeństwa chwało. Jaka to woda, co z jednego źródła płynąc na dwa się ramiona rozwiodła. Ona, Matyldy, proś, niechaj ci powiem. A piękna dama w ten głos się ozowie, jak chcący z siebie zrzucić winę całą. Nie zapomniałam o tym jemu kazać, słów mych zdrój lety nie mógł w nim wymazać. A Beatrycze... Snać większe staranie, które tak często nam pamięć porywa, robi, że pomrok duch jego zakrywa, że jego okiem widzieć nie jest w stanie. Lecz patrz, Eunoe tu płynie po łące, w nim jego siły orzeźwim mdlejące. a jako piękna i łagodna dusza, co się z pomocą nie ociąga długo, robiąc swawolę drugiej woli sługą. Tak piękna dama wnet ruszyła kroku i mnie prowadząc z sobą do potoku łagodnie rzekła idź do stacyjusza. Gdybym mógł w większej jak teraz przestrzeni popuścić pióro, wiesz, mój czytelniku, pochwał tej wody spisałbym bez liku, słodszej od wszystkich i rzek i strumieni, lecz gdym zapisał karty przeznaczone na tę pięśni drugą, a sztuki wędzidło lot mój hamuje, więc opuszczam skrzydło. Wyszedłem z wody przez jej treści zdrowe, tak odnowiony jak rośliny nowe w gałązkach, liściach nowych odnowione. Gdy nie tu jeszcze koniec mojej jazdy, czysty i gotów wylecieć pod gwiazdy.